Já, gott kvöld. Ég býð ykkur velkomin á fund bæjarstjórnar Vestmannaeyja. Þetta fundur númer 1566, haldinn í Einarsstofu 3. desember 2020 klukkan 18. Þetta fjarfundur í beinni útsendingu og upptöku eins og áður. Og upptakan verður svo aðgengileg í heild sinni að fundi loknum, þeir sem ekki að fylgjast með live. Ég segi þá fund settan. Það eru 16 mál í útsendri dagskrá og dagskráin eftirfarandi. Það er almenn erindi. Fyrsta dagskrámál fjárhagsáætlun 2021, annað dagskrámál 3 ára fjárhagsáætlun 2022-2024. Það seinni umræða hvort tveggja. Þriðja dagskrámál umræða samgöngumál, fjórða dagskrámál umræða heilbrigðismál, fimmta mál málefni hraunbúða, sjötta dagskrámál stytting vinnuvikunnar í kjaramálum, sjöunda mál endurgreiðslu hlutfall vegna réttindasafns lífeyrissjóðs starfsmanna Vestmannaeyjabæjar, áttunda dagskrámál dagskrá bæjarstjórnarfunda. Svo eru fundagerðir til staðfestingar, það níundi dagskráliður, það framkvæmda hafnaráð Vestmannaeyja fundur 257. Það verður óskað eftir umræðum lið númer 1 þar, sem liggur fyrir til umræða og staðfestingar fyrir vikið. Nú liðir 27 liggja fyrir til staðfestingar. Dagskrá liður 10 fjölskyldu- og tómstundaráð, það fundur 253. Það verður óskað eftir umræðum lið númer 5 sem sambýlið Vestmannabraut 58B, Brynja hússjóður liggur fyrir til umræða og staðfestingar. Ef mann rétt þá var búið að falla frá umræðu, við tókum það þá bara á eftir. Það kanna það hjá öllum. Nú annars liggja liðir 1-4, 6-7 liggja fyrir til staðfestingar. Þá 11. dagskrámál, það umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja fundur 335, það liður 1 sem liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Það eru liðir 2-6 sem liggja fyrir til staðfestingar. Fundur 3141 og það liður 5 sem liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Aðri liðir 1-4 og 6-19 liggja til staðfestingar. Það dagskrármál númer 13, það umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja. Það fundur 336, það óskað eftir umræðum lið númer 4 og lið númer 6 og liðir 1-3 og 5 liggja fyrir til staðfestingar. 14. dagskrámál fræðsluráð, það fundur númer 337, það liður 2 sem óskað eftir umræðum, það gjaldskrá, liður númer 4 samband próf og liður númer 5 menntarannsókn. Aðri liðir 1, 3 og 6-8 liggja fyrir til staðfestingar. 15. dagskrámál fundur fjölskyldu- og tómstundaráð, það fundur 254. Það liður 1-2 sem liggja fyrir til staðfestingar. Og 16. dagskrárliður, það bæjarráð Vestmannaeyja, það fundur 3142 og það eru liður 4, liður 6, liður 7 og liður staðfestingar. Aðri liðir 1-3, 5 og 8-11 liggja fyrir til staðfestingar. Þetta dagskrán sem var send út. Og ég held að það sé þá fátt annað að gera en að taka þá þessa dagskrá og ganga að fyrst lið. Ég bara minna bæjarfulltrúa á að setja á mute svo þegar þeir eru ekki að tala. Þetta hefur nú gengið ágætlega og gekk vel síðast. Ég hef ekki búin öðru en að þetta gangi vel í þetta sinn. Nú, þá það bara fyrsta dagskrármál, það fjárhagsáætlun 2021 og það Íris Róbertsdóttir, bæjarstjóri, ekki svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar. Ég mæli hér fyrir fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir árið 2021. Fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir árið 2021 nú lögð fram til seinni umræðu í bæjarstjórn Vestmannaeyja 3. desember 2020 í samræmi við samþykkt ferli við afgreiðslu fjárhagsáætlunar. Áætlunin var lögð fram í bæjarráði 2. nóvember 2020 og vísað til fyrri umræðu í bæjarstjórn sem fór fram 5. nóvember samkvæmt 1. málsgrein 62. greinar
sveitarstjórnarlaga númer 138 frá árinu 2011 og 51. grein bæjarmálasamþykktar Vestmannaeyjabæjar. Samhliða áætlun ársins jafnframt lögð fram 3 ára fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir árin 2022, 2023 og 2024. Eins og fram kom við fyrri umræðu eru sveitarfélög að glíma við gríðarlega erfiðar áskoranir í rekstri og framlögum lögbundinna verkefna með tilheyrandi lausafjársvanda, rekstrartapi og skuldasöfnun. Þrátt fyrir þetta gert ráð fyrir að staða Bæjarsjóðs Vestmannaeyja verði áfram traust. Hins vegar munu áhrifin af COVID-19 gera það að verkum að rekstrarafkoma Bæjarsjóðs verður minni en undanfarin ár. Skýrist það aðallega af lægri tekjum og skertum framlögum úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Ekki stendur til að skera þjónustu við bæjarbúa, en ég heldur grípa til uppsagnar og starfsfólki í fjárhagsáætlun lögð áhersla á ábyrga fjármálastjórn, þar sem gætt verður aðhalds í rekstri bæjarins og varlega áætlaðar tekjur, en jafnframt að þjónusta við bæjarbúa verði eins og best verður á kosið. Við gerð áætlunarinnar útsvar byggt á lokaspá fjármálastjóra bæjarins útsvarstekjur fyrir árið 2020. Samkvæmt framlagðri fjárhagsáætlun nú við seinni umræðu gert ráð fyrir rekstrarafgangi A-hluta Bæjarsjóðs að rekstrarafgangurinn verði af A-hlutanum upp á tæpa 43 milljónir, en hjá samstæðunni upp á tæpa 116 milljónir. Veltu fyrir rekstri áætlað 500 milljónir króna hjá A-hlutanum og tæpa 692 milljónir hjá samstæðunni. Gengið var frá kjarasamningi allflestra stéttarfélaga og opinberra starfsmanna á árunum 2019 og 2020. Launahækkanirnar hafa töluverð áhrif á hækkun rekstrarkostnaðar Bæjarsjóðs, enda eru launin langstærsti einstaki kostnaðarliður í rekstri sveitarfélagsins. Við fjárhagsáætlun næsta árs var í fyrsta skipti búin sérstök launaáætlun sem sækir raunlaunakostnað einstakra starfsmanna í fjárhags- og launakerfi Vestmannaeyjabæjar. Með því gefst nákvæmari mynd af raunverulegum launakostnaði bæjarins. Samanburður milli ára leiðir þannig í ljós misháa breytingar á launakostnaði þar sem áhrif ólíkra kjarasamninga vega misþungt á einstaka stofnanir. Við áætlun á framlögum úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga tekið mið af áætlun sjóðsins. Í fjárhagsáætlun þessari gert ráð fyrir 603 milljón króna framlagi úr jöfnunarsjóðnum, sem rúmlega 16% lægra framlag en var áætlað á þessu ári sem var upp á 721 milljón. Þess skal getið að að ræða áætlað framlag úr sjóðnum fyrir árið 21 en ekki úthlutun, eins og við höfum orðið vör við á þessu ári þar sem endur áætlað hefur verið. Fyrir þessari viku var tilkynnt að 1,5 milljarðs króna viðbótar framlag við útgjaldajöfnunarframlagið, sem komið til vegna fjárveitinga úr fasteignasjóði jöfnunarsjóðs sem áður hefur verið sagt frá, sem úthlutað hefur verið til sveitarfélaga eftir ákveðinni reikniaðferð. Við það hækka framlög sjóðsins til Vestmannaeyjabæjar 30,6 milljónir frá fyrri umræðu. Upplýsingar þessa úthlutun komu ekki fram fyrr en eftir að gögnum fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 voru lögð fram í bæjarráði og var því ekki að finna í framlögum gögnum, en gögnin voru uppfærð og send bæjarfulltrúum í morgun. Mikilvægt að geta þess að öllum gjaldskrárhækkunum verði stillt í hóf. Við fyrri umræðu var samþykkt tillaga að eftirtalin þjónusta hækki ekki fyrir árið 2021. Það eru leikskólagjöld, matarkostnaður fyrir börn í grunn- og leikskólum, dagvistargjöld, gjöldin á frístund og matarkostnaður eldri borgara. Það mikilvægt á þessum tímum að halda gjöldum fyrir veitta þjónustu eins hóflegum og hægt og sérstaklega varðar þá þjónustu sem hér upp talin. Þá snúum við okkur að þeim breytingum sem hafa orðið á fjárhagsáætlun á milli umræðna. Svokallaðar sérsamþykktir, það eru tímabundin útgjöld sem ekki tilheyra lögbundnum verkefnum og reglubundnum grunnrekstri sveitarfélagsins nema rúmlega 169 milljónum. Að ræða ýmis átaksverkefni, heilsueflingaverkefni, verkefni sem snúa að bættu umhverfi og aðstöðu fyrir Vestmannaeyinga og ýmis önnur framfaraverkefni. Ef tilliti tekið til þess í útreikningum afkomum sést að reglubundinn rekstur stofnana og verkefna lægri sem því nemur. Í áætlun gert ráð fyrir 127 milljón króna framlagi til A- og B-hlutafyrirtækja. Inn í því rekstraframlag til frumbúða
að fjárhæð 14 milljónir vegna 3 mánaða samnings við Sjúkratryggingar Íslands. Þar var gert samkomulag að fresta uppsögn á samningi rekstur dvalar- og hjúkrunarheimilisins. A-hluti. Útsvarstekjurnar eru varlega áætlaðar og byggja á rauntekjum ársins 2020. Milli umræðna var útsvarsáætlunin endurskoðuð og hækkuð 65 milljónir vegna stöðu á rauntekjum. Áætlunin gerir þó enn ráð fyrir áætluðum lægri útsvarstekjum en raunverulegar útsvarstekjur ársins 2020 stefna í að vera. Einstakir málaflokkar. Félagsþjónustan, lækkunir á félagsþjónustunni 2,7 milljónir vegna samnings við Sjúkratrygginga þar sem greiðslur með dagdvöl eru aukalega í þessum samningi sem minnst var á hér að ofan. Heilbrigðismálin, sem málaflokkur 03, hann stendur óbreyttur. Fræðslu- og uppeldismál hækka 8 milljónir en það skýrist af framlagi til menntarannsóknar. Málaflokkur 05, sem menningamál, helst óbreyttur. Málaflokkur 06, æskulýðs- og íþróttamál, hækka 15 milljónir vegna samnings við Golfklúbb Vestmannaeyja og 3,5 milljónir vegna kaupa á vallaklukku. Brunamál haldast óbreytt á milli umræðna og málaflokkur 08 sem hreinlætismál líka óbreyttur frá fyrri umræðu. Málaflokkur 09 sem skipulags- og byggingamál hækka 2 milljónir sem skýrist af verkefnu orkurannsóknir sem samþykkt var í fyrra í fjárhagsáætlun og ekki náðist að fara í og vinna og því settur aftur hér inn í áætlun. Málaflokkur 10 sem umferð- og samgöngumál standa óbreytt. Málaflokkur 11 sem umhverfismál hækka 2 milljónir vegna verkefni hleðslustöðvar sem við ætlum að fara í á næsta ári og búið að sækja styrk til að fara í. Og þetta framlag sveitarfélagsins. Málaflokkur 13 sem atvinnumál, hann hækkar 15 milljónir vegna framhalds átaki í markaðsmálum ferðaþjónustunnar. Málaflokkur 20 sem framlög til B-hlutafyrirtækja hækka tæpar 14 milljónir vegna framlags til hraunbúða eins og áður getið vegna samnings við Sjúkratryggingar Íslands frestun á uppsögn. Sameiginlegur kostnaður sem málaflokkur 21 stendur óbreyttur. Þá kem ég að B-hluta og byrjum á málaflokki 41 sem hafnarsjóður. Þar hækka tekjur 10 milljónir milli umræðna og það miðað við rauntekjur þessa árs. Rauntekjurnar eru hærri en gert var ráð fyrir í fyrri áætlun. Ekki gert ráð fyrir loðnuvertíð í þessum tekjum eða tekjum af skemmtiferðaskipum. Þannig hér bara verið að horfa á árið eins og það var í ár. Annar ekstrakostnaður hækkar 1,5 milljón vegna verkefnis landtengingu niður á Höfn og heildarafkoma Hafnarsjóðs hækkar því 8,5 milljónir á milli umræðna. Þá tek ég málaflokk 73 sem Herjólfur. Enga breytingar hafa orðið á áætlun frá fyrri umræðu. Í fyrri umræðu málaflokkurinn gerður upp á 0. Undanfarna mánuði hefur sameiningarnefnd Herjólfs OHF og Vegagerðarinnar að nýju samkomulagi rekstur Herjólfs næstu ári. Ljóst að grípa þar til fjölþættra aðgerða til þess að tryggja fjárhagslegt hæfi sveitarfélagsins og tryggja áfram góða þjónustu. Nýlega var tilkynnt hækkun á gjaldskrá Herjólfs og búið að ganga frá ráðningu starfsfólks hjá Herjólf OHF og ganga frá kjörum og mönnum og vinnufyrirkomulagi. Vakin athygli á því að afkoma Herjólfs OHF hefur áhrif á fjármál sveitarfélagsins og hefur Vestmannaeyjabær meðal annars þurft að afskrifa hlutafé í félaginu með tilheyrandi áhrifum á ársreikning bæjarins samanber síðasta ár. Það skiptir því afskaplega miklu máli að vel sé staðið að rekstri Herjólfs og tryggt eftir fremsta megni að skattgreiðendur í Vestmannaeyjum þurfi ekki að bera áhættu af rekstri samgangna sem tilheyra jafnan hlutverki ríkisins. Í A-hluta sveitasjóðs eru áætlaðar eignferðaframkvæmdir af fjárhæð 752 milljónir króna, en í B-hluta eru áætlaðar eignfærslur upp á 262 milljónir króna. Gert ráð fyrir samanlegum eignfærslum upp á rúman milljarð eða 1014 milljónir rúmar. Í A-hluta bæjarsjóðs eru áætlaðar gjaldfæraframkvæmdir fyrir 242 milljónir króna og 37 milljónir í B-hluta, sem 68 milljónum króna lægri fjárhæð en í fjárhagsáætlun þessa árs. Gjaldfærðu kostnaður og sérstök verkefni nema 169 milljónum
fyrir utan viðhald húsa. Inn í þeirri tölu eru 11 milljónir vegna verkefnisins Viltu hafa áhrif. Gert er ráð fyrir 110 milljónum til viðhalds húsa. Samtals nema þessa fjárheimildir því tæplega 279 milljónum, það er 242 milljónir í A-hluta og 37 í B-hluta, sem eru svo áður sagði 68 milljónum lægri heldur en í áætlun þessa árs. Nú langar mig að vekja athygli á sérsamþykktum í formi átaksverkefna og annarra tímabundinna verkefna, fjárfestinga og framkvæmda og viðhalds. Það koma fram skýrar pólitískar áherslur á næsta ári sem og aðrar sértækar áherslur sem ákveðið verið að greiða fyrir í formi fjárheimilda. Fyrst að stóru verkefnunum. Stærsta verkefni okkar á næsta ári er slökkvistöð og endurbætur á þjónustumiðstöð. Áætlað er að ljúka uppbyggingu slökkvistöðar og endurbótum á þjónustumiðstöðinu á árinu 2021. Er að ræða stærstu framkvæmd Vestmannaeyjabæjar á árinu, eins og áður sagði. Vinnan við framkvæmdina er á áætlun og reiknaði með að loka húsinu að mestu nú í desember og verður þá hægt að hefja vinnu innanhús. Búið er að leggja í flest gólf og slípa veggi að innan. Ennþá er óljóst, svolítið óljóst með sérhannan búnað sem þarf að fá erlendis frá, en eins og er ekkert sem bendir til annars en að verkinu ljúki í júní 21. Og það er gaman að geta þess að það var í gær, það sem var flaggað á húsinu sem þýðir að húsið búið sé að reisa húsið og undir venjulegum kringumstæðum hefði verið haldið reisugil, en það eru ákveðnar aðstæður í samfélaginu sem gera það að verkum að það þarf að bíða betri tíma. Og þá komum við að Ráðhúsinu við Stakkagerðistún og þar er verið að vinna viðgerðir á múr utan hús sem eru mjög langt komnar, en veðrið hefur haft talsverð áhrif þar, en unnið er að því að klára þetta sem fyrst. Og í mars-apríl verður farið viðgerðir á þaki, það þarf að hreinsa út úr húsinu, það verður klárað núna fyrir jól og það talsverð brotavinna í forhólfi í kjallara, en því verður ekki lokið fyrir næsta ári. En uppbyggingin á að hefjast eftir áramót og stefnt er að því að miðhæð og ris verið tilbúið á goslokum 2021. Ákveðið verið að flytja skrifstofur stjórnsýslu og fjármálasviðs á þær hæðir. Á þær hæðir í Ráðhúsinu. En sú starfsemi er eins og við vitum flest hér í leiguhúsnæði og hefur verið það í allt nokkur ár. Samhliða þessari uppbyggingu stendur til að ljúka við gólfin í kjallara og brotum og steypuvinnu. En svo á næsta hausti eða næsta ári þar á eftir verður hægt að klára að endurbyggja kjallarann og þá er uppbyggingunni lokið. Ef við förum hérna á íbúðir og þjónustukjarna fyrir fatlaða, það næsta verkefni, vinna í að þjónustukjarna og leiguíbúðir á Strandvegi 26 er í fullum gangi. Unnið er að því að ljúka verkáætlun fyrir innanhúsfrágang en vonast er til að framkvæmdum ljúki í apríl eða maí á næsta ári. Ekki er nóg að ljúka við íbúðurnar og aðstöðun á annarri hæðinni áður en flutt inn, heldur þarf að ljúka framkvæmdum við aðgengi og sameign fyrir þann tíma. Einréttingar eru í pöntun og fást líklega ekki afhentar fyrr en í mars vegna mikilla sérsmíði. Hægt verður að undirbúa og vinna önnur verk meðfram því og vinnur tæknideildin nú að því jafnframt að hanna og laga gangstéttar og aðkomu í kringum húsið. Verður hafist við þær framkvæmdir að framkvæma það leið og harðasta vetri lýkur. Þá komum við að Viktatorginu. Framkvæmdir við Viktatorg er í gangi eftir hugmyndum Péturs Jónssonar, arkitekts. Ætlunin er að reyna að skapa lifandi torg sem tengir miðbæ saman og hafnarsvæði þannig að til dæmis þegar farþegar koma úr Herjólfi eða skemmtiferðaskipum þá laðist þeir að miðbænum. Einnig að torgið nýtist almenningi með því að setja upp leiktæki og tengja sögu Vestmannaeyja inn á torgið með skemmtilegum hugmyndum. Huga þarf af ásnum, Bárustíg sem tengir saman Ráðhúströð og Viktatorg sem er opinn alla leið og þú sérð í báðar áttir hvar þú ert á Bárustígnum. Síðustu vikur hefur unnið við að gerð hleðsluveggja. Mun þeirra vera vinnuð haldið áfram eftir áramót en veður hefur hamlað slíkri vinnu á þessum tíma. Og þá komum við að Hamaskólanum. Lokið verður við hönnun og undirbúning og viðbyggingu á Hamaskóla á árinu 2021. Hönnun viðbygginga við Hamaskóla er á dagskrá og að hún verði kláruð árið 2021 en að framkvæmdir munu hefjast árinu 2022. Þetta er ári á eftir áætlun sem fór töluvert úr skorðum. Áætlunin aðalega vegna COVID-ástands þar erfitt hefur reynst að stefna mikið af fólki saman og að sjálfsögðu vegna aukin álags á vinnustöðvar og skóla.
Það þörf á yfirgripsmikilli þarfagreiningu sem þarf að eiga sér stað áður en lagt af stað í þetta verkefni og það þarf að vanda. Ný tímalína verkefnið á að liggja fyrir. Búningsklefar við Hásteinsvöll, Staðið hefur að miklum endurbótum á búningsklefum á Hásteinsvöll og verður því lokið á árinu 2021. Þar verður mikla byltingu að ræða. Búningsklefarnir eiga að vera tilbúnir fyrir upphaf Íslandsmótsins í knattspyrnu á næsta ári. Uppsteypu er lokið, einangrun langt komin og verið að reisa milligveggi og leggja lagnir. Búið er að kaupa töluvert af búnaði sem mun nýtast innan hús. Og þá komum við að afskaplega skemmtilegu og ánægjulegu verkefni og það er ljósleiðaravæðing. Ljósleiðaravæðing í Vestmannaeyjum er í fullum gangi. Styrkur fékkst úr fjarskiptasjóði til að ljósleiðaravæða í dreifbýli og hefur efnistátturinn verið boðinn út og efni pantað. Jarðvinna var boðin út og bárust 4 tilboð sem opnuð voru á mánudag. Verið er að yfirfara tilboðin. Reiknað með að jarðvinnu vegna þessa verkþáttar verður lokið fyrir 1. apríl 2021 en veður getur auðvitað haft áhrif á þennan verkþátt. Að jarðvinnu lokinu verður farin í lagningu strengja og tengingar. Samhliða hefur verið unnið að hönnun á ljósleiðaravæðingu í þéttbýli en það er gríðarlega mikil vinna að skoða og hanna tengingar fyrir yfir 1600 heimili. En reiknaði með því að hönnunin og gerð útboðsgagna verði lokið á árinu 2021 og verkefni geti hafist að fullum krafti árið 2022. Og þá komum við að nýsköpunar- og frumkvöðlastarfi á 3. hæð fiskiðunnar. Undanfarna mánuði hefur átt sér stað töluverð vinna við skipulagningu 3. hæðar fiskiðjuhússins. Þegar bæjarstjórn ákvað að koma bæjarskrifstofunni fyrir í gamla ráðhúsinu haustið 2019 hófst vinna við að framtíðarskipan starfsemi 3. hæðarinnar. Skipað var starfshópur sérfræðinga úr Vestmannaeyjum og annars staðar af landinu til þess að leggja fram tillögur nýsköpunar- og frumkvöðlastarfsemi í húsinu. Starfshópurinn skilaði skýrslu með tillögum í vor. Í framhaldi voru fengnir aðrir 2 sérfræðingar á sviði nýsköpunar- og frumkvöðlastarfs til þess að vinna að frekari útfærslu. Í niðurstöðu þeirra vinnu var stór markáætlun kölluð landlist sem var skipt niður í smærri verkefni, aðgerðaráætlun og tillögur húsnæði og starfsemi klasa nýsköpun, frumkvöðla og atvinnuþróunarstarfsemi á 3. hæð fiskiðunnar. Var í tillögunum gert ráð fyrir að komið yrði fyrir góðri tæknilegri aðstöðu en haldið í hrátt útlit. Borið saman við aðra hæðina en lagt til að 3. hæðin yrði ekki eins skrifstofuleg, ekki eins vegleg, heldur opnari og almennari. Gólfflötur 3. hæðar fiskiðunnar er tæplega 1100 fermetrar og gert er ráð fyrir að hefja framkvæmdir í suður og vestur hlutanum í byrjun næsta árs til þess að koma fyrir aðstöðu fyrir klasa nýsköpunar, frumkvöðla og rannsókna. Jafnframt er verið að skoða möguleika á því að hafa þar starfsemi stafrænnar smiðju FabLab. Horft er til þess að aðstæðan geti stækkað í norður- og austurhluta hússins eftir því sem eftirspurn og þarfir aukast. Hafin er vinna framkvæmdastjóra að tillögu að skipulagningu 3. hæðarinnar sem verður áfangaskipt eftir eðli starfseminnar, þörfum og áherslum. Mörg aðkallandi verkefni og þörf er í sérsamþykktum þessa árs og eru þessi verkefni hugsuð til að bæta þjónustu við íbúa Vestmannaeyja unga sem aldna. Meðal annar áhersluverkefna má nefna áframhaldandi heilsueflingu eldri borgara, uppbyggingu tölvu- og upplýsingatæknimála hjá Grunnskóla Vestmannaeyja, áframhaldandi átaksverkefni í ferðamálum, uppbyggingu leikvalla, gerð gönguleiða, merkinga og síðast en ekki síst erum við líka með spennandi verkefni eins og inn í Viltu hafa áhrif. Á næsta ári er stefnt að því að hefja menntarannsókn sem er gríðarlega spennandi þróunarverkefni. Stjórnendur Grunnskóla Vestmannaeyja og bæjaryfirvöld hafa ásamt reynslumiklum aðilum á sviði menntarannsókna eru reiðubúin til þess að sækja fram og efla lestrarkennslu og námsárangur en jafnframt að kveikja námsáhuga barna neistan með skipulegum hætti. Í þeirri von að við getum bætt árangur og líðan og ánægju nemenda. Og þá kem ég aðeins aftur og Viltu hafa áhrif sem er skemmtilegt verkefni sem hefur verið í gangi í nokkur ár. Gert er ráð fyrir 11 milljónum krónum í það og á næsta ári eru 19 verkefni sem fá styrk og þetta eru verkefni sem eru að frumkvæði einstaklinga, fyrirtækja og félagasamtaka og styrkirnir áætla að vera afhenta styrkina núna strax eftir helgi en sökum sóttvarnaástæðna þá er það ekki hægt og þeir vera afhentir við fyrsta tækifæri. Breytingar hafa orðið á milli umræðana og tekjuáætlun næsta árs. Bæði hvað varðar útsvarstekjur og framlög úr jöfnunarsjóði eins og áður sagði. Þar sem hvort tveggja hækkaði frá fyrri umræðu.
Búið að bæta inn átaks- og sérverkefnum fyrir 51,5 milljónir frá fyrri umræðu og framlag vegna frestunar og uppsagnar samningi rekstur hreimbúða hefur verið tekið inn á milli umræðna. Einnig liggur fyrir bæjarstjórn breytingartillögur við fjárhagsáætlun. Ein þeirra snýr að átaksverkefninu Veldu Vestmannaeyjar. Verkefnið jákvætt og dregur fram þá góðu kosti sem einkenna okkar samfélag. Við rekstur sveitarfélagsins verður lögð áhersla á ábyrg fjármál og hagkvæman rekstur, en ekki síður að veita góða þjónustu. Á fyrri hluta næsta árs getur kórónuveiran orðið okkur öllum erfið og óvissan aldrei góð. En það er ljós við enda gangana og bóluefni mun koma okkur út úr þessu ástandi. Ég einnig bjartsýn á við fáum loðnuvertíð eftir 2 ára loðnubrest. En eins og fyrr hefur komið fram ekki gert ráð fyrir loðnuvertíð í útsvarstekjum sveitarfélagsins né í tekjum hafnarinnar. Í Vestmannaeyjum náttúran engum lík og það má sama segja fólkið, samheldnina, samfélagin og metnaðinn. Sem heild myndum við sterkt samfélag sem gott að búa í. Ég vil þakka bæjarbúum fyrir þeirra frábæra framlag við að gera Vestmannaeyjar að því sem þær eru. Ég vil nota þetta tækifæri til að hvetja ykkur öll í að halda þetta út og klára þetta risastóra verkefni sem við höfum tekist á saman við undanfarna 9 mánuði í þessu óvenjulega ástandi. Nú er þessari yfirferð lokið og vil ég nota tækifæri til að þakka öllu starfsfólki og samstarfsfólki mínu sem kom að gerð þessar áætlunar. Jafnframt vildi ég þakka það samstarf sem var við bæjarfulltrúa við ákveðna þætti áætlunarinnar. Hér liggur fyrir bæjarstjórn mjög metnaðarfull en ábyrg fjárhagsáætlun fyrir árið 2021. Það sem áherslan á að byggja upp til framtíðar okkar góða samfélag á sama tíma og tryggja svo góða þjónusta sem verið að veita verði áfram. Það eru mörg sóknarfæri fyrir Vestmannaeyjar og eins og ég hef áður sagt þá skiptir máli á þessum tímum að huga að íbúum, fyrirtækjum og þeim verkefnum og tækifærum sem eru til staðar til að koma okkur út úr þessum aðstæðum. Tækifærin eru mörg, meðal annars í uppbyggingu frumkvöðla og nýsköpunarstarfsemi, í sókn í menntamálum og umhverfismálum. Á næsta ári munum við ljúka vinnu við gerð atvinnustefnu og umhverfis- og auðlindastefnu fyrir Vestmannaeyjar sem verða leiðarljós okkar næstu árin. Að lokum. Við, kjörnir fulltrúar, getum komið ýmsum góðum hlutum í framkvæmd og fjárhagsáætlun okkar leið til þess. Þá skiptir máli að taka ábyrgð. Það ekki nóg að tala góðu verkefnin eins og Hamarsskóla, spjaldtölvuvæðingu og ljósleiðarvæðingu, en forða sér svo frá þeirri ábyrgð sem fylgir því að samþykkja fjárveitingar til þessara verkefna. Það eðlilega ágreiningur ákveðna þætti, en það alltaf. En það þarf ekki að þýða að það sé ágreiningur áætlunina sjálfa. Það þarf líka að sjá fyrir fjármagninu, annars verða verkefnin ekki að veruleika. Ég vil hvetja alla bæjarfulltrúa til að samþykkja þessa metnaðarfullu og ábyrgu fjárhagsáætlun og taka þátt í því að byggja hér enn betra samfélag. Ég veit að við bæjarfulltrúum höfum öll sama markmið, það að vilja veg Vestmannaeyja sem bestan og skapa tækifæri og getu til að skapast á við þær áskoranir sem eru framundan. Ég bjartsýn og hlakka til að takast á við verkefni næstu ára. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Já, ég þakka Írisu Róbersdóttur bæjarstjóra fyrir þetta. Þessu fylgir þá smá innbókun sem ég ætla að lesa þá áður en ég gef orðið laust. Það Íris Róbersdóttur bæjarstjóri gerir grein fyrir þeim breytingum sem orðið hafa á fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar 2021 frá fyrri umræðu þrátt fyrir efnahagsleg og samfélagsleg áföll sem dunið hafa yfir á þessu ári. Vegna COVID-19 stendur bæjarsjóður Vestmannaeyja traustum fótum. Hvort heldur litið til reksturs, eigna eða skulda. Við rekstur sveitarfélagsins á næsta ári verður áhersla lögð á ábyrg fjármál og hagkvæman rekstur, en ekki síður að veita góða þjónustu. Jafnframt þess gætt að stilla álagningu skatta og opinberra gjalda í hóf. Sveitarfélögin í landinu hafa verið að glíma við gríðarlega erfiðar áskoranir í rekstri og fjármögnun lögbundinna verkefna með tilheyrandi lausafjárvanda, rekstrartapi og skuldasöfnun. Eins og önnur sveitarfélög þarf Vestmannaeyjabær að takast á við slíkar áskoranir. Framlög úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga hafa til að mynda lækkað töluvert milli ára og loðnuvertíð haft áhrif á útsvarstekjur. Þá hefur þrýstingur á að auka fjárfestingu bæjarins aukist. Til þess að viðhalda og efla atvinnu. Jafnframt hafa kjarasamningar opinberra starfsmanna leitt til aukins rekstrarkostnaðar. Þrátt fyrir þetta gert ráð fyrir að staða bæjarsjóðs Vestmannaeyja verði áfram traust. Áhrif á COVID-19 gerir það hins vegar að verkum að rekstrarafkoma bæjarsjóðs verður lægri en undanfarin ár. Mikilvægt er
að ekki stendur til að skera þjónustu við bæjarbúa né grípa til uppsagna starfsfólk. Þá gert ráð fyrir myndarlegri fjárfestingu í framkvæmdir á næsta ári og hluta þeim framkvæmdum stýrð með hliðsjón af atvinnuástandi og horfum á næsta ári. Gert ráð fyrir að rekstrarafgangur A-hluta bæjarsins verði rúmar 42 milljónir og hjá samstæðu tæpar 115. Rúmum milljarðir af framkvæmdir á næsta ári þar að ræða fjölda verkefna sem skapa vinnu í Vestmannaeyjum en jafnframt verðmæti fyrir Vestmannaeyinga. Þá gert ráð fyrir tæpum 279 milljónum til ýmissa gjaldfærra verkefna, svokallaðra sérsamþykkta, sem ekki tilheyra lögbundnum verkefnum og reglubundnum grunnrekstri sveitarfélagsins. Að ræða ýmis átaksverkefni, heilsu, eflingu, bætt umhverfi og afstæði fyrir Vestmannaeyinga og ýmis önnur framfaraverkefni. Staða bæjarsjóðs verður því áfram sterk, gert ráð fyrir jákvæðri rekstrarafkomu, áframhaldandi góðri þjónustu við bæjarbúa, hagkvæmni í rekstri, hóflegum sköttum, opinberum gjöldum, öflugri fjárfestingu og atvinnusköpun. Fyrir liggur metnaðarfull en ábyrg fjárhagsáætlun fyrir árið 2021. Þá læt ég staðan numið hér. Svo liggja fyrir einhverjar breytingartillögur við fjárhagsáætlun, þannig að við þurfum aðeins að afgreiða þær áður en lengra haldið. Það voru bárust hér bæjarfulltrúum 27. nóvember síðastliðinn og áður en lengra haldið held ég að sé best að við afgreiða þær, þannig að við náum utan um hvernig þetta mun líta út að lokum áður en að ég les upp hér lykiltölur og við samþykkjum fjárhagsáætlunina. Hildur Sigurðardóttir, vill ekki fara bara tillögurnar? Þær voru 3 frá minnihlutunum. Hildur Sigurðardóttir, ertu tilbúin í það eða vilt að ég lesi það upp? Elís, það kannski bara við fáum að flytja þær í sitthvoru lagi ef að Helga Kristín byrjar á fyrstu tillögunni. Er það í lagi? Já, það eðlilegt. Við þurfum að fara yfir þetta bara skref fyrir skref. Þannig að Helga Kristín Kolbeins gjör svo vel, það er tillaga 1. Þú ert á mute örugglega, Helga, ég heyri ekkert í þér allavega, en kannski byrjar á byrjunin. Takk Elís. Forseti, bæjarfulltrúar, áheyrendur. Ég ætla að lesa fyrstu tillöguna orðrétt eins og við sendum hana frá okkur. Hún fjallar stöðu hafnarstjóra og hljóðar svo. Fallið verður frá stofnun stöðugildis hafnarstjóra. Gert ráð fyrir mikilli tekjuskerðingu hafnarinnar á næsta ári og því leggjast bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins alfarið gegn því að staða hafnarstjóra sem kostar 15 milljónir árlega verði sett á laggirnar. Frá því meirihluti bæjarstjórnar samþykkti nýtt stöðugildi hafnarstjóra í febrúar á þessu ári hefur nýr starfsmaður verið ráðinn, skipulags- og umhverfisfulltrúi sem hefur væntanlega dregið úr álagi á stjórnendur umhverfis- og framkvæmdasviðs. Mikilvægt að farið verði í að útbúa eða klára starfslýsingar og verkskipting hafnarstarfsmanna verði tekin til endurskoðunar til að auka skilvirkni og bæta boðleiðir og árangur metinn af því áður en farið verði í rekstraríþengjandi ákvarðanir á borð við breytingar sem þessar á skipureiti Vestmannaeyja. Tillögu lýkur. Þessari fyrstu tillögu, hún hljóðar svona. Já, takk fyrir þetta, Helga Kristín Kolbeins. Þá tökum við til umræðu þessa tillögu númer 1, þannig að við getum farið svona skipulega í gegnum þetta. Vilja bæjarfulltrúar ræða þessa breytingatillögu í fjárhagsáætlun?
Það var engin beðið orðið allavega eins og er. Það ágætt að það komi bara hér þá fram eins og við höfum gert áður í texta. Já, þá það Njáll Ragnarsson, gjörðu svo vel. Forseti, það svo sem búið að ræða þessa hafnarstjórastöðu mikið og ég held að það sé allt sem að hefur þar komið fram sem að þarf að koma fram í málinu og ég ætla ekkert að svo sem hafa í löngu máli hér hvers vegna ég vil ráða hafnarstjóra. Það hefur ég svo sem sagt allt sem ég segja þarf hér áður, en ég ætla að fá að leggja fram bara eftirfarandi bókun við þessa tillögu með leyfi forseta. Svohljóðandi: meirihluti á H-lista ítrekar að í vetur tók bæjarstjórn ákvörðun að ráða hafnarstjóra. Það kom skýrt fram í minnisblaði sem starfshópur framkvæmda og hafnaráðs skilaði af sér að bæta þurfi skipulag og umgjörð starfsemi hafnarinnar töluvert svo vel sé. Mikið álag á stjórnendur hafnarinnar og langar og óskýrar boðleiðir valda því að stjórnun hafnarinnar ekki eins og best verður á kosið. Skýra þurfi ábyrgðarsvið betur og gegnir hafnarstjóri þar lykil hlutverki. Nokkur mengunarslys hafa orðið að undanförnu í Vestmannaeyjahöfn sem sýnt hafa fram á mikilvægi þess að mengunarvarnir og mengunarvarnarbúnaður sé ávallt til staðar og til taks. Þá mikilvægt að verkferlar séu uppfærðir og þeim við haldið þannig að verklag sé skýrt og framfylgt þegar upp koma slík tilvik. Og þá það ekki lengra að þessu sinni. Já, takk fyrir þetta, Njáll Ragnarsson. Meðan hafa ekki aðrir beðið orði eins og er, en meðan það þá vil ég augljóst einhverju ræða þetta meira. Þá vil ég vekja athygli bæjarfulltrúa á því að við erum undir dagskrárliðinn númer 1 sem fjárhagsáætlun. Samkvæmt bæjarmála samþykkt 13. grein 8. tölulið, þá fjárhagsáætlun ekki háð tímatakmörkunum. Þannig að bæjarfulltrúar hafi þá í huga. En við erum sem sagt í breytingartillögu tillaga númer 1 sem var send bæjarfulltrúa. Ef það vilja ekki fleiri ræða þetta, þá bara tökum við þessa breytingartillögu til atkvæða. Og við munum bara gert áður, það mun fara fram nafnakall. Í því hér hefur bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir beðið orðið. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég vil byrja á að þakka bæjarstjóra fyrir þessa fínu yfirferð yfir fjárhagsáætlunarverkefni og bara skemmtileg yfirferð. Málið var náttúrulega eins og hefur verið margrætt líkt og formaður bæjarráðs kom inn á, að þá hefur verið margrætt þessi staða hafnarstjóra frá því að líkt og kom fram í tillögunni frá því að hafnarstjóra var samþykkt að meiri hluta bæjarstjórnar, að þá hafa verið gerðar breytingar á starfsmannahaldi og auðvitað myndi ég allavega persónulega telja að það að ætla að skella einhverjum mengunarslysum á einstaka starfsmenn á höfnina, að það sé svona svolítil einföldun á málinu. Það auðvitað til dæmis eins og síðasta slys var auðvitað bara gestur í höfninni og ég tel að þau hafa ekkert með starfsmennina sjálfa að gera og finnst svolítið skrítið ef bæjarfulltrúar meirihlutans ætla svona einhvern veginn að gera að því skóna. En auðvitað má alltaf gera betur, það má alltaf sníða reksturinn eða sníða starfsemi þannig að hún þjónusti þá sem að nota þjónustuna betur. Og við höfum komið fram með tillögur sem að geta miðað að því. Það hefur verið talað að það skorti á starfslýsingar, það ætti að vera einfalt mál að fara í og bæði ætti mannauðsstjóri og bæjarstjóri að geta tekið þátt í slíkri vinnu. Það ætti að vera hægt að fara í gegnum verkferla og annað og teljum við eðlilegt að farið væri
í slíkar svona minni háttar aðgerðir fyrst og sjá árangurinn af því eins og við höfum líka komið inn á að þá hefur komið nýr starfsmaður skipulags- og umhverfisfulltrúa inn á sviðið áður en að farið sé í kostnaðarsama og rekstraríþyngjandi aðgerð, sér í lagi á tímum sem þessum, þar sem einmitt aðhalds er þörf, sér í lagi á tímum sem þessum þar sem að við erum að sjá fram á erfiða tíma og eins og hefur komið fram meðal annars í framsögu bæjarstjóra að það er skerðing á tekjum hafnarinnar og teljum við þessa ákvörðun í rauninni algjörlega ótímabæra og ekki vera í rauninni með fjárhagslega hagsmuni sveitarfélagsins að leiðarljósi. Það er svona kannski það helsta sem að ég vil koma fram hvað var það mína skoðun og þess vegna mun ég samþykkja þessa tillögu en annars þakka ég bara orðið. Já, takk fyrir þetta Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það er Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Já, takk fyrir. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, byrja því að þakka fyrir þessa fínu yfirferð og glæru kynningu hjá bæjarstjórunum og auðvitað mjög margt gott og spennandi sem hefur verið í gangi og er í gangi og framöndan og verður gaman að sjá bara hvernig þessi mál muni þróast og svona kannski mestu tíðindin á milli umræðina að vera hjá okkur að við höfum fengið góða fréttir í samfélaginu, bæði varðandi bóluefni og samning Herjólfs og ágætis fréttir í varðandi loðnu. Þannig að það er nú svona verður til þess að áætlunin að mínu mati er orðin í raun og veru varfærnari heldur en hún var þegar við tókum fyrri umræðu og það að við fengum bara nú síðast í dag uppfærslu á fjárhagsáætlun sem var að breytast bara einhverja 30 milljónir ef man rétt að sýnir að hvað hlutinir eru mikið að breytast hjá okkur núna á stuttum tíma. Og það er auðvitað óþægilegt og vont að vera að gera áætlanir. Hins vegar hnaut ég nú alveg sérstaklega eitt í framsögn sem ég langaði að spyrja bæjarstjóra það var hvort ég hafa heyrt rétt að það stæði til að afskrifa hlutafé í Herjólfi og kemur mjög óvart ef það er rétt og þá spyr ég bara einfaldlega bara af hverju og hversu mikið. Nú lítur það töluvert betur út heldur en þegar við vorum hér á síðasta fundi með Herjólf og eitthvað sem er varhugavert finnst mér og við ættum að fara mjög varlega í. Það eru peninga bæjarins sem við þurfum að standa vörð um. Síðan fyrst við erum nú kannski það er heilmargt í þessari fjárhagsáætlun sem maður hefði viljað ræða betur en kannski komum bara nánar að því á eftir en varðandi þessa tillögu þá auðvitað skýrir hún sig sjálf en bæjarfulltrúinn Jarl Ragnarsson kom hér upp í pontu og tjáði sig og sagði fór eitthvað að tengja stöðu hafnarstjóra við mengunarslys í höfninni sem að mér finnst vera mjög svona sérstakt og að beina svona spjótunum að starfsmönnum. Mér finnst fulltrúar meirihlutans vera oft að beina spjótum að starfsmönnum að vera henda þeim svolítið undir rútuna þegar það er verið að ræða mál og ég hef allan ekki séð það að það hefur verið einhver tenging milli stöðu hafnarstjóra eða starfsmanna og þess sem að gerðist mengunarslysið í höfninni. Þannig að langar kannski að fá viðbrögð frá bæjarfulltrúinn Jarl Ragnarsson með það. Ég trúi nú ekki að reyna að ég hafi eitthvað misskilið þetta. En að öðru leyti bara styðja þessa tillögu og vona að hún verði samþykkt. Þessi tillaga sem við erum að ræða núna, þessa fyrstu tillögu.
Takk. Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Eins og ég fór yfir áðan þá klárum við bara þessa breytingatillögur fyrst og svo förum við þá í fjárhagsáætlun aftur. Hún mun væntanlega taka einhverja breytingum ef að þetta er samþykkt eitthvað af þessu. Þannig að það er eðlilegt að við klárum það og ég geri ráð fyrir að bæjarstjóri svari þá fyrirspurn sem að kom fram varðandi hlutafé í Herjólfi sem er ekki tengt kannski hafnarstjóranum en ég hef punktað niður hjá mér og bið þig bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason að hjálpa mér að halda því lifandi þegar við höldum áfram. En orðið er áfram laust þessari tillögu fallið verið frá stofnun stöðugildis hafnarstjóra. Vilja bæjarfulltrúi ræða það áður en þetta verður tekið til atkvæðagreiðslu? Það er allavega enginn sem hefur beðið orðið. Fyrir séð fyrir þá sem er að hlusta svona með máls. Örlítið í lengra lagi og ég reikna með að taka fljótlega eftir það fundarhlé, þannig að bæjarfulltrúi geti nærst. Næri svo meðan, en einhver netvandræði er að sjá stundum, en við ekki að sjá hvort að það jafnist sig ekki. Sjá hvað setur í því, en það hefur allavega engin bæjarfulltrúi beðið orðið undir þessari tillögu viðbót. Þannig að ég held við förum bara í atkvæðagreiðsluna og það er tillaga númer 1 að fallið verið frá stofnun stöðugildis hafnarstjóra. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir að falla frá segi já eða nei þegar ég hef nafnakall bæjarfulltrúa eftir því. Íris Róbertsdóttir. Nei. Njáll Ragnarsson. Nei. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Nei. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Trausti, þú ert á mute, það heyrist ekki í þér allavega. Ég segi já og vil svo fá að gera grein fyrir atkvæðinu. Trausti Hjaltason segir já og vil fá að gera grein fyrir atkvæði sínu. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur Elís Jónsson segi nei. Þannig að þessi tillaga er þá felld og Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Já, ég samþykkti þessa tillögu og þegar við erum að ræða svona tillögur þá er það mjög vont og það er vonbrigði að bæjarfulltrúar meirihlutans skuli ekki vilja svara þeim spurningum sem beinti til þeirra. Ég beindi spurningu til bæjarfulltrúa Njáls og það hefði svona gefið umræðunum aðeins meiri dýpt ef hann hefði svarað spurningunni. En takk. Takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Við höfum þá lokið þessari fyrstu tillögu. Þá er komið að ég fari í aðra tillögu. Það er einhver bæjarfulltrúi sem var með það, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Trausti Hjaltason mun bera hana upp. Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Já, hún hljóðar svo. Farið verði í heildarendurskoðun á húsnæðisþörf sveitarfélagsins með það að markmiði að selja, leigja eða rífa fasteignir og draga þar með úr íþyngjandi og vaxandi rekstrarkostnaði fasteigna. Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Vilja bæjarfulltrúar að ræða þetta. Það er Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, gjör svo vel. Forseti, ég er með breytingartillögu við tillögu
2 hjá minnihluta D-listans. Þú fá að lesa hana hér. Meirihluti bæjarstjórnar tekur undir tillögu fulltrúa D-lista að skoða húsnæðisþörf stofnana Vestmannaeyjabæjar. Lagt til í því samhengi að skipaður verði starfshópur sem hafi það hlutverk að meta húsnæðisþörf þeirra stofnana Vestmannaeyjabæjar sem fyrirhugað að flytja starfsemi sína annað á næstu árum og að starfshópurinn leggi fram tillögur hvernig skuli ráðstafa því húsnæði sem verður til vegna þess að það bjóða það til sölu, leigu, annarra notkunar eða niðurrifs. Sérstaklega verði horft til húsnæðis 3. hæðar fiskihússins, gömlu slökkvistöðvarinnar, tónlistarskólans, Rauðagerðis, annarra hæðar á Strandvegi 30, hluta af aðstöðu umhverfis- og framkvæmdasviðs við Höfnina og Þórsheimilis. Starfshópurinn verður skipaður framkvæmdastjórum stjórnsýslu og fjármálasviðs, fjölskyldu- og fræðslusviðs og umhverfis- og framkvæmdasviðs. Gert ráð fyrir að starfshópurinn skili tillögum til bæjarráðs húsnæðisþörf og ráðstöfun húsnæðis umræddra stofnana þann 1. apríl 2021. Ég hef lokið máli mínu. Já, takk fyrir þetta, Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Það komið breytingatillaga á þessa tillögu númer 2. Já, fleiri bæjarfulltrúar ræða þessar tillögur. Það eins og ég sé þetta í augnablikinu, þá þetta tillaga sem gengur lengra. Það starfshópur sem fái hlutverk þá að meta þetta allt saman og þetta 10. eins og kom hér fram. Já, það kannski spurning áður en gefa orðið laust. Þetta var kannski að reyna að ná þessu öllu. Þannig að Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, við byrjum kannski á því að þú lesir tillöguna upp aftur. Það til í að verða við þeirri ósk. Já, ég les hana þá upp aftur. Meirihluti bæjarstjórnar tekur undir tillögu fulltrúa D-lista að skoða húsnæðisþörf stofnana Vestmannaeyjabæjar. Lagt til í því samhengi að skipaður verði starfshópur sem hafi það hlutverk að meta húsnæðisþörf þeirra stofnana Vestmannaeyjabæjar sem fyrirhuguð að flytja starfsemi sína annað á næstu árum og að starfshópurinn leggi fram tillögur hvernig skuli ráðstafa því húsnæði sem verður til vegna þessa. Það bjóða það til sölu, leigu, annarra notkunar eða niðurrifs. Sérstaklega verður horft til húsnæðis 3. hæðar fiskihússins, gömlu slökkvistöðvarinnar, tónlistarskólans, Rauðagerðis, annarra hæðar á Strandvegi 30, hluta af aðstöðu umhverfis- og framkvæmdasviðs við Höfnina og Þórsheimilis. Starfshópurinn verður skipaður framkvæmdastjórum stjórnsýslu- og fjármálasviðs, fjölskyldu- og fræðslusviðs og umhverfis- og framkvæmdasviðs. Gert ráð fyrir að starfshópurinn skili tillögum til bæjarráðs húsnæðisþörf og ráðstöfun húsnæðis umræddra stofnana þann 1. apríl 2021. Já, takk fyrir þetta, Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. En ég held að áður en gefa orðið laust, það er búið að biðja orðið, þá held ég að þessi bara vel til fundir. Það ýmislegt í gangi sem og rétt að skoða þetta í heild sinni. Þannig að ég held að við hljótum að fagna því öll að það fari starfshópur yfir þetta allt saman. Margoft rætt þessi húsnæðismál og við séum öll sammála. Við skulum sjá hvernig þetta þróast. Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Já, takk. Já, þessi breytingatillaga í raun og veru bara að súmmera svolítið upp þessa tillögu, þannig að ég bara mjög fylgjandi henni. Það er akkurat það sem þarf að gerast, að það þarf einhver hópur að fara yfir og leggja til hvað á að gera og það það sem við á samstarfsloknum ítrekað bent á þessu kjörtímabili að það þarf að vera eitthvað plan í gangi. Það þýðir ekki að kaupa fasteignir og ætla að vera að flytja á milli og hætta við að ráðstafa eins og 3. hæðinni undir bæjarskrifstofur og annað öðruvísi en að vera þá með eitthvað plan hvað á að gera í staðinn og það er mjög dýrt að vera með þessar eignir sem að
þetta voru engar smá eignir sem að voru þarna á listanum og kostar mikið að reka þær og eiga þær. Þannig að þetta bara akkurat það sem þarf að gera og hefði í raun og veru átt að gerast miklu fyrr, en það er bara gott að skuli þá gerast núna og þess vegna er ég bara sammála. Ég mun að minnsta kosti taka undir þessa breytingatölu og samþykkja hana og þannig ég er bara ánægður með þessa tillögu sem að Jóna Sigríður lagði fram. Takk. Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Ef að fleiri vilja ræða þetta, þá er orðið laust, en að öðru leyti held ég að þetta sé nú nokkuð skýrt og fulltrúi Trausti Hjaltason hefur tekið undir. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, ég bara þakka fyrir það að þessi tekið vel í þessa tillögu okkar og ánægjulegt að meirihlutinn sé tilbúinn að taka hana og setja hana í farveg, líkt og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason kom inn á að þá hefur við rætt þetta áður að það sé mikilvægt að reyna að draga úr rekstrarkostnaði. Það er mikilvægt og það hefur verið það sem við höfum bent á eins varðandi þriðju hæðina að tilgangur með því að koma öllu inn í eitt húsnæði var til að minnka rekstrarkostnað. Ég veit að menn áttu svona svolítið erfitt með að skilja það á tímabili hvernig af hverju það lægir svona í augum uppi að draga úr rekstrarkostnaði með að koma allt á öllu fyrir á einum stað og við erum náttúrulega bara að sjá það eins og með yfirfærsluna á frístundaverunni inn í Hamaskólann að þá erum við að ná fram augljósri hagræðingu strax. Þannig að ég fagna þessu og þakka fyrir það að tekið sér vel í þessa tillögu og mun samþykkja þessa breytingatillögu. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það er Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Kannski bara að fá forseti bæjarfulltrúar kannski bara að fá að bæta við að ég held sé afar mikilvægt að þessi hópur hafi með það í huga að húsnæðismál Vestmannaeyjabæjar þurfa alltaf að vera á þeim stað að við séum að hugsa þetta þannig að það sé hægt að hagræða í rekstrinum og til að mynda eins og er verið að hugsa þegar það er verið að byggja við Hamaskólann að þá er hægt að hagræða í rekstrinum og ná fram betri þjónustu í staðinn og eins og er bara að sýna sig með frístundaverið þegar rekstur frístundaversins. Það að ákveða að byggja meira, það þýðir að við þurfum að þá losa einhver önnur húsnæði og helst losa okkur þá við þau eða koma þeim í einhvern farveg sem að er ekki að búa til meiri rekstrarkostnað og það er akkurat það sem að við vorum að ræða svo mikið þegar við vorum að ræða bæjarskrifstofur á nýjum stað, þriðju hæðina og þegar var ákveðið að kaupa enn eitt húsnæðið sem að Vestmannaeyjabær á, Íslandsbankahúsnæðið og að hafa bæjarskrifstofurnar fleiri en einum stað og sem var vond ákvörðun að okkar mati og við vorum auðvitað bara ekki sammála þar og við erum ennþá ósátt við það og það er auðvitað hluti þessari fjárhagsáætlun að setja töluverða peninga í ráðhúsið áfram og sama með Hamaskólann, það er auðvitað svolítið vonbrigði í þessari fjárhagsáætlun að það eigi ekki að setja mikla peninga í Hamaskólann. Ég vilja sjá þeirri vinnu hraðað. Það er stórt húsnæðismál og sömuleiðis að byggja nýja sorpbörkustöð. Ég veit að menn eru að velta því fyrir sér fram og tilbaka hvernig á að gera það, en ég hefði viljað sjá menn klára það mál eins og í þeim farvegi sem að það var komið, ekki að vera að bakka út úr því. Þannig að tengist húsnæðismálum. Þannig að ég vil bara bæta þessu við. Takk. Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Þetta sé bara gagnlegar umræður í þessu og mér heyrist við nú vera svona öll á sömu línu hvað þetta varðar, enda
Ég held að þetta sé eðlilegt að skoða þetta jafnt og þétt og ágætis tímapunktur til þess núna að gera þetta eins og var talið upp. Nú ef það ekki fleiri bæjarfulltrúar sem að vilja taka til máls undir þessum lið þá förum við bara í það að greiða atkvæði þá þessa breytingatillögu og ná tillögu 2 sem að kom frá minnihlutunum. Það sem sagt að það sé stofnaði þessi starfshópur og hann skili þá 1. apríl eins og var lesið hér tvívegis upp. Nú göngum þá til atkvæða áfram eins og áður með nafnakalli. Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Og þetta er örugglega á mute. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbens. Já. Og ég það er samþykkt með 7 samhljóða atkvæði. Nú, þá er komið að því að fara í breytingatillögu númer 3 fjárhagsáætlun og það er Hildur Sólveig Sigurðardóttir sem hefur jafnframt óskað eftir að vera með kynningu Takk fyrir Elís, þú dast aðeins þarna út hjá mér en ég ger ráð fyrir að sér búin að veita mér orðið fyrst að ég er orðin aðal í mynd núna. Herði já, ég ætla að óska eftir því að fá að kynna þessa 3. tillögu varðandi átaksverkefnið Veldu Vestmannaeyjar og þakka fyrir það að hafa verið veitt tækifæri til þess. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sendu milli umræðina, milli fyrri og seinni fjárhagsáætlana tillögur inn til fjárhagsáætlanagerðar og voru þær í þeim farvegi að það voru 2 hagræðingar tillögur og 1 sóknartillaga og voru tillögurnar fyrst og fremst byggðar á í rauninni athugasemdum á bókunum sem að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa lagt fram ýmist á formlegum fundum bæjarstjórnar eða óformlegum fundum þá hópa eða nefnda á vegum sveitarfélagsins. En ef við förum aðeins í kynningu á þessu verkefni að þá lítur það að því að í rauninni markaðssetja að einhverju leyti Vestmannaeyjar sem ákjósanlegan kost fyrir framtíðar búsetu. Og Vestmannaeyjar eru að kljást við ýmsar áskoranir líkt og mörg önnur sveitarfélög. Og sérstaða okkar er á sama tíma okkar helsta áskorun. Við erum öflugt eyjasamfélag, við erum án vegtengingar og reiðum okkur á samgöngur með ferjum og flugvélum. Og breytt íbúaþróun undanfarna ára hefur valdið verulegri fækkun barna á aldrinum 0 til 15 ára. En á síðustu 15 árum hefur börnum á þessu aldri í samfélaginu fækkað rúm 22%. Á meðan að á landinu öllu hefur orðið 1,6% aukning í þessum sama aldurshópi. Og þetta er auðvitað áhyggjuefni eitt og sér. En að sama skapi hefur atvinnulíf í samfélaginu einkennst af sterkum sjávarútvegi sem grundvallar atvinnugrein sem við erum afar stolt af. Sjávarútvegurinn ásamt opinberri þjónustu hefur auðvitað verið líka öflugur hornsteinn í okkar atvinnulífi en ferðaþjónustunni hefur vaxið fiskur hrygg á undanförnum árum og hefur blómstrað þrátt fyrir augljósan uppskerubrest þessa árs vegna áhrifa COVID-19. En það er auðvitað mikilvægt fyrir samfélagið að fjölga ekkjunum í körfunni, að bregðast við þeirri neikvæðu íbúaþróun sem við erum að standa frammi fyrir, að auka fjölbreytileika atvinnulífsins, að efla nýsköpun og grípa leið tækifærið sem þessir auknu möguleikar á fjarvinnu vegna áhrifa heimsfaraldurs COVID-19 hafa veitt. Og bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gera það formlegri tillögu sinni
að Vestmannaeyjabær hrindi af stað átaksverkefni sem miðar að því að kynna Vestmannaeyjar sem eftirsóknarverðan búsetukost fyrir einstaklinga og fjölskyldur með áherslu á þá sem geta sinnt störfum sínum í fjarvinnu frá Vestmannaeyjum. Verkefni getur tengst öðrum verkefnum sem fyrirhugað nú þegar að veita fjármagni til hjá sveitarfélaginu og hægt að nýta starfsmenn sveitarfélagsins og höfða til íbúa þátttöku og þannig væri takmarkaður umframkostnaður að skapast vegna verkefnisins og að hluta til gæti það jafnvel skapa tekjur. Verkefni felst í 7 lykilþáttum. Fyrsti þátturinn væri auglýsingaherferð. En Vestmannaeyjabær hefur verið í samstarfi við ferðamálasamtökin, verið í samstarfi markaðssetningu Vestmannaeyja sem ákjósanlegs áfangastaðar ferðamanna undir heitinu Vestmannaeyjar alltaf góð hugmynd. Árangursrík og áberandi herferð sem hugur á að halda áfram með í samstarfi við ferðamálasamtökin hjá sveitarfélögunum. Möguleiki væri að útvíkka slíka markaðsherferð sem myndi þá snúa að því að kynna Vestmannaeyjar sem ákjósanlegan stað fyrir framtíðar búsetu. Hér væru tilteknir þeir fjölmörgu kostir sem einkenna og við þekkjum öll hér búsetu í Vestmannaeyjum og rætt við þá fjölmörgu aðila sem að hafa kosið að flytjast búferlum til Vestmannaeyja í fjár- eða staðvinnu undir yfirskriftinni af hverju valdi í Vestmannaeyjar. Og við erum að sjá það þessa dagana, það eru nú þegar að koma hingað einstaklingar og þá auðvitað kannski sérstaklega brottfluttir Vestmannaeyingar sem eru að sinna störfum sínum í Reykjavík sem eru farnir að horfa til þessa möguleika þegar að þessir auknu möguleikar á fjarvinnu eru að hugsanlega gætu þeir tekið og dregið störfin sín með sér og skapað okkur og sveitarfélaginu hér tekjur. En það auðvitað sem að maður heyrir að einkennir tal þeirra sem að flytja til Vestmannaeyja úr höfuðborginni eða sérstaklega úr höfuðborginni eru náttúrulega þessi kostir að borða við stuttar vegalengdir. Hér erum við mjög sjaldan í umferðarteppu, það eru ein umferðarljós og þau voru nú í viðgerð nú daginn og ég sá nú ekki annað en að umferðin inn í Vestmannaeyjum væri bara mjög kurteis og þau bara gengi mjög vel þrátt fyrir það. En það eru auðvitað líka göngufæri fyrir flest börn í skóla og tómstundir og það eru auðvitað mikil lífsgæði fólgin í því, bæði fyrir foreldra og börn. Við fáum fleiri klukkutíma í sólarhringinn til að ráðstafa að vild í stað þess að hugsanlega verja þeim tíma í umferðinni eða skutla milli staða. Og auðvitað tíminn okkar dýrmætasti gjaldmiðill af því að hann takmarkaður og við fáum bara meira af honum í Vestmannaeyjum. Eins og staðan í dag hvað varðar leikskólamál þá eru engir biðlistar í leikskólanum okkar og það að komast inn börn við 12 mánaða aldur. Við erum með gríðarlega öflugan grunnskóla með metnaðarfullu starfsliði. Við erum náttúrulega eins og þekkt með framúrskarandi framhaldsskóla, stofnun ársins með fjölbreytta námsmöguleika, ásamt ýmsum kostum á háskólanámi í stað og fjarnámi og það auðvitað líka að eflast í kjölfarið á COVID-19 að möguleikar á fjarnámi hafa verið að eflast og vonandi það sem koma skal. Hér erum við að glíma við mun viðráðanlegra húsnæðisverð en til dæmis á höfuðborgarsvæðinu og við höfum öflugt og fjölbreytt íþrótta- og tómstundastarf í fremstu röð. Við erum með gríðarlega öflugan og söguríkan tónlistarskóla. Við erum með IBF íþróttafélag þar sem eru íþróttamenn og íþróttalið í fremstu röð, sunddeild, fimleikafélag. Við erum með ægi, við erum með rafíþróttir sem nýstofnaðar, skákfélag, körfuknattleik, skotfimi, skátarhreyfingu, kirkjustarf, björgunarsveitina og í rauninni ótrúlega öflugt starf á svo marga vegu miðað við fjölda íbúa. Og það fyrir utan eru þetta öll góðgerðarfélögin og félagasamtökun og félagsskapur sem starfandi í samfélaginu. Það mjög fjölbreytt verslun og þjónusta. Við höfum mjög náið samfélag, samhugur og samkennd einkennir okkar samfélag og það stutt í fjölbreytta náttúrufegurð og útivist. Þannig að það eru ótrúlega margir sölupunktar fyrir Vestmannaeyjar sem við ættum að sjálfsögðu vera duglega að flagga. Liður 2 þá að tryggja tilvist fjarvinnu starfsstöðva en
í tillögunni felst í því að Vestmannaeyjabær hafi frumkvæði að því að til staðar sé hentugt húsnæði fyrir fjarstarfsemi. Ríkið býr yfir rúmgóðu húsnæði á nokkrum stöðum í sveitarfélaginu með góðri nettengingu, ljósleiðari eru auðvitað mikilvægur og gott að það er verið að fara af stað af myndarlegum hætti í það verkefni. Einnig væri hægt að tengja, og það væri hugsanlega hægt að fara í samstarf af frumkvæði Vestmannaeyjabæjar við ríkið eitthvað af þessu húsnæði og athuga hvort að það sé möguleiki á að nýta það betur eða í þessum tilgangi. Einnig væri hægt að tengja fjarvinnustöðvar við verkefni 3. hæðar fiskiðunnar, þar sem sveitarfélagi gæti komið og aðstoða þá sem eru að koma inn og hugsanlega að einhverju leyti niðurgreitt eða aðstoðað þá sem eru að koma sér upp aðstöðu og leigja síðan út á markaðsvirði og þannig gæti tekjur fyrir Vestmannaeyjabæ skapast af rekstri 3. hæðar fiskiðunnar. Þriðji liðurinn væri samráðsvettvangur háskólanema og atvinnulífs í Vestmannaeyjum og þessi liður ekki síður mikilvægur til þess að koma á tengingu milli háskólanema sem einmitt þessi viðkvæmi hópur sem við erum svo gjarnan að missa út úr samfélaginu. Að þetta þessi hópur sem fer til á höfuðborgarsvæðið, fer og sækir sér menntun, eignast maka, sest þar að og svo framvegis. Þannig ef við náum að halda tengingu við þennan hópa þá til mikils að vinna. En það lagt til að í samstarfi við þekkingarsetur Vestmannaeyja verði komið á samráðsvettvangi fyrir háskólanema og atvinnulíf í Vestmannaeyjum. Fyrirtæki geta sett fram verkefni sem þau hafa áhuga á að láta háskólanemendur vinna fyrir sig sem lokaverkefni og háskólanemar geta sama skapi komið á framfæri áhuga að vinna lokaverkefni á sínu fagsviði og þá þetta á öllu litrófi námskort sem það eru hagfræðinemar, sjávarútvegsnemar eða hvar svo sem að reyna að koma á einhverjum tengingum og það geti komið eins og ég segi á tengingu milli atvinnurekenda og háskólanema, auki líkur á að háskólanemar velja sinna verkefnum sínum frá Vestmannaeyjum eða í tengslum við atvinnulífið þar og auki líkur á að háskólanemarnir setjist að í Vestmannaeyjum. Og þetta svona kannski svolítið áþekkt þessari hugmynd eins og mikið við lýði í Bandaríkjunum sem þessi internship að þar eru í rauninni háskólanemar jafnvel sem að koma sér í tengsl við einhver fyrirtæki, vinna þar í rauninni launalaust og það eru náttúrulega í rauninni þessi nemar að gera, þeir eru að sinna þessum verkefnum launalaust sem hluti af sínu námi og þar með eru fyrirtækin að fá ávinning af framlagi háskólanemans og þannig gæti skapast einhver svona hollustu tenging á milli. En samkvæmt samþykktum þekkingarsetursins markmið þess að vinna með stofnunum og fyrirtækjum þekkingarsetursins og bæjarfélagsins að þróun og eflingu þeirra starfsemi sem það eru stunduð og teljum við að þetta myndi geta fallið vel að þeirra starfsemi. Liður 4 væri vefsíða Vestmannaeyjabæjar að þar væri hægt að koma fyrir hnapp á vefsíðunni sem að myndi einfaldlega standa viltu flytja til Vestmannaeyja. Sá hnappur myndi vísa á vefsvæðið velduvestmannaeyjar.is þar sem fram koma upplýsingar, allar nauðsynlegar upplýsingar ef þú vilt og ert að huga að því að flytja til Vestmannaeyja og vilt kynna þér sveitarfélagið og það á borð við atvinnuauglýsingar í Vestmannaeyjum, störf hjá hinu opinbera sem eru auglýst án staðsetningar, hlekkir á fasteigna og leigumiðlara, hlekkur á lausar lóðir hjá sveitarfélaginu, upplýsingar leik, grunn, framhalds- og háskólanám sem hægt að stunda í sveitarfélaginu, biðtíma inn á leikskólana, kostnaður við leikskólaþjónustu og svo framvegis. Og þar geti verið líka linkur á þennan samráðsvettvang milli atvinnulífs og háskólanema og að lokum auðvitað hlekkur á þjóðskrá tilkynningu á flutningi lögheimili sem við auðvitað óskum eftir og vonum að langflestir muni smella á. Og þá það 5. liðurinn og það þessi heimasíða velduvestmannaeyjar.is að stofna og hanna hana og hafa hana sem þennan hlekk á undirsíðu Vestmannaeyjabæjar og það búið að tryggja að þetta liðin laust til notkunar fyrir sveitarfélagið ef áhugi fyrir því að fara í verkefni. Svo það 7. liður og þá það í rauninni íbúaþáttakan og þá að reyna að virkja, nota myllumerkið Veldu Vestmannaeyjar
Það þá nýtt á svipaðan hátt og ferðaþjónustan hefur nýtt myllumerkið Visit Vestmannaeyjar og þannig gætum við fengið íbúa í samfélaginu til liðs við okkur við að auglýsa áfram Vestmannaeyjar með fallegum náttúrumyndum, afþreyingu og svo framvegis og allt því góða sem við vitum og þekkjum öll hér að þetta samfélag hefur upp á að bjóða. Og svo það síðasti liðurinn sem liður 7, það þá markviss umfjöllun Vestmannaeyjar, að til staðar sé reglulega fjölmiðla umfjöllun, greinaskrif og annað sem að styður við og fjallar kosti sveitafélagsins og þar sem verið markvisst að vekja athygli á möguleikum sveitafélagsins. Og varðandi kostnaðinn, sem þá næsta glæra, þá nú þegar gert ráð fyrir kostnaði fjárhagsáætlun vegna auglýsingaherferðar ferðamálasamtakanna og þetta gæti verið liður í þeirri herferð en þyrfti væntanlega að bæta í það fjármagn sem nú þegar gert ráð fyrir og auðvitað samningsatriði við þá markaðsskrifstofu og gæti verið svona einhvers staðar á bilinu 3 til 5 milljónir þar sem að auðvitað mikið af efni liggur fyrir myndefni gagnvart sem til fyrir Vestmannaeyjar en það myndi þá fyrst og fremst þurfa að vera til dæmis vinnsla í tengslum við viðtöl og annað slíkt sem að yrði unnið. Svo það samband við fjarvinnustarfsstöðvarnar kostnaðurinn þar reynt á samkomulag við ríkið varðandi húsnæði og aðstöðu fyrir fjarvinnustarfsstöðvar en auk þess væri þá möguleiki á að nýta 3. hæðina eins og komið fram að hluta fyrir fjarvinnustarfsstöðvar sem væri hugsanlega niðurgreiddar til að byrja með fyrstu mánuðina en svo leiðar á markaðsvirði. Það myndi skapa Vestmannaeyjabæ tekjur af húsnæði Vestmannaeyjabæjar og bæri mun samkvæmt fjárhagsáætlun verja einhverju fjármagni eins og komið hefur fram í að standsetja hluta 3. hæðar undir skrifstofustarfsemi og því kæmi ekki til nýr kostnaðarlið vegna þessa. Bæjarstjóri eða bæjarstjórn væri falið að eiga viðræður við forstöðumenn ríkisstofnana sem bera ábyrgð á þessu húsnæði ríkisins sem að væri hægt að nýta í þessum tilgangi til að kanna samstarfsgrundvöll og svo það auðvitað vefsíðugerðin að starfsmönnum Vestmannaeyjabæjar á hlutaðeigandi sviðum væri það falið að taka saman upplýsingar þjónustu sveitafélagsins og hlekki, ákveðnum starfsmönnum falið að fylgjast með starfsauglýsingum með áherslu á störf án staðsetninga og miðla í rauninni reglulega inn á þessa heimasíðu og uppfæra. Og svo auðvitað alltaf einhver kostnaður vegna vefsíðugerðar, vegna nýs vefsvæðis sem við verðkönnun getur verið frá 100 til 300.000 krónum en svo auðvitað líka einhver skilsmið kostnaður sem gert ráð fyrir uppfærslu varðandi heimasíðuna og svo auðvitað líka búið að bæta við starfsmanni í tölvuþjónustu þannig að það væri gott að geta nýtt allavega þá innviði sem við eigum nú þegar og erum með öflugt starfsfólk sem ég myndi vel treysta fyrir að sinna allavega hluta af þessum þáttum. En þá það bara síðasta glæran og það eru bara loka orðin gagnvart þessu verkefni að þær aðstæður sem eru uppi í samfélaginu að þær sýna fram á mikilvægi fjölbreytts atvinnulífs sem að skapa sveitarfélögum aukinn stöðugleika. Auk þess mikilvægt að Vestmannaeyjabær veiti ákveðna viðspyrnu áfram við þeirri neikvæðu íbúaþróun sem að samfélagi stendur frammi fyrir. Áhrif COVID-19 hafa meðal annars gefið fjarvinnu og fjarnámi aukið vægi og aukna möguleika og mikilvægt að Vestmannaeyjabær láti sitt ekki eftir liggja í að vekja athygli á þeim ótvíræðu kostum sem búsetu í Vestmannaeyjum fylgir. Í samfélaginu í boði úrvalsþjónusta sem bæði veitt af hálfu sveitafélagsins, ríkisins, íþróttafélaga, þjónustufyrirtækja, félagasamtaka og auðvitað íbúa sem að saman hafa skapað það öfluga samfélag sem einkennir Vestmannaeyjar. Í okkar huga það engin spurning, veldu Vestmannaeyjar og undir þetta rita bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins í Vestmannaeyjum Hildur Sólveig Sigurðardóttir, Helga Kristín Kolbeins og Trausti Hjaltason. Ég hef lokið máli mínu, forseti. Já, takk fyrir þetta, Hildur. Takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þú varst svo mjút, þannig að ef þú varst ekki búin að ljúka máliðinu, þá getur þú fengið orðið örstutt aftur. Gjör svo vel. Takk Elís, ég gleymdi að bera upp tillöguna sjálfa til atkvæðagreiðslu, má ég gera það?
Tillögan svo hljóðandi. Farið verði í átaksverkefnið Veldu Vestmannaeyjar en verkefnið byggir á því að Vestmannaeyjar verði markaðssettar sem ákjósanlegur búsetukostur með sérstakri áherslu á einstaklinga í fjarvinnu. Verkefnið ákveðið mótvægi við þá neikvæðu íbúaþróun sem samfélagið stendur frammi fyrir en á síðustu 15 árum hefur börnum á aldrinum 0 til 15 ára fækkað 22% á meðan að fjölgun hefur orðið á sama aldursbili á landsvísu. Heimsfaraldur COVID-19 hefur gefið fjarvinnu byr undir báða vængi og tímapunkturinn kjörinn til að kynna þá fjölmörgu kosti sveitarfélagsins og laða að fleiri íbúa til að auka fjölbreytileika atvinnulífsins. Heildarkostnaður verkefnisins gæti hlaupið á 3 til 5 milljónum króna en það fellur vel að öðrum verkefnum sem nú þegar hefur verið samþykkt að veita fjármagni í. Tillögu lýkur. Já, takk fyrir þetta Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þá erum við gefa orðið laust undir þessari tillögu nr. 3, breytingatillaga nr. 3. Þá finnst ég afsökunar, eða sem sagt finnst afsökunar á þeim að hafa einhverja nettruflanir virðist vera á útsendingunni hjá mér, þannig að ég vona að það sé búið að laga það. Allavega meðan þessi kynning Hildar fór fram, að það var búið að laga netmálin hjá mér, þannig að ég vona að það sé betra, en ég hef ekki kvartanir yfir því að það heyrðist ekki með atkvæðagreiðsluna tillögu 2, en hún var samþykkt samhljóða með 7 atkvæðum. Með breytingatillöguna á tillögu nr. 2 frá minnihlutanum að það var samþykkt með 7 atkvæðum að stofnað að vera starfshópur sem skilur svo af sér varðandi húsnæðismálin. En þetta var svona útúrdúr í því og kannski svo við höldum hér í hefðirnar líka og bæjarmálsamþykktina að við bæjarfulltrúa gæta því ávarpa þá forseta og jafnframt að senda okkur tillögur þá forseta og ritara í tölvupósti, þannig að það er svona örstutt. En orðið er laust og það er Íris Róbsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil bara byrja á því að þakka fyrir þessa yfirferð og eins og framkom í máli bæjarfulltrúa Hildur Sólveigar Sigurðardóttur þá fengu við bæjarfulltrúa meirihlutans þessar tillögur sendar og fengum líka svona forkynningu á verkefninu í gær á samfélagsmiðlum. En mér finnst verkefni jákvætt, ég er ánægð að við séum að horfa í þessa átt að horfa til þess hvað við getum byggt upp og gert í þessu samfélagi. Og eins og ég kom fram í framsögu minni að þá bara er ég glöð þegar það komið tillögum að því hvað er þetta að gera betra í Vestmannaeyjum að því við getum svo sannarlega bætt okkur á öllum sviðum en við megum ekki gleyma því líka að við höfum búin að vera að gera ótrúlega marga góða hluti. Og ég er með nokkra spurningar og það er líka ofboðslega mikilvægt að hafa það í huga þegar við erum að tala um Veldu Vestmannaeyjar að við erum líka með ofboðslega marga sem eru búnir að velja Vestmannaeyjar og búa hérna og við erum að þjónusta vel og þurfum að gera áfram og meðal annars þá langar mig að spyrja Hildi Sólveigu Sigurðardóttur bæjarfulltrúa og Trausta Hjaltason bæjarfulltrúa sem að hvorugt greiddu atkvæði með tillögu sem hefði nú smell passað að þessu verkefni við fyrri umræðu það að frysta hér gjöld á akkurat þennan hóp sem verið er að kalla til, hvort þau myndu greiða atkvæði öðruvísi í dag ef tillagan væri lögð fram. Bæjarfulltrúi Helga Kristín Kolbeins greiddi atkvæði með henni og ég held að það væri nú aldeilis gott inn í þennan, hvað ég að segja, inn í þennan þetta atriði, að þessa kynningu, þetta átak sem á að gera. Þú veist, þegar við ætlum að frysta fólk og láta þau sjá hvað allt er frábært hérna, þá er líka gott að geta haldið fram því að við séum með mjög lágar álögur akkurat á þennan hóp. Ekki bara húsnæðisálögur heldur líka frá sveitarfélaginu. En eins og ég sagði áður, þá finnst mér þetta spennandi. En varðandi lykilþættina sem farið var hér ágætlega yfir áðan, þá er ég með spurningar varðandi lykilþátt 2 og lykilþátt 3. Ég er mjög hissa að í lykilþætti 2 er ekki minnst einu orði á alla þá vinnu sem búið er að gera hér í Vestmannaeyjum.
Það ekki verið að tala við erum búin að fara í vetur, fengum við það sem ég fór yfir í ræðu minni, þá gerðum við skilagrein skýrslu framtíð í nýsköpun og frumkvöðlastarfsemi, þar minnst á fjarvinnslustöðvarnar og farið í gegnum það. Við förum í verkefni landlist sem markáætlunarverkefni, þar sem eru 8 verkefni, þar sem ofboðslega mikið samstarf á milli fyrirtæki í Vestmannaeyjum, háskólasamfélagsins og þekkingarsetursins. Við erum líka með aðgerðaráætlun í nýsköpunarverkefnum sem meðal annars bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir satt kynningu með okkur á frá honum Sveini Margeirssyni og henni Hólmfríði. Þannig að það ótrúlega flottur efniviður inn í þessa tillögu og ég saknaði þess að sjá ekki að það væri minnst á það að nýta sér þá vinnu sem búið að eiga sér stað núna í ár, sem passar alveg ofboðslega vel við þessa hugsun sem þarna. Þannig að eins og varðandi háskólasamfélagið og annað, þá myndi hún klárlega þessi vinna, háskólatillagan geti bara farið inn í hana, því vinnan miklu stærri og miklu víðtækari heldur en til dæmis 3. lykilþátturinn. En eins og ég segi, ég ánægð með þessa tillögu. Mér finnst hún jákvæð og mér finnst hún góð og það margt sem við getum gert og getum tekið upp hana. En ég með spurningar varðandi kostnaðinn. Bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir ræddi það að við myndum vera með þetta sem hluta af átaksverkefni ferðaþjónustunnar. Við, held ég nánast öll, sátum kynningafund á því átaki með auglýsingastofu og stofu sem sér birtingar og annað, sem sagði að þessi 2 verkefni gengju ekki alveg saman. Það væri örlítið hægt að nýta af þeim, en þetta þyrfti eiginlega að vera sér að því þú væri með öðruvísi uppsetningu á auglýsingaherferð, á myndefni, þar sem þú værir með fólk sem þú værir að fá til að koma í stutt frí eða fólk til að koma og flytja. Og ég skil það alveg. Og það þarf auðvitað að gera nýtt myndefni og það í tillögunni. En kostnaðurinn við verkefnið, átaksverkefnið, var í heildina 17 milljónir. Sveitarfélagið greiddi 12 milljónir. 6 milljónir af því fóru í birtingar. 6 milljónir fóru í framleiðslu á efni. Ferðamálasamtökin bættu sjálf 5 milljónum sem fóru á stórum hluta í öll drónaskotin og þetta. Þetta gríðarlega dýrt og það kostar peninga og ég hjó eftir því þegar var verið að fara yfir að vera að nýta efni og þyrfti svo bara að taka viðtöl og svona. Í kynningunni kom ekkert fram hver áætlaður birtingakostnaður væri vegna þess að birtingakostnaðurinn, það voru engar auglýsingar dýrar auglýsingar, það meira og meina á samfélagsmiðlum og vefsíðum. Þannig bara hvort að það sé til einhver áætlun á bak við þessa tölu það hvaða hluti að því við keyrum auðvitað ekki saman auglýsingar í ferðaþjónustu og auglýsingar fyrir sveitarfélagið. Þannig hvort þið hafið hugsað eitthvað hversu mikið birtingakostnaður og hversu mikið á að birta þetta og hvar og hvernig, af því það ofboðslega dýr þáttur. Og í áætlun sem kynnt var fyrir okkur varðandi ferðaþjónustuna, þá vitum við það öll sem sitjum hér að hún var upp á 20 milljóna og inn í því var meira en helmingurinn birtingakostnaður og þeir fjármunir sem eru áætlaðir í fjárhagsáætlun sem eru 15 milljónir eingöngu áætlaðir til að framleiða efni. Þannig það ekki hægt að fara inn í það þegar við erum að fara í, taka birtingakostnað. Þannig ég vildi koma því að. Og svo að endingu að þá langar mig svolítið að pæla í að því ég hjó eftir því að með starfsstöðunar að það svolítið, við vorum að tala að fylgja fjárvinnu, mig langar svo að vita hvort að bæjarfulltrúar sé ekki líka örugglega opnir fyrir því að við séum að vinna að nýsköpunar og frumkvöðlastarfsemi líka. Sveitarfélagið og það hefur reglulega komið inn í bæjarráð, við erum í samtali við nýsköpunarráðuneytið þessa hluti og höfum lýst okkur áhugasöm og átt samtöl og sent erindi sem öll fari í gegnum bæjarráð og verið kynnt. Þannig við langaði svona að fá það því mér finnst það ekki nóg skýrt þarna hvort við séum að taka það, hvort að það sé ekki hluti af tillögunni. Takk. Já, ég þakka Írisi Róbsdóttur fyrir þetta. Og meðan enginn hefur beðið orðið að þá ætla ég að fá að segja stutt með leyfi varaforseta, jafnframt líka að ég get tekið undir bæði það sem að Íris Róbsdóttir sagði og jafnframt bara fagna ég aftur þessum tillögum og þessum áhuga bæjarfulltrúa og sjálfur hef ég nú fylgst með eins og talað með aldursdreifinguna og í langt skeið hefur hún rauninni bara verið að hliðrast og þannig að þetta ágætt að fá þetta en jafnframt hef ég líka verið talsmaður þess
að við gerum leikskólagjöld og önnur gjöld fyrir fjölskyldufólk svona sanngjarnt og á pari við þau viðmiðunar sveitarfélög sem við hefum verið og erum borin saman við og reglulega gert af ASÍ og það hefur á þessu, það hefur bara gengið mjög vel núna síðustu ár, þannig að það frábært. Þannig að ég jafnframt með nokkra spurningar mögulega, bara það getur vel verið að það hefur verið komið inn á það áðan, en það voru nettruflanir, þannig að ég varð að skipta net með hann á kynningu bæjarfulltrúa Hildar Sólveigar Sigurðardóttir stóð yfir, þannig að ég bið þá bæjarfulltrúa afsökunar ef að þessu hefur öllu verið svarað, en þetta bara virkilega flott og svona minnir mann örlítið á þetta. Það var hér átak gert einu sinni sem var undir yfirskriftinni og svona, það kom mér fyrst upp í huga og jafnframt þá með frjálsa fjölmiðla að kannski, ég hræðist það pínulítið kannski að við sem fara í samkeppni við frjálsa fjölmiðla, en þetta kannski útfærslur atriði bara sem við þurfum að fara og sennilega eflaust margt sem að þarf að skoða í framhaldinu á þessu, en jafnframt ég með spurningu varðandi, það kom undir öðrum lið líka, ríkið býr yfir rúmgóðu húsnæði á nokkrum stöðum í sveitarfélaginu. Ég fór inn á svona sjá yfir ríkiseignir og fletti upp þessum eignum. Ég fekk lögreglustöðina og starfstöð sýslumanns á Heiðavegi og lögreglustöðina Faxastíg, framhaldsskólann, HSU og svo bústað sýslumanns. Aðrar ríkiseignir fekk ég ekki upp hér í Vestmannaeyjum, þannig það má vera að þetta sé ekki uppfært, en það var gaman að fá að vita hvað þetta rúmgóða húsnæði, eflaust einhverjum upplýsingur það, að það sé kannski eitthvað laust þá í þessu eða ég hef ekki séð aðrar eignir eða húsnæði ríkisins. Þannig að ég ætla að vona að þetta sé nú kannski ekki orðið of mikið í bili. Ég held að sé ágætt að Trausti Hjaltason hefur beðið orðið og jafnframt Helga Kristín Kolbens í framhaldi og að dreifa bæjarfulltrúar þess á milli sín að svara, en Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Já, bæjarfulltrúar, forseti bæjarfulltrúar og gestir. Þetta skemmtilegt að ræða og þetta höfum við áður verið að ræða svona eitthvað af þessum málum og hér búið að draga þetta svolítið saman og mér finnst þetta verið sett skýrt fram og gaman að heyra að bæjarstjóri og forseti bæjarstjórnar séu jákvæðir fyrir þessu. Mér finnst svona, þurfum að horfa svolítið á, við mögum ekki að gleyma okkur í smáatriðum í þessu, við erum að horfa svolítið á stóru myndina og hvað liggur á bakvið þetta. Það er bara þannig að við höfum verið og erum og munum vera á krossgötum hérna í Vestmannaeyjum með bæði í atvinnumálum og þar af leiðandi í íbúaþróun og það eru ógnanir sem við stöndum frammi fyrir og líkt og kom fram í máli bæjarfulltrúa Hildar Sólveigar, þá neikvæð íbúaþróun hjá fjölskyldufólki, ungu fólki með börn og það hefur verið að fækka hér börnum bara töluvert undanfarin ár og við erum farin að finna það í menntakerfinu okkar, bæði í leikskólum, grunnskólum og framhaldsskóla, þar sem börnum í árgöngum að fækka gríðarlega. Íþróttafélögin verða ekki varhluta af þessu og við erum farin að sjá að við eigum í vandræðum með að manna íþróttaliðin okkar í yngri flokkunum og þetta er svona þróun sem að þegar maður fer að skoða þetta þá bregður manni svolítið og við bæjarfulltrúar berum auðvitað bara ábyrgð og við getum ekki setið og hort á og ætla eitthvað að bíða með að fronta þetta og já, gaman að formaður minnast á EI-verkefni, það vissulega er svolítið blæbrigði munur með EI-verkefni og því sem við höfum verið að ræða á þessu kjörtímabili og það sem að við höfum verið að gera í markaðsendingamálum tengist auðvitað gekk EI-verkefni svolítið út af markaðsendingu til þess að byrja með, en það var miklu lengra. EI-verkefni var bara rétt komið á stað þegar því var slaufað. Þannig að
það var svona ein tilraun til þess að reyna að bregðast við akkurat þessari þróun og hér getum við sagt að sé búið að setja niður tillögur sem að ætla að reyna að sækja eitthvað fram og bregðast við á þann máta og ég sé að við erum með svo mikil tækifæri á meðan við getum það og bæði á meðan að sveitarfélag stendur svona vel og meðan að samfélagi býr við því að vera með svona sterka innviði, við erum með rosalega hátt þjónustustigina, einfaldlega bara því við erum eyja og öflugt samfélag með öflugt atvinnulíf, þá erum við hér með mjög hátt þjónustustig miðað við hvað búa margir hérna. Og það þýðir að innviðinur okkar eru það sterkir að við eigum alveg að geta tekið á móti fleira fólki og að núna að það skuli vera þessi gluggi með fólk sem að vinna í fjarvinnu, það í raun og veru bara ótrúlegt tækifæri. Fólk sem að vinna í fjarvinnu, hefur tækifæri að vinna í fjarvinnu, oft á tíðum menntað fólk, þetta oft á tíðum ungt fólk sem er tiltölulega nýkomið á námi, býr við miklum krafti og minnst gaman að bæjarstjórinn skuli nefna hvort nýsköpun og frumkvöðlastarf sem tengist ekki þessu eitthvað, að sjálfsögðu tengist það og þetta akkurat fólkið sem er verið að leggja áherslu á að höfða til, það akkurat fólkið sem að fara að búa til dýnamíkina í kringum nýsköpunar og frumkvöðlastarfsemina, þetta fólkið sem nýkomið á námi, þetta fólkið sem leggur mikið til samfélagsins og kraftur í með nýjar hugmyndir og kemur nýjar víddir inn í samfélagið. Þannig að ég held að við getum ekki hort á öðruvísi en að reyna að gera eitthvað nokkuð róttækt. Og ef að bæjarstjórinn telur að það þurfi meiri fjármagn í þess að við náum að vekja athygli á okkur, þá get ég alveg tekið undir það að það auðvitað bara svolítið útfærsluatriði og eitthvað sem það þyrfti kannski að skoðast betur. Við erum auðvitað með reynsluna frá síðasta átaki sem að ferðamannasamtökin fór í og getum þá skoða það, þannig að við þurfum ekkert að rannsaka mikið hvað þarf til, en hins vegar held ég að sé mjög mikilvægt að koma þessu á stað og þetta verður auðvitað þetta auðvitað eitthvað sem ekki gert bara eitthvað á 1-2 mánuðum. Þetta er verkefni sem þarf að fá að lifa í svolítið lengri tíma. Til þess að svara eitthvað af þessum spurningum, svara nú kannski spurningu forseta varðandi húsnæði hins opinbera, þá auðvitað kannski fyrst og fremst verið að ég myndi halda að sér nú fyrst og fremst að tala um húsnæði sýslumannsins sem er töluvert húsnæði og þar hefur komið til greina að vera að leigja út til þá sem eru sjálfstætt starfandi og þar hægt að fá leigt út rými, allan á síðastri vissi og ég held að það sé eitthvað sem væri alveg áhugavert að fá frekari upplýsingar um. Vissulega ríkið með mjög öflugar starfsstöðvar og þar eru líka sóknarfæri eins og framhaldsskólinn Stofnun ársins sem hefur verið að gera mikla og góða hluti og verið að sækja mikið fram. HSU, ég held að svona eitt af næstu verkefnum bæjarfulltrúa verður svolítið að við þurfum að fara að benda á hvað tækifæri eru hjá HSU í Vestmannum. Það fullt sem hægt að gera á HSU til þess að bæði tengt tækninni og húsakostinum og mannöðnum sem við erum með þar og það eitthvað sem að jafnvel mætti bæta síðan við þetta þegar til framleiða stundir, það að efla stofnanir á vegum ríkisins. Það fullt af tækifærum. Og til þess að svara þessu með gjaldskrána sem að bæjarstjórinn byrja á, sem ég finnst nú vera algjört aukatriði og svona hálfpartinn útúrsnúningar, að þá, já, ég að minnst okkur greiddi atkvæði gegn því að hækka gjaldskrána einhver 2-3% og mér finnst bara eðlilegt að gjaldskrá fylgi vísitölu og að gjaldskrá hækki vísitölu og fólk greiði fyrir þá þjónustu sem það að fá og það að það sé hóflega hækkun jafnt og þétt miklu eðlilegra heldur en við séum að taka stórar hækkanir eins og þar stundum að gera þegar að stjórnmálamenn að freistast til þess að frysta gjaldskrár eða taka ekki hækkanir, þá kemur bara stóra hækkunin sem verður alltaf vond og óþægileg og kemur sér illa fyrir fólk og ef við erum í gjaldskráni í lagi
hún alveg í lagi hjá okkur, hún samkeppnisfær, við erum með rosa góða þjónustu og það að gjaldskráin sé í lagi þýðir líka að þjónustan góð og ef að við gjaldskráin að fylgja vísitölu og annað þá eykur það líkur að við getum haldið út í þjónustustiginu. Þannig að ég held að við séum bara með því að gera það, þá erum við að auka líkurnar á að við getum haldið úti þessari öflugu þjónustu sem við höfum verið að halda úti fyrir þennan málaflokk. Þannig að alls ekki þá það einhver tvískilningur í því, svona til að svara þeirri spurningu. Já, þannig að ég bara rosalega spenntur fyrir þessu og hvort sem þetta verður samþykkt eða ekki, þá vona ég að meirihlutinn og ég veit alveg að við erum öll á þeirri línu að við þurfum að leggja svolítið á okkur og setja smá fókus í þessa átt og hvernig sem við gerum það, en hér að minnsta kosti búið að teikna þetta svolítið upp og draga þetta svolítið saman og svo erum við hægt að útfæra þetta aðeins kannski ítarlegra. Takk. Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Það Helga Kristín Kolbeins, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, áheyrendur. Já, sko, ég vil fá að byrja á að svara bæjarstjóra. Við erum mjög hlynnt öllu þessu sem búið að gera. Þarna erum að tala dálítið annað, við erum að tala eða svona til hliðar aðvor, kannski ekki dálítið annað, þetta mjög tengt. Við erum að tala breytingar á búsetu. Þannig að gætu verið tækifæri í þessum heimsfaraldri og spurning hvort að þessar borgir eins og Reykjavíkurborg og höfuðborgarsvæðið hafi sama aðdráttaraflið eins og var fyrir faraldur. Við sjáum það erlendis aðalega við erum bara náttúrulega á 9. mánuði í þessum faraldri, þannig að það geti allt komið í ljós. En það búið að gera úttekt á því í Bandaríkjunum, McKinsey var að skila skýrslu sér bara núna í nóvember. Það sem við sjá að í New York, að þar í dag 15.000 leiguíbúðir tómar í september. Það var ekkert laust í byrjun árs. Og þau sjá það að fólk að vill flytja burt úr þessu kraðak, vill fara annað, njóta lífsins og fara annað. Og þá spurning hvort að við þurfum ekki að minna þess á okkur Vestmannaeyjar, því Vestmannaeyjar eru mjög álitlegu kostur. Það er mjög undarlegt að hugsa til þess að það eru bara þó nokkuð margir sem eru búsettir á Íslandi sem vita voða lítið okkar eyju. Þú þekkja þjóðhátíð en vita voða lítið annað. Og fjarvinnan sem orðin bara núna raunveruleiki. Nú vitum við ekki hlutfall fjarvinnu á Íslandi. Það ekki búið að taka mælingar, það ekki búið að gera opinberar. En mjög líklega verða sumar tegundir af fjarvinnu viðvarandi. Líka þegar heimsfaraldrinum lokið. Og auðvitað ef við ætlum að vera álitlegu staður fyrir fjarvinnu, þá mun það krefjast fjárfestingar í stafrænum innviðum og það þarf að endurvinna mjög margt. Og fjarvinnumöguleikarnir eru mjög ólíkir eftir atvinnugrein. Það greinar sem hafa mesta möguleika einkennast af því að hátt hlutfall starfsmanna með háskólapróf. Við tölum það eftir en við þurfum fólk í eyjum, við þurfum að hækka menntunarstigið. Og þessar greinar, sem þessi starfsmenn hafa verið í, þessi ungu hámenntuðu starfsmenn, þeir hafa safnast saman í borgum. Fjarvinnan, hún náttúrulega getur átt sér stað hvar sem hvenær sem Og við sjáum það líka, við erum að tala að við ætlum að safna fjarvinnufólkinu saman á einhver ákveðna staði, það getur verið gott. En við mögum ekki gleyma því að í dag þá fólk að vinna heima. Og þessar litlu íbúðir sem eru víða á höfuðborgarsvæðinu, það þekkjast nú varla í Vestmannaeyjum. Við erum með þessi risa hús. Og það getur náttúrulega verið mjög álitlegu kostur fyrir ungt fólk að geta flutt til Vestmannaeyja, geta fengið sér hús á viðráðanlegu verði, geta verið með skrifstofuna heima og líkamsræktarstöðina, börnin sín, þannig að þau geta labbað sjálf í íþróttirnar. Við erum með öfluga skóla, við erum með öfluga þjónustu, við erum með samkeppnisbæra gjaldskrá. Það eru bara svo margir kostir.
En spurningin hvort fólk viti nægjanlega þetta og hvernig við getum komið boðskapnum áfram hvað það gott að velja Vestmannaeyjar. Ég man bara eftir því að þetta farið að tala eitthvað persónulega það. Þegar ég flutti sjálf til Vestmannaeyjar, það var mjög langt síðan. Ég hafði nú bara aldrei út í þess að eyjar komið, það hafði engan áhuga að fara svo þjóðhátíð sem væri bara svona, ég ætla ekki að tala það hér. En það að velja Vestmannaeyjar með alla þessa þjónustu, alla þessa náttúrufegurð, við skulum bara vona að velja ekki allt of margir eyjarnar, en við þurfum meira fólk, við þurfum unga fólkið, við þurfum börnin, við þurfum að hafa samfélagið á þessu aldursbili þannig að það sé sjálfbært. Takk. Já, takk fyrir þetta Helga Kristín Kolbeins. Ég held að þetta sé afar gagnleg og spennandi umræða og þetta sé bara virkilega áhugavert að hún skuli vera tekin hér og þannig ég segi áfram, ég fagna þessu og meðan enginn hefur beðið orðið áfram að þá leyfi ég mér með leyfi varaforseta að jafnframt að bæta í að ef ég man rétt þá kostaði nú markas átaki líka 13,5 milljónir. Þannig að ég svo sem svona eins og þetta kannski 35 milljónir. Þetta kannski eitthvað pínu tæft myndi ég segja, en ég svo sem ekki séð áætlun á bakvið þetta verkefni öðruvísi en að þetta sett fram. Þannig að þannig að það væri svona áhugavert kannski að sjá það, en bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason kom svo sem inn á það að þetta geti verið mögulega tæft og ég held við þurfum svo sem ekki að eyða miklum tíma í það kannski hér í kvöld. En þetta bara virkilega áhugaverð umræða og ég held gagnist vel inn í það sem við erum byrjuð á nú þegar. Við erum að gera margt gott og eins og segi, það gjaldskrá fyrir fjölskyldufólki mjög hagstæð orðin í dag. Það hefur náðst gott skref í því og við erum að vinna jafnframt eins og í ljósleiðar og fleiri fullt af málum, þannig að þetta bara held ég flott mál, en einhver misskilningur var hér. Njáll Ragnarsson var búinn að biðja orðið, þannig ég ætla nú ekki að misnota það. Gjör svo vel, Njáll Ragnarsson. Já, takk fyrir það, forseti. Ég held að þetta sé nú bara hið besta mál að þessi tillaga sé komið fram og ég held að það þurfi nú enginn að sannfæra mig það hvað gott að búa í Vestmannaeyjum. Ég veit nú allt það, einn af þeim sem flutti aftur eftir háskólanám og var heppinn að komast hér í vinnu og geta komið mér í fjölskyldu og veit allt kosti þess að búa í litlu samfélagi, það sem stuttar vegalengdir. Og svo náttúrulega eins og hefur komið fram að það búið að taka mikið styrk í því að staðan í leikskólum góð, það stuttir biðlistar eins og kemur fram í þessari tillögu, í greinargerð með þessari tillögu og ýmislegt sem verið að gera vel og ég eins og bæjarstjóri kom inn á áðan og þá var náttúrulega lögð fram tillaga það á síðasta bæjarstjórnarfundi þegar við ræddum fyrra umræðu fjárhagsáætlun, þá var náttúrulega borin fram tillaga það að hækka ekki ákveðin gjöld sem að gagnast aðgerð sem að myndi gagnast fyrst og fremst barnafjölskyldum. Það að segja gjöld fæðiskostnað bæði barna í skólunum og eldri borgara og það var talað gjöld á frístund og fleira sem var mjög jákvætt og stuðlar að því að við erum að búa hér til betra samfélag fyrir barnafjölskyldur og ungt fólk og búa til hvata fyrir fólk til þess að flytja til Vestmannaeyja og búa og taka þátt í samfélaginu okkar og sem náttúrulega það sem við viljum öll og eins og ég segi, það margt gott í þessum tillögum en ég náttúrulega eins og kannski aðrir eru með kannski nokkrar vangaveltur þessa greinargerð og það sem að sjálfstæðismenn fara hér fram eins og bæjarstjóri og ég ætla að ítreka það að þá sakna ég þess að við erum með þetta í nokkrum lykil þáttum og það fyrst og fremst þætti númer 2 og 3 sem að ég
ég hefði kannski viljað sjá að það væri og svona nótera að þarna náttúrulega búið að eiga sér stað mikil vinna, bæði í lið, eins og ég segi, lið 2 og 3. Við erum náttúrulega að höfum þarna risastórt rými og upp á 3. hæð í fiskiðunni sem hægt að búa til aðstöðu, bæði fyrir frumkvöðla- og nýsköpunarstarfsemi og sömuleiðis fyrir þessar fjarvinnslustöðvar og þetta náttúrulega í þeirri fjárhagsáætlun sem stendur til að samþykkja núna, þá náttúrulega er þetta einn hluti af því að setja fjármagn í að halda áfram með það mjög spennandi verkefni. Nú svo þessi samráðsvettvangur háskólanema og atvinnulífs í Vestmannaeyjum og þarna aftur að þarna náttúrulega búið að vinna mikla vinnu bæði á vettvangi Vestmannaeyjabæjar og á vettvangi setursins. Ég var nú á stjórnarfundi í þekkingarsetrinu núna á dögunum þar sem var farið sérstaklega yfir þetta. Sæunn Stefánsdóttir fór sérstaklega yfir þetta og kemur í framhaldi af minnisblaði sem að bæjarstjóri sendi ásamt Jóni Atla Benediktssyni rektors háskólans og Sæunni, forstöðumanni stofnunar rannsóknarsetra, á menntamálaráðherra. En í niðurlagi þessa minnisblaðs þá er þetta dregið ágætlega saman. Þar segir, og nú ætla ég að fá leyfi forseta, mikill áhugi hjá bæjaryfirvöldum og atvinnulífinu í Vestmannaeyjum á að efla rannsókna og þekkingarstarfsemi í bæjarfélaginu, en frumkvæði heimamanna skiptir miklu máli hvernig tekst upp við uppbyggingar slíkra starfsemi. Nú þegar hefur mikil vinna átt sér stað í Vestmannaeyjum í tengslu við hvernig efla megi nýsköpun og þekkingarstarfsemi í bæjarfélaginu og mun sú vinna og sá mikli áhugi heimamanna koma til með að styrkja stoðir starfsemi Rannsóknarseturs Háskóla Íslands í Vestmannaeyjum. Þannig að með öðrum orðum þá þetta nú ekkert nýtt á nálinni að við séum í þessari vegferð, en það mjög ánægjulegt að sjálfstæðismenn séu hér komnir inn á þetta og taka jákvætt í það sem verið að gera þarna. Það eru mörg tækifæri sem að felast í því sem að verið að vinna nú þegar. Nú að öðru leyti þá sé ég nú ekkert betur en þetta sé nú bara hið ágætasta mál og ég svo sem eins og ég sagði hér upp að þá þarf ekki að samfara mig ágæti þess að búa í Vestmannaeyjum. Það svona eitt og annað og ég held að það sé kannski þurfum við að ræða það að snurfusa þetta aðeins til þess að við getum svona haldið áfram með þetta og maður setur eins og bæjarstjóri kom inn á í orði sínu áðan að þá setur maður spurningamerki við það fjármagn sem maður ætlaði í þetta, til dæmis í þetta markaðsátak sem áætlað 3 til 5 milljónir. Við vitum það að markaðsátak ferðaþjónustu samtakanna sem að þau fóru í sumar hafa töluvert mikið dýrara og þá veltir maður fyrir sér hvort það þurfi ekki að spýta aðeins meira þarna í. Það hefur svo sem verið rætt þessar ríkisstofnanir og þetta mikla húsnæði sem að ríkisstofnanir eiga að hafa og ég heyrði að forseti kom inn á það hér áðan og spurði að því og ég held að sé ágætt að fá þá svör við því. Þessi vefsíða svo sem hið besta mál og allt í lagi að setja það. Ég tek undir með forseta bæjarstjórnar sem sagði hér áðan að þetta má ekkert vera í einhverju samkeppni við vefmiðla sem hérna fyrir. Nú, myllumerkið, ég hef ekkert vit á myllumerkjum og bara ég kann eitt myllumerki og það áfram veginn. Það eitthvað sem að framsóknarmenn nota. Veldu Vestmannaeyjar myllumerkið, þetta nú ekkert það versta. Það nú bara hið ágætasta mál og svo framvegis, þannig að ég held að það sé alveg, þetta fínt að fá þetta og þetta bara góða tillögur og svona góð hugsun á bakvið þetta. En ég myndi engu að síður svona leggja til að gera svona ákveðnar kannski breytingar við þessa tillögu og sem að felast aðalega í þessum upphæðum og svo framvegis. En með leyfi forseta þá langar mig að fá að lesa upp breytingatillögu við þessa þriðju tillögu tillistans. Og hún svohljóðandi og með leyfi forseta: meirihluti bæjarstjórnar tekur undir tillöguna en leggur til ákveðnar breytingar. Meirihlutinn leggur til breytingar á lykilþáttum 2 og 3 í átaksverkefninu enda búið að vinna mikla vinnu í þessum þáttum nú þegar. Mikilvægt að við framkvæmd á lykilþáttum að þeir séu hafðir til hliðsjónar og að einnig séu þær bjargir nýttar sem sveitarfélagið með
svo hægt sé að vinna þetta á sem hagkvæmastan og leið virkastan hátt. Þeir fjármunir sem ætluðir eru í átakið duga ekki ef fara á stað í bæði framleiðslu á efni og birtingu þess og þá leggur meirihluti til að í stað 3 til 5 milljóna verði 5 til 7 milljónir settar í verkefnið. Tilvitnun lýkur og mér langar aðeins að reifa þetta annars vegar við vegna lykilþáttar 2 að Vestmannaeyjabær hefur undanfarna mánuði unnið markvisst að uppbyggingu nýsköpunar og frumkvöðlastarfsemi eins og ég kom inn á hér áðan. Bæjarráð skipaði starfshóp framtíðar sýn nýsköpunar og frumkvöðlastarfsemi á síðasta ári sem skilaði skýrslu og tillögum í vor. Og í framhaldinu voru fengnir 2 sérfræðingar á þessu sviði til þess að útfæra þær tillögur frekar í samstarfi við þekkingarsetur Vestmannaeyja, atvinnulífið og fræðasamfélagið. Niðurstöðu þeirra vinnu stór markáætlun, svokölluð landlist með fjölda smærri verkefna og skýrri aðgerðaráætlun. Gert ráð fyrir að koma fyrir klasa nýsköpunar, frumkvöðla, rannsóknar og atvinnuþróunarstarfsemi á 3. hæð þekkingarseturs Vestmannaeyja. Ekki minnst orðið á þessa vinnu eins og ég sagði áðan í tillögum D-listans og því erfitt að átta sig á því hvort að minnihlutinn styðji þá vinnu eða vilji breyta þeirri nálgun með einhverjum hætti og væri þá ágætt að fá svör við því. Nú svo lagt til að þessi tillaga verði tekin inn í þá vinnu sem á sér stað þróun nýsköpunar og frumkvöðlastarf hjá Vestmannaeyjabæ og þessi tillaga hún fellur vel að þeirri vinnu og sérstaklega sem snýr að starfsemin á 3. hæð fiskiðunnar. Allar hugmyndir þróun þeirra vinnu til framtíðar eru vel þegnar og ánægjulegt að eins og ég komi hérna aftur, eins og ég komi inn á áðan, að það ánægjulegt að Sjálfstæðisflokkurinn sé að setja þessi mál núna á oddinn. Og varðað lykilþátt 3, að þá það þannig að í ágúst á þessu ári þá sendu Háskóli Íslands og Vestmannaeyjabær sameiginlega ósk til menntamálaráðherra fjárframlag til að endurvekja rannsóknarsetur Háskóla Íslands við Vestmannaeyjum og því hefur verið vel tekið og vona að það verði staðfest formlega að menntamálaráðherra mjög fljótlega. Og nú þegar hefur komið á samstarfi Vestmannaeyjabæjar, þekkingarseturs Vestmannaeyja, háskóla og atvinnulífs í gegnum markáætlunarverkefni og aðgerðaráætlun tengdri henni sem kynnt var bæjarfulltrúum fyrr á þessu ári. Ekki minnst á það heldur í tillögum D-listans, en í aðgerðaráætlunni rúm fyrir ýmsar nýjar hugmyndir og þar með talið að efla samstarf skóla atvinnulífs í Vestmannaeyjum. Og þá lagt til að tillaga Sjálfstæðisflokksins gangi inn í þá vinnu sem þegar hafin á þessu sviði. Þannig að ég svona alltaf summera þetta upp sem að ég hef sagt að þá þetta hið ágætasta mál og gott að koma með uppbyggilegar tillögur. Finnst oft hafa skort á því á þessu kjörtímabili en þetta bara hið besta mál og ég held að við getum snurfusað þetta til og klárað þetta mál vel og farsællega. Og þá hef ég lokið máli mínu. Já, takk fyrir þetta Njáll Ragnarsson. Þetta sé bara áfram mjög áhugavert og ég held að allir bæjarfulltrúar geti samþykkt þetta. Einhver kynni að segja að hér væri mögulega einhver orðalagsbreytingar af fleira en ég held að hér sé verið bara að tengja þetta mikið vinnu sem að orðið hefur og svona aðeins að skýra þetta betur sem að mér finnst gott. Ég held að það sé samt gott, það tvennt sem dettur til hugar, það annars vegar að það væri hægt að lesa upp aftur þessa tillögur, þetta var svona aðeins kannski lengra lægi en svo væri held ég bara mjög gott meðan bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir hefur orðið að bæjarfulltrúi Njáll Ragnarsson sendi þessar þrjár tillögur bara á alla bæjarfulltrúa og ritara. Þannig þá þetta að renna yfir þetta bara samhliða og bæjarfulltrúi Hildur Sólveig með orðið. Ég ger það allavega tillögu og við Njáll að skoða það hvort það sé mögulegt en annars það Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel, Hildur. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég vil bara svara þeim spurningum sem til mín hafa verið beindar og óska eftir að það sé ekki tekið af ræðutíma mínum. En það auðvitað sjálfsögðu almenn kurteisi að svara þeim spurningum sem til manns beint. Já,
Við hefðum auðvitað lögðum fram þessar tillögur eins og fram komið. Við gerum það á milli 1. og 2. umræðu og í rauninni í rauninni það þannig að í framsögu bæjarstjóra við fyrri umræðu var talað að vinnufundur yrði milli 1. og 2. umræðu en þegar allavega ekki hafi verið boðað til slíks fundar þá ákváðum við sjálfsögðu að senda samt sem áður okkar tillögur inn til bæjarstjórnar en auðvitað hefði verið gagnlegt að taka þennan fund að einhverju leyti og hægt hefði verið að ganga frá einhverjum svona ákveðnum málum þar. En varðandi þeim spurningum sem til mín hafa verið beint, sérstaklega þá kannski varðandi leikskólagjöldin. Ég tek undir það sem kom fram í máli bæjarfulltrúa Trausta Hjaltasonar að það eins og ýmislegt annað sem hefur komið fram hér þá finnst mér svona sumt vera svolítill útúrsnúningur en ég kaus gegn því að afnema og vera ekki með vísitölutengingu á leikskólagjöldum. Ég hefði viljað halda þeirri tengingu og tel það eðlilegt líkt og kom fram mjög vel í máli Trausta og hann útskýrði það vel. Það var ánægjulegt að heyra að bæjarstjóri mjög áhyggjusamur þær krónur sem gætu hugsanlega farið í þetta verkefni. Það var tekið mjög skýrt fram í greinargerðinni að þetta gæti fallið vel að öðrum verkefnum sem þegar verið að ráðstafa fjármagni til og þá að sjálfsögðu verið að beina og taka tillit til þeirra verkefna á borð við 3. hæðina og atvinnusköpunina og sjálfsitt í atvinnustefnuhópi þannig að mér finnst svolítið sérstök þessi viðkvæmni gagnvart því að sé ekki verið að tala það því að við erum hér að reyna að koma með eitthvað nýtt á framfæri og þá vil ég einnig minnast á þetta varðandi 3. liðinn, varðandi það að þetta sé allt nú þegar búið og gert og allt það, að þá kom ég persónulega með þessa tillögu inn í einmitt þennan nýsköpunarhóp varðandi það að tengja þessi lokaverkefni. Ég fann það sjálf og hef fundið það meðal nema í háskólanámi að þeir hafa oft átt erfitt með að finna sér lokaverkefni og að þarna bara mjög afgerandi tenging á þennan samráðsvettvang í rauninni fyrst og fremst og í rauninni eingöngu í þessum liði verið að tala lokaverkefni. Þannig að ég skil ekki alveg hvernig þetta á að kasta rýrð á eitthvað annað starf sem hefur nú þegar verið framkvæmt og við þekkjum það alveg bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að það náttúrulega löngu fyrir tíð þessa meiri hluta hefur náttúrulega verið unnið mjög mikið og gott starf bara til dæmis við stofnun þekkingarsetursins en okkur datt nú ekki til hugar að minnast á það í þessari greinargerð. En varðandi kostnaðinn og kynningafundin á átaksverkefninu að þá kom einmitt bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason með þessa tillögu og hugmynd inn á þann fund og það var svona alveg, mér fannst nú ekki verið tekið jafn afgerandi neikvætt í það líkt og bæjarstjóri Íris Róbertsdóttir talaði mér að koma svona svolítið hik en ég held að það sé auðvitað bara samningsatriði og eitthvað sem ætti að vera hægt að komast að einhverju niðurstöðum eða semja og þess vegna líka kannski auðvitað ekki einhverja nákvæmar krónutölur í þessu því að auðvitað myndi það líka skerða samningsstöðu Vestmannaeyja eða Vestmannaeyjabæjar ef að svo væri að vera bara búið að ákveða hamra niður en það eins og ég segi, það ágætt að það áhyggjur yfir kostnaðinum og ég fagna því og við auðvitað viljum svona bara byrja með að koma á boltanum, láta hann rúlla af stað en varðandi kostnað þá það náttúrulega líka svolítið merkilegt til þess að hugsa eins og ég talaði í upphafi máls míns með þá íbúaþróun að hér væri á síðustu 15 árum væri 22% fækkun barna á aldrinum 0 til 15 ára að þá það auðvitað líka ótrúlegt á sama tíma hefur aukning í launum og launatengdum gjöldum í fræðslu og uppeldismálum vaxið 66% á sama tíma. Þannig að það auðvitað eitthvað sem
við þurfum að skoða og eitthvað sem að þarf að auðvitað erum við alltaf að breyta og bæta og gera betur. En auðvitað það eitthvað svona sem að kannski þarf að skoða og þar eru klárlega miklir fjármunir sem að við erum að leggja í fræðslumál og við viljum öll gera vel í fræðslumálum. En ég vildi bara svona fannst eðlilegt að minnast á það. Þetta verkefni gæti líka og áhugavert það sem ég man nú ekki alveg hvaða bæjarfulltrúi kom inn á, hvort það var bæjarfulltrúi Trausti eða að þetta auðvitað styður líka við margt annað. Þetta í rauninni, þó svo auðvitað við viljum höfða kannski til þeirra sem að hafa möguleika auðveldlega að flytja vinnuna sína, að þá vitum við það að það eru, varandi eflingu opinberra stofnana. Þá það auðvitað á vissum stöðum þar sem að skortur á fagfólki og þá nefni ég til dæmis að það verið rætt skortur á hjúkrunarfræðingum við HSU. Þannig að það að setja af stað eitthvað svona átak að kynna Vestmannaeyjar sem álitlegan kost gæti stutt til dæmis við þann vanda sem að sú stofnun að standa frammi fyrir. Þannig að ég svona held að ég sé nokkurn veginn búin að fara yfir þær spurningar sem að til mín hafa verið beint og ég vil ítreka það að þó svo að við séum að leggja eitthvað til, að þá það ekki að stroka eitthvað annað út. Þetta eru bara tillögur að viðbót við þá vinnu sem hefur verið gerð og það enginn að leggja neitt annað til. Þannig að og þarna erum við bara að tala samlegðar áhrif af því að fara í þetta til hliðsjónar við það sem verið að gera. Þannig að ég ætla rétt að vona að menn átti sig á því. Það eru ákveðin vonbrigði að heyra það að enn og aftur ætli meirihlutinn að koma með breytingatillögu gagnvart okkar tillögu. Ánægð að heyra að þeir vilji leggja ennþá frekara fjármagn, en ég veit ekki alveg hvað það Mér finnst það svolítið sérstakt að í hvert skipti sem við komum með eitthvað tillögur og ég vísa því alfarið á bug, líkt og Njáll kom inn á að þetta væri loksins við farin að gera einhverja jákvæða og góða hluti, af því við erum alveg búin að vera að gera það á kjörtímabilinu og bara leitt að hann skuli ekki sjá það. En til dæmis var lögð fram tillaga í fræðsluráði að fara af stað í byggingu á Hamarsskóla, en þar var farið í breytingatillögu. Það var farið í breytingatillögu hér á lið 2 og það eru fleiri tillögur sem við lagt fram á þessu kjörtímabili, þar sem að þessum meirihluta virðist algjörlega ómögulegt að samþykkja allar þær tillögur sem við leggjum fram, án þess að þeir hrófli eða breyti eða geri þær að einhverju leyti að sín. Þannig að ég allavega hef lokið máli mínu í bili, takk. Takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það Íris Róbersdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og þeir sem hlusta. Ég vona að það hafi ekki valdið misskilningi þó að við séum að spyrja út í verkefni sem verið að leggja til að sé verið að fara í, að það þýðir það að við séum að einhverju leyti á móti því. Það sem við vorum bara komið með einfaldar athugasemdir það að það væri mikilvægt ef við ætlum að nýta lykilþætti í verkefni sem á að fara í, þá gott að tína til og hafa þá vinnu til hliðsjónar ef að lykilþættirnir eiga að vera sú uppskrift eða sú leið sem á að fara til að vinna verkefnið. Þannig mér finnst sérstakt ef fólk tekur því illa að það sé minnst á það. Af því að ég veit ekki betur en allir þeir bæjarfulltrúar sem hafa talað, hafa rætt því að þetta sé gott og þetta sé flott og bara jákvæð hugmynd og bara við höfum margsinnis rætt þetta mörg að við þurfum að gera, við þurfum að hvetja fólk til að koma og bara svo því sé haldið til haga þá eru innviðir hér fyrir talsvert fleiri, til dæmis í skólanum annað eins og búið að koma inn á. Bekkirnir eru talsvert minni en þeir voru bara fyrir einhverjum 10 árum. Þegar ég var að kenna var ég með 25 í bekk. Nú eru bekkirnir orðnir undir 20. Það eru 2 bekkir heldur sem eru yfir 20. Það ekkert mikið meira. En verkefnið jákvætt, en ég líka að spyrja vegna þess að þessi þróun búin að vera að eiga sér stað talsvert lengi. Og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason kom inn að það var að svara forseta bæjarstjórnar með verkefnið. Ég bara veltaði fyrir mér af hverju var hætt við það verkefni ef að það var sett upp með svipuðum hætti. Og svo líka kannski hefðum við bara þið fyrr fyrir mörgum árum verið farin í svona verkefni.
bæði Sjálfstæðisflokkur var í meirihluta og við kannski fyrir á þessu tímabili því við bæjarfulltrúum sannarlega rætt þetta og það að við séum með breytingatillögu þýðir ekki að við erum að reyna að eigna okkur verkefnið. Það er ekki ný tillaga, þetta er breytingatillaga við tillöguna sem lögð fram til þess að við getum búið þannig hnútana að það sé horft til og unnið með ákveðna vinnu sem búið að gera að hún fylgi inn í þennan pakka og inn í þessa lykilþætti. Ef við hefðum viljað, eins og bæjarfulltrúi Hildi Sólveig Sigurðardóttir orðaði áðan, reyna að eiga verkefnið eða taka verkefnið og koma með nýja tillögu, þetta er ekki ný tillaga. Verkefnið sem lagt hér hérna fram er spennandi, gaman að taka þátt í því. Mér persónulega langar að geta stutt það, en þá þarf ég að geta komið þessum breytingum að, sem bæjarfulltrúi Njáll Ragnarsson fór líka yfir sem varðar þátt 2 og 3 og svo er ég bara að vera raunsæ. Ef við ætlum að fara á stað í verkefni og við ætlum okkur birtingar, þess vegna kallaði ég eftir að spyrja hvort það hefur verið tekin saman kostnaðaráætlun eða pælingar á því hversu langan tíma menn ætluðu sér hafa verkefnið í gangi. Þú veist, ef við ætlum að gera þetta, þá verðum við að vera búin að sjá fyrir okkur, við hugsa þetta fjármagnið, það er að duga fyrir, við erum að hugsa hálft ár. Það var spurningin sem ég var með áðan varðandi hvort það væri búið að pæla í fjármagninni. En ég hlýt þá að hafa misskilið viðkomandi mann á fundinum, en ég reyndar búin að eiga aftur samtal við ferðamálasamtökin og þannig að kannski hef ég fengið að skýrar þá, það getur vel verið Hildur Sólveig Sigurðardóttir ef þetta hefur ekki verið skýrt á þessum fundi, en það var algjörlega skýrt að það er mjög lítið af myndefni sem er hægt að nota til þess að laða fólk til búsetu sem er notað í markaðssetningu fyrir ferðamál, en örugglega eitthvað örlítið. Markaðssetningin er til dæmis, og við heyrðum það á þessum fundi að markaðssetningin fyrir innlenda markað er allt annað myndefni heldur en markaðssetning fyrir erlendan markað. Innlendi markaðurinn var þessi frábæru skot til dæmis ofan á Heimakletti og annað. Erlendi markaðurinn, það átti að vera lundin, hvalir, sjórinn og rosalega, og við spurðum á þessum fundi að ég var svo hissa akkur þyrfti að búa til nýtt efni vegna þess að við vorum að búa til fullt af efni síðasta sumar. En bara svo til að gæta þess að það sé engin misskilningur í gangi, það er engin að reyna að stela hugmyndinni er góð, við erum bara að koma okkar athugasemdum að, þannig að gerir hugmyndina kannski bara enn betri og ég held að enginn þurfa að vera viðkvæmur fyrir því. Takk fyrir forseti, ég hef lokið máli mínu. Já, takk fyrir þetta, Íris Róbertsdóttir. Nú orðið að laust áfram undir þessari breytingatillögu númer 3. Það var að ræða það að það vanti ýmislegt inn í það, þannig að það hefur verið borið upp tillögur jafnframt að bæta það við sem að það gengur aðeins lengra. Elís, þú ert frosin. Jæja, það urðu bara tæknitruflanir. Við lentum báðir úti, ég og ritari, þannig að veit ekki hvort aðrir hafa lent í því, en það sem ég var staddur er að þessi umræði í fyrsta dagskráli hefur aðeins dregist og örlítið umfangsmeiri heldur en ég áætlaði og við munum taka matarhlé og fundarhlé eftir að fyrsta dagskráli lýkur. En Trausti Hjaltarsson, gjörðu svo vel. Já, takk forseti bæjarfulltrúar. Góð skemmtileg umræða, finnst mér, og bara bullandi pólitík og söguskýringar og svona sem er bara gaman. Það sem er hins vegar, við eigum það stundum til í pólitíkinni að tapa okkur í litlu atriðunum og gleyma okkur í að horfa á stóru myndina því að stóra myndin hún er heilt yfir fyrir Vestmannaeyjar rosalega góð. Og ég held bara í alvörunni að
sé dauðafæri hjá okkur núna að vekja svolítið athygli á okkur. Ég ekki að tala að við þurfum að sannfæra okkur sjálf að búa í Vestmannaeyjum. Ég ekki að tala það, heldur eins og bæjarfulltrúi Helga Kristín kom inn á að það bara fullt af fólki sem veit ekkert af okkur og við bara með svo mikið með okkur sem hjá ungu fólki í dag mikilvægir kostir, náttúran og þjónusta við barnafólk og allir þessir þættir. Og það búið að spyrja ýmissa spurninga og ég ætla að reyna að svara einhverjum af þeim. Bæjarfulltrúi Njáll Ragnarsson spurði nokkra spurningar sem ég var að svara í ræðunum undan. Hann hefur væntanlega verið undirbúið sig fyrir sína ræðu þegar hann hefur verið að spyrja. Þetta nú komið fyrir mig líka, þannig að ég skil það mjög vel, en ég skal svara einni og mikilvæg spurningun held ég, það var varðandi hvaða húsnæði þetta væri hjá ríkinu sem var í Eyjum. Ég held að sé aðalega verið að tala húsnæði sýslumannsins, þar sem eru starfsstöðvar sem hafa verið möguleiki á að fara í útleigu. En það var allavega þannig fyrir ekki svo löngu síðan, þannig að það eitthvað sem mætti skoðast. Varðandi af hverju erum við ekki búin að vera að gera þetta eða af hverju erum við ekki að tala það sem að núverandi meirihluti að gera. Þó að tillagan segi ýmislegt, þá hún kannski ekkert að segja allt og það að það standi eitthvað í þessari tillögu þýðir ekki að það vera einhver móðgun við það sem verið að gera eitthvað annað og mér finnst mjög leiðilegt að bæjarfulltrúi Njáll Ragnarsson skuli upplifa þannig að við séum eitthvað að uppgöta þetta og séum að leggja þetta fram og séum núna að koma með og eitthvað svona, af því að við höfum verið sammála og greitt atkvæði með öllum þessum hugmyndum sem hafa verið taldar upp varðandi nýsköpun og fjármuni í þriðju hæðina. Ég reyndar hefði viljað sjá miklu meiri fjármuni í þriðju hæðinu og miklu skýrari og öflugri forystu í því verkefni. Mér finnst þetta að vera ennþá svolítið óljóst hvað á að gera þarna á þriðju hæðinni og 20 milljónir í hæð sem að kosta líklega 200 milljónir að gera koma í stand. Það ekki nema 10% af því sem að þarf af fjármunum, ekki nema 10% af fjármunum sem þyrfti í þetta. En ágætis byrjun og ég veit að þetta að gerjast aðeins og það ekki hægt að gera allt í einu. Þannig að ég bara sýni því ákveðin skilning. Þá ætla aðeins að koma hvað vorum við að gera? Ég vil endurtaka, Sjálfstæðisflokkurinn í minnihluta og það sem Sjálfstæðisflokkurinn var að gera bæði á síðasta kjörtímabilinu og kjörtímabilinu þar á undan var akkurat þetta. Sjálfstæðisflokkurinn var alveg búin að gera sér grein fyrir eins og flestir sem eru í pólitík að það rosalega mikilvægt hvað bæjarfélagið að gera núna til þess að ná að verja þessa íbúðaþróun. Það bara búið að vera sótt gríðarlega að okkur. Bæði atvinnulífið að breytast þannig að störfum hefur verið að fækka og síðan hefur bara höfuðborgarsvæðið verið að sækja töluvert í sig veðrið gagnvart landsbyggðinni. Og við höfum verið að glíma við vandamál í samgöngum, þannig að pólitíski fulltrúar eins og bæjarbúar allir ekki hafa gert sér grein fyrir að Herjólfur náttúrulega svolítið alfa og omega þegar kemur að reyna að sækja fram og flugið og bara samgöngur. Þannig að það hefur farið mikil orka í pólitíkinni í samgöngur. Og síðasta kjörtímabili var auðvitað samið það að sveitarfélagið myndi reka Herjólf og var unnið mikill sigur með því að fjölga ferðum, ná í gegn nýjum Herjólfi. Og þar auðvitað óklára verkefni með höfnina og ég mjög ánægður að þessi bæjarstjórn skuli vera samstíga þegar kemur að samgöngum ennþá eins og bæjarstjórnar sem sátu hér á undan. Og það sama má í raun og segja heilbrigðismálin. Við höfum bara ekki náð jafn góðum árangri þar en ég held að við eigum fullt inni þar og ég vona að við höfum eftir að einbeita okkur meira að því. Til þess að nefna eitthvað, fiskiðjan var aðgerð til þess að bregðast akkurat við þessu sem þessi umræða snýst Það að búa til dýnamík í húsi sem var að grotna niður á Bessastað í bænum, ná þar inn öllu sem á annarri hæðinni, þekkingarsetrinu, visku, öllum þeim fyrirtækjum sem þar, að búa til fullt af tækifærum og auðvitað grunnurinn að öllu sem við ætlum að byggja ofan á núna.
og það að Merlin Entertainment sem næst stærsta fyrirtæki skemmtanabransanum skuli vera á fyrstaðinni fullt af tækifærum. Það átti ásamt Herjólfi að vera svolítið gluggar til þess að markaðssetja og auglýsa Vestmannaeyjar og sækja svolítið fram. Mér finnst þessi bæjarstjórn, þessi meirihluti ekki vera búin að nýta sér það nægilega vel, en ég held við getum ennþá nýtt okkur það betur. Háskólanám til Vestmannaeyja í haftengdri nýsköpun var einn liðurinn. Núna höfum við fengið hingað háskólanám í íþróttum og það bara alltaf, nám alltaf, það alltaf að vera nýjir og fleiri möguleikar í námi og þeir bara eiga sér jákvæð þróun þar. Ég virkilega ánægður, minnst þessi meirihluti vera með svolítið fókusinn á námi og mér finnst að vera ágætt, mér finnst að vanta stundum að útskýra hlutina aðeins betur og vera aðeins svona með skýrari fókus en vissulega tekið viljan fyrir verkið. Það var á síðast kjörtímabili og kjörtímabili þar undir lagði mikil áhersla á að auka við þjónustu við barnafólk, gera betur fyrir barnafjölskyldur og mér finnst við vera að halda því áfram en það að við getum boðið upp á leikskólapláss fyrir alla sem eru 12 mánaða samt aðalega út af því að börnum hefur bara verið að fækka við miður og leikskólinni geta tekið fleiri og það bara staða sem að mjög fáir í en það aðalega út af því að börnum hefur verið að fækka og það ekkert sem að bendi til þessu augnablikinu að börnum sé að fjölga því miður. Við höfum verið að hagræða þá aukinna þjónustu, mikil áherslu lögð á barnafjölskyldur og við höfum verið að framkvæma mikið nýtt útisvæði við sundlaugina, fjölnota íþróttahús, lögð áherslu á menningu, sagnheimar, eldheimar, Merlin, þetta eru allt þættir sem snúa að öllu þessu sem við erum að tala hérna. Þannig að það ekki hægt að segja annað en að við höfum verið að stefna í þessa átt og planið auðvitað bara að halda áfram að fylgja því eftir og þess vegna vona ég að þessi meirihluti taki vel í þessar hugmyndir og mér finnst ósanngjarnt að tala hérna að það ekki að fylgja nógu mikil peningum með þessu. Ég bókaði á síðasta fundi við fyrri umræðu fjárhagsáætlunar að það ætti að vera, við ættum að setja meiri fjármagn í markaðssetningu í að auglýsa okkur og þess vegna var ég að vonast til þess að það væri tekið tillit til þess í þessari fjárhagsáætlun og ef það vilji til þess að gera það, þá bara gerum við það og mér finnst breytingartillagan vera bara ágætt, mér finnst var svona orðræðan og umræðan, að segja allir að þetta sé voða jákvætt og sé sammála og svo kemur alltaf enn og svo byrjað svona einhvern veginn að reyna að tala hvað hitt og þetta hefði nú mátt vera betur og við hefum átt að gera þetta hinsegin og hinsegin og ég alveg sammála með þessar breytingartillögur. Það þarf alltaf að koma breytingartillaga við öllu. Nýjasta breytingartillagan fyrir þennan fund var að þeirra var stungið upp á því að fara í íbúakosningum að fjölga bæjarfulltrúum úr 7-9 sem að því líka íbúalýðræðismálið og bara eitthvað sem að þessir stjórnmálaflokkar voru að presentera fyrir kosningar og bara átti svo gjörsamlega að vera borðleggjandi með hvernig var að tala fyrir kosningar. Nei, þá kom breytingartillaga og það var að reyna að setja það í nefnd og reyna einhvern veginn að feita það út. Þannig að ég vissi að það myndi koma breytingartillaga við þessu og þess vegna var ég bara 100% á því og þess vegna engin ástæða til að vera að eyða púðri í að hafa þetta eitthvað dítelað hvernig þetta á að vera. Mér finnst þetta samt vera nokkuð nákvæmt og þetta gott plan og ef að meirihlutin við jazza eitthvað til þá er það bara flott og ég verð þá bara sammála því og ég mun bara styðja það ef að menn vilja setja meiri fjármuni í að markaðssetja Vestmannaeyjar og enda hef ég lagt það fram á þér. Takk. Já, takk fyrir þetta Trausti Hjaltason. Þá hann Njáll Ragnarsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég fagna þessari umræðu, mér finnst hún vera orðin ágætt og þetta góð umræða. Við höldum því svona til haga og við vitum það náttúrulega, við sem hér sitjum, að íbúum í Vestmannaeyjum að fjölga og fer fjölgandi ár frá ári og sú þróun hefur verið í gangi í mörg ár og heldur vonandi áfram en það alveg rétt og ég alveg sammála því. Og þess vegna hóf ég mál mitt á því að segja að þetta voru góðar tillögur sem að við bara, og ég bara styð og mér finnst þetta bara ánægjulegt og það eru hins vegar svona ákveðnir þættir í þessu sem að ég vil bara spýta betur í og gera betur og ég veit ekki hvaða viðkvæmni þetta hjá minnihlutanum við því
að það komi breytingatillögur. Ég meina, er það ekki bara eðlilegasti hlutur í heimi? Ég vil bara útvíkka einhver atriði í þessum punktum, þessum lykilþáttum og auka fjármagnið í þetta markaðsátak. Það þýðir ekki að ég sé að eigna mér eitt eða neitt. Tillögurnar eru komnar fram og þær hafa verið kynntar vel bæði hér í bæjarstjórn í máli oddvita D-listans hérna áðan og svo hefur maður séð orðið var við þetta á samfélagsmiðlum hjá bæjarfulltrúunum og þeirra fólki. Og þetta bara hið besta mál og það enginn að leggjast gegn þessu en við hljótum líka geta spurt spurninga þessi verkefni. Það þýðir ekki að vera eitthvað viðkvæmur fyrir því. Og við hljótum líka að geta lagt til að gera hlutina kannski betur eða bæta í á einhverjum stöðum og svo framvegis. Í því felst engin gagnrýni á huginn sem þarna á bakvið. Bara svo það sé nú algjörlega sagt. Það enginn að efast það og það enginn að tala hér fyrir því að við viljum ekki fjölga barnafjölskyldum og ungu fólki í Vestmannaeyjum og búa til aðstæður fyrir ungt fólk til þess að flytja hingað og setjast hér að. Og taka ég þátt í samfélaginu. Það enginn að tala það. Þannig að bara svona, svo ég ljúki máli mínu og ég hef ekki hugsað mér að tala mikið lengur þetta, en þetta bara hið besta mál. Ég til í þetta, en við þurfum og bæjarstjóri fór ágætlega yfir það hérna áðan og ég svo sem líka, að markaðsátak kostar sitt og þar af leiðandi sé ég ekki fram á að við komumst nokkuð áleiðis með það fjármagn sem hér áætlað í þetta og þess vegna vil ég bara spýta betur í. Og ég hefði nú haldið að Sjálfstæðismenn myndu nú bara fagna því í staðinn fyrir að leggjast í einhverja vörn og segja að ég sé að eigna mér eitthvað sem að ég alls ekki að reyna að gera. En að öðru leyti þá held ég að ég myndi nú leggja það til að við förum að ljúka þessari umræðu. Og ég hef lokið mínu máli að minnsta kosti. Já, takk fyrir þetta, Njáll Ragnarsson. Það Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, forseti, bæjarfulltrúagestir. Já, mjög áhugaverð umræða sem fer hérna fram. Og mér finnst líka svolítið svona sérstakt í ljósi framsögu bæjarstjóra Írisar Róbertsdóttur þegar hún talar hérna varðandi fjárhagsáætlun. Og hún sé náttúrulega auðvitað lögð hér fram og það auðvitað viss pólitískur ágreiningur ákveðna þætti en hvetur jafnframt bæjarfulltrúa minnihlutans til að samþykkja hana. Mér þykir hún þá svolítið vera svona hér að fara gegn sínum einorðum af því að hér eru við að leggja tillögu sem að tillögu fram og en hún virðist ekki svona geta samþykkt hana og meiri hluti nema svona með einhverjum breytingum en já, það allavega virðist vera einhver svona upplifun hjá meirihlutanum að það með því að vera að setja þessa tillögu fram sé verið að kasta rýrð á önnur verkefni og mér þykir miður ef svo að því að það sannlega ekki verið að gera heldur eins og kom fram í framsögu við þessa tillögu að þá hér verið að draga saman þær athugasemdir og þætti sem að Sjálfstæðisflokkurinn og bæjarfulltrúar hans vilja leggja áherslu á og einfaldlega verið að leggja þá fram ofan á allt annað sem að nú þegar hefur verið gert. Og þess vegna skil ég ekki alveg varðandi þessa breytingatillögu meirihlutans sem að felst í því að leggja til breytingar á lykilþáttum 2 og 3 enda búið að vinna mikla vinnu í þessum þáttum nú þegar. Auðvitað búið að vinna mikla vinnu á þriðju hæðinni en þarna samt verið að koma fram með nýjan þátt þar sem talað að bæði að huga samstarfi við ríkið og skoða samstarfsgrundvöll og áhuga forstöðumanna þessara stofnana einhverja mögulegan samstarfsgrundvöll. Mér finnst mér skrítið að það sé vilji til að breyta þessum lið og ef ég fæ með leyfi forseta að lesa upp úr tillögunni að Vestmannaeyjabær hafi frumkvæði að því að til staðar sé hentugt húsnæði fyrir fjarstarfsemi. Ríkið býr yfir rúmgóðu húsnæði á nokkrum stöðum í sveitarfélaginu með góðri nettengingu sem hugsanlega væri hægt að fara í samstarf að nýta í þessum tilgangi. Einnig væri hægt að tengja fjarvinnustöðvar við verkefni þriðju hæðar fiskiðunnar þar sem sveitarfélag gæti niðurgreitt að hluta fyrstu 3 til 6 mánuði leigusamning sem síðar á markaðsvirði. Þannig getur tekjur fyrir Vestmannaeyjabæ skapast af rekstri þriðju hæðar fiskiðunnar. Ég sé ekki
hvernig þetta má ekki vera bara viðbót við það sem að á undan hefur verið og við erum á engan máta að mér finnst með þessum liða að kasta rýrð á það góða starf sem nú þegar hefur verið unnið. Varðandi samráðsvettvanginn, þá með þessari tillögu sem hér lögð fram með leyfi forseta sem liður 3 í samstarfi við Þ.S.V. verið komið á samráðsvettvangi fyrir háskólanema og atvinnulíf í Vestmannaeyjum. Fyrirtæki geta sett fram verkefni sem þau hafa áhuga á að láta háskólanemendur vinna fyrir sig sem lokaverkefni og háskólanemar geta sama skapi komið á framfæri áhuga að vinna lokaverkefni á sínu sviði. Slíkt gæti komið á tengingu milli atvinnurekanda og háskólanema. Auki líkur á að háskólanemar velja sinna verkefnum sínum frá Vestmannaeyjum eða í tengslu með atvinnulífi þar og eykur líkur á að háskólanemarnir setjist þar að. Samkvæmt samþykktum Þ.S.V. markmið þess að vinna með stofnunum og fyrirtækjum þekkingarsetursins og bæjarfélagsins að þróun og eflingu þeirra starfsemi sem þar stunduð. Hérna ekki aftur verið að draga eða kasta rýrð á nokkra vinnu sem hefur áður verið gerð, heldur þarna bara mjög afmarkað verið að koma með möguleika að því að tengja saman háskólanemendur sem að fara að gera lokaverkefnin sín við fyrirtæki. Þarna ekkert verið að tala neitt annað. Þannig að ég hef ekki heyrt þessu kasta fram áður og þarna einfaldlega bara verið að leggja til þennan lið. Þess vegna ætla ég með leyfi forseta að koma fram með breytingartillögu við breytingartillöguna og hún væri svohljóðandi með leyfi forseta. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja til að tillaga Sjálfstæðismanna verði samþykkt með óbreyttum lið 2 og 3, enda tillagan einfaldlega viðbót við þá vinnu sem nú þegar hefur átt sér stað og samrýmist henni vel. Bæjarfulltrúar samþykkja að verja 5 til 7 milljónum til verkefnisins. Breytingartillögu lýkur. Máli mínu lýkur. Já, takk fyrir þetta Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þetta sendir þetta á okkur eins og áður. Hann allir sér sem blaðsjö. Nú meðan engin annar hefur beðið orðið þá kannski rétt að svona stikla á því kannski örlítið í tengslum við markaðsátak og kannski með leyfi varaforseta þá langar mér svona að leggja orðið í belganis hvað það varðar að náttúrulega markaðsátak í ferðaþjónustu og markaðsátak við að hvetja fólk til að flytja til Vestmannaeyja er gott og blessað en það náttúrulega eins og kannski örlítið hefur komið inn á ýmislegt fleira. Það eru náttúrulega eins og þeir eru í fjarvinnu náttúrulega mikil tækifæri og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason hefur komið inn á það. Nú svo kannski, ég hef áður kannski minnst á það og það kannski bara mjög gagnlegt að minnast á það. Það náttúrulega fullt af fyrirtækjum í iðnaði og framleiðslu og nýsköpun sem að hafa verið að gera skemmtilega hluti og á þessi fyrirtæki séu nafngreind að það eru iðnaðarfyrirtæki sem að vinna hér fullt af hlutum og senda reglulega upp á land og þannig að ég held að það megi eflaust styðja við það líka í þessu. Þannig að það er margt að hugsa fyrir okkur bæjarfulltrúana í því. En þetta er svona bara stutt ábending með að við vorum aðeins að melta þetta. Ég þarf aðeins að skoða hjá mér tillögurnar. Ég verð að taka tillögur eftir þess að það ganga lengra til atkvæðagreiðslu. Mér heyrðist hér vera að falla frá einhverjum atriðum sem var búið að koma fram áðan. Ég fengi þetta hér í tölvupósti bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til að Sjálfstæðismanna verði samþykkt með óbreyttu lið 2 og 3 enda tillagan einfaldlega til viðbótar við þá vinnu sem nú þegar átt sér stað og samrýmist henni vel. Bæjarfulltrúar samþykkja að verja 57 milljónir til verksins. En enga síður hér tillaga sem var hér send áðan sem stendur hér frá bæjarfulltrúa Njáli Ragnarsinni. Meirihluti bæjarstjórnar tekur undir tillöguna, leggur til ákveðnar breytingar. Meirihluti leggur til breytingar á lykilþáttum 2 og 3 í átaksverkefninu enda búið að vinna mikla vinnu í þessum málum nú þegar.
Mikilvægt að við framkvæmd á lykilþáttum að þeir séu hafðir til hliðsjónar og að einnig séu þær bjargir nýttar sem sveitarfélagið með svo hægt sé að vinna þetta á sem hagkvæmasta og leið virkasta hátt. Þeir fjármunir sem ætlaðir í átakið duga ekki ef farið á af stað bæði með framleiðslu á efni og birtingu þess, þá leggur meirihlutinn til að í stað 3–5 milljóna verði 5–7 milljónir settir í verkið. Þannig að ég álykta þá sem forseti bæjarstjórnar að við tökum þessa atkvæðagreiðslu þessa tillögu fyrst og svo höldum við þá áfram ef ekki næst sátt það. Það hefur enginn beðið orðið, þannig að þessi tillaga sem ég bar upp hér sem að Njáll Ragnarsson bar upp áðan, ég tek hana þá til atkvæðagreiðslu og við sjáum hvernig málin þróast í því. Trausti Hjaltason hefur beðið orðið væntanlega fyrir mig atkvæðagreiðslu. Það hafa nú flest allir talað tvisvar og ég hef nú gefið fulltrúum að tala þrisvar, þannig að ég skal gera undantekningu á því jafnframt líka. En við skulum hafa í huga að þetta orðið 2 tímar og 45 mínútur í þessar umræðu, þannig að við skulum svona reyna að komast í gegnum það, en ég vona að það sé eitthvað nýtt í þessu. Trausti Hjaltason, hversu vel. Forseti bæjarfulltrúi, ég bara gera athugasemd við fundarstjórn. Það alveg augljóst að tillaga okkar gengur mun lengra heldur en sú tillaga sem Njáll bar upp, þar sem við erum að breyta. Það verið að breyta þarna tillögu sem lögð fram sem breytingatillögu og það gengur ekki að forseti sé að bera þá tillögu upp og að telja að hún gangi lengra, þannig ég ger bara athugasemd við það. Og ég vil að það verði þá fært til bókar. Já, það spurning hvort að bæjarfulltrúar vilji taka fundarhlé til þess að ræða þetta eitthvað. Nú ég bara að reyna að meta þetta svona á stað og stund og það mitt hlutverk að gera það. En þetta svo sem ekki kannski stóra málið í þessu. Ég ætla aðeins að fá að lesa þetta yfir. Breytingar á lykilþáttum 2 og 3 kemur hér fram frá bæjarfulltrúa Njáli Ragnarsinni og svo þessar 5–7 milljónir. Ég svo með hér aðra tillögu þar sem að óbreyttir 2 og 3 en það var það þá í upprunalegu tillögunni og 5–7. Þannig að við verðum þá bara að vera ósammála í þessu, ég og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason, og hann verður þá bara að fá að bóka undir atkvæðagreiðslu í því. Ég ætla að taka þessa atkvæðagreiðslu þannig fyrir að við tökum tillögu meirihluta sem sagt Njáls Ragnarssonar fyrir. Þannig að ég held að það sé fátt annað að gera í því, en þetta bara stað og stund og það kunn vera rangt. Þannig að ég ætla bara að fara áfram í það. Ég les þessa tillögu þá eins og enn, þannig að það liggi ljóst fyrir hvað verið að greiða atkvæði Meirihluti bæjarstjórnar tekur undir tillöguna, leggur til ákveðnar breytingar. Meirihluti leggur til breytingar á lykilþáttum 2 og 3 í átaksverkefninu, enda búið að vinna mikla vinnu í þessum þáttum nú þegar. Mikilvægt að við framkvæmd á lykilþáttum að þeir séu hafðir til hliðsjónar og einnig séu það bjargi nýttar sem sveitarfélagið með svo hægt að vinna þetta á sem hagkvæmastan og leið virkasta hátt. Þeir fjármunir sem ætlaðir í átaki duga ekki fara á stað með framleiðslu á efni og birtingu þess, þá leggur meirihlutinn til að í stað 3–5 milljóna verði 5–7 milljónir settir í verkið. Þetta tökum við þá til atkvæða núna og ég bið bæjarfulltrúa að svara nafnakalli þegar. Forseti, ég óska eftir orðinu. Já, ég vil taka til orðs þrisvar núna, þannig að ég ætlaði að klára atkvæðagreiðsluna, reyna að komast í gegnum það. Þannig að það væri þá í 4. sinn undir þessu tillögum sem að
sem að það væri. Þannig að ég ætla að reyna að halda mig við það og bæjarfulltrúar biðja þá bara orðið undir atkvæðagreiðslunni þá á eftir, held ég. Allavega mitt mat, allavega eins og staðinu núna. Þannig að ég ætla að hefja hér atkvæðagreiðslun þessa tillögu, þannig að við komumst áfram með fundinn. Og það er Íris Róbertsdóttir. Já eða nei? Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Ég segi þá já. Trausti Hjaltason. Já, já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur Elís Jónsson segi já. Þannig að þetta er samþykkt þessi tillaga með 7 samhljóða atkvæðum og það er Hildur Sólveig Sigurðardóttir sem hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Fyrirgeðu kannski aðeins til útskýringa, þannig að ætlarðu þá ekki að láta kjósa síðari tillöguna. En svo mun ég óska eftir að fá að gera grein fyrir atkvæði mínu. En ég vildi bara fá skýringu af þessu hvort að það yrði gengið til atkvæði hina tillöguna. Ég hyggst ekki gera það, bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þetta tel ég ganga lengst, þannig verið að gera ákveðnar breytingar bæði á fjármagni og þessum lykilþáttum eins og ég las upp áðan. Og ég sé ekki ástæðu til enda hefur þetta verið samþykkt með 7 atkvæðum samhljóða og þannig ég sé ekki ástæðu til þess, nei. Þannig að þessi tillaga númer 3 er samþykkt með áorðnum breytingum eins og var greitt atkvæðum og ég hef lesið. En þú hefur orðið upp á að gera grein fyrir atkvæðið þínu, þessu vel. Ég óska eftir 1 mínútu færi. Herði, ég ætla að fá að gera grein fyrir atkvæði mínu með bókun hér rétt eftir en ég vil bara taka undir orð bæjarfulltrúa Trausta Hjaltasonar. Ég geri athugasemdir við þessa fundarstjórn forseta. Hún er eingöngu fallin til þess að breytingartillaga okkar við breytingartillögu sem var borin fram af Njáli Ragnarsinni fá ekki fram að ganga og mér þykir það vera ólýðræðisleg vinnubrögð. En ég ætla að fá með leyfi forseta að fá að lesa upp eftirfarandi bókun. Maður sjá. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokks samþykkja breytingartillögu meirihlutans en þykir miður að meirihlutinn sjái sér ekki fært að samþykkja hana óbreytta þar sem liðir 2 og 3 eru eingöngu viðbót við þá vinnu sem nú þegar hefur átt sér stað og samrýmist henni vel. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokks gera athugasemd við fundarstjórn forseta bæjarstjórnar sem neitaði að láta greiða atkvæði breytingartillögu þeirra við breytingartillögu meirihlutans. Bókun lýkur. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þá erum við búin að afgreiða breytingartillögur. Eftir stendur hins vegar og ég ætla að vona að bæjarfulltrúar hafi tekið eftir því en úr bæjarráði hef ég skrifað hér að bæjarráð 3142 sem haldið var 1. desember 2020 að mál nr. 7 þar sem er vísað til bæjarstjórnar og niðurstöðunar eftirfarandi hátt. Bæjarráð hefur fjallað erindi GVF með hliðsjón af undirbúningi fjárhagsáætlunar Vestmannaeyjabæjar fyrir árið 2021. Bæjarráð telur ekki hægt að koma að fullu til móts við umrædda beiðni Go-klúbbsins en leggur til að bæjarstjórn veiti auka fjárstyrk í fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 að upphæð 5 milljónum króna til þessa framkvæmda að því gefna ráðist verði í þær. Þetta er mikilvægt að við tökum til atkvæðagreiðslu núna þannig að ég ber upp á eftir lykiltölur í fjárhagsáætlun fyrir árið og því mikilvægt að við tökum umræðu þetta.
Vilja bæjarfulltrúar ræða þessa breytingartillögu við fjárhagsáætlun. Við munum greiða atkvæði sem sagt þessa upphæð þannig að það fari inn í fjárhagsáætlun. Þannig að þessi tillaga til umræðu að bæta við í fjárhagsáætlun 5 milljón krónum. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir þetta, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég sá einmitt þennan lið og hafði óskað eftir umræðu þetta og bara svona nokkrar spurningar varðandi þessa fjárveitingu og mér skilst að það hafi verið komin áður beiðni 15 milljón krónur en hún hafi verið dregin tilbaka en svo hafi samstarfssamning verið komið á en eftir það hafi komið í ljós að golfklúbbnum hafi verið úthlutað landsmóti í Höggleik 2022 og í ljósi þess að þá sjái félagið sér þann kost að þurfa í rauninni að bæta við aðstöðuna og bæta í aðstöðuna og fara í framkvæmdir sem ég skilst að séu á 200 milljónir króna. Nú það náttúrulega þannig að golfklúbburinn á og rekur allar sínar fasteignir og við berum ekki rekstrarkostnað af þeim. Golfklúbburinn auðvitað svona ákveðin lykilþáttur í ferðaþjónustunni og hefur gegnt mikilvægu hlutverki þar og auðvitað þekktur fyrir vera flottur og eitt flottasti 18 hólu golfvöllur landsins. Og mér leikur bara svona spurn á að athuga af því að núna þarna beðið þessar 10 milljónir en komið svona hálfu leyti til móts við þeirra óskir. Hvað hefur formaður bæjarráðs rætt þetta við stjórn golfklúbbs? Mun þetta í rauninni þessi skerðing á þessum 5 milljónum mun þetta hafa áhrif á það að þeir treysti sér til að taka og fara af stað í þessa vegferð sem landsmótið búið að ræða það og mér varst líka svolítið sérstakt sko af því að það tekið þarna fram í bókuninni þennan lið að þá tekið til sérstaklega minnst á 27 milljónir sem búið að samþykkja rekstrarstyrks skils mér 15 milljónir næsta ári og þá 12 milljónir á árinu þar á eftir og en svo í málinu á undan einmitt talað 20 milljón króna framlag til IBVF sem var samþykkt að fullu það sem þeir ósku eftir en þar var ekkert komið fram á aðra styrki sem að það félag að fá þannig að ég heldur bara svona að spyrja hver ástæðan væri þar á bakvið og já, ég meina það auðvitað bara búið að vera flott og öflugt starf hjá golfklúbbnum. Þetta náttúrulega auðvitað líka mikið æskulýðsstarf sem hefur átt sér stað innan veggja golfklúbbsins og þarna hafa margar upprennandi stjörnur og öflugir íþróttamenn verið að eiga sín fyrstu skref og ég vil líka bara nýta tækifæri á hrósa golfklúbbnum. Það búið að vera mjög öflugt og gott starf unnið þar og þeir hafa líka verið að sinna markaðsmálunum, verið með mjög flott vídeó og annað í sumar sem hafa einmitt verið kannski svolítið að í þessum sama málflutningi og við erum einmitt búin að vera að ræða hér. En auðvitað bara fjárhagurinn hjá golfklúbbnum algjörlega aðskildur rekstri bæjarins og þarna kannski þetta auðvitað bara þessi rekstrarstyrkur þannig að ég vildi svona kannski bara aðeins forvitnast þetta, hvort það væri búið að ræða við stjórnin í kjölfarið á þessu og svona já, þetta auðvitað bara golfvöllurinn styður við ferðaþjónustuna, ferðaþjónustan styður við golfvöllinn og svo aftur móti æskulýðsstarfið og allt þetta, þannig að ég vildi bara svona aðeins fá kannski svör á því af hverju í þessu lagi svona. Takk. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir, það Njáll Ragnarsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, það
ágætt að þetta sé tekið hérna því að bæjarráð ræddi þessa beiðni sem var upp á 10 milljónir, ef mér skjátlast ekki. Það gætir ákveðins misskilnings hjá Hildi Sólveigu því að bæjarfulltrúinn Hildi Sólveigu Sigurðardóttur því að heildarstuðningur á næsta ári miðað við þá fjárhagsáætlun sem að núna er núna til samþykkis, hann er 27 milljónir og það er það sem að kemur fram í fundargerð bæjarráðs. Það er 15 milljónir sem er í framkvæmdastyrk og svo 12 milljónir í rekstrarstyrk. Þannig að þessi beiðni golfhússins, hún er þá upp á 10 milljónir til viðbótar við þessa 27 sem þegar hafi verið ráðstafað í golfklúbbinn. Þannig að því leyti að þá ræddi bæjarráð þetta og komst að því að það teldi og bara til þess að líka sýna ábyrga fjármálastjórnun og til þess að við værum ekki að fara með reksturinn mikið niður fyrir nullið því að eins og staðan var þá var ekki komið þetta viðbóta framlag frá jöfnunarsjóði sem kom síðan sem barst síðan bæjarfulltrúum í morgun að þá hefði í rauninni í ljósi þess að þá hefði við farið svolítið undir hérna góðu grænutölu. Þannig að það er nú ástæðan fyrir því að bæjarráð ákvaða að samþykkja það að vísa því til bæjarstjórnar að samþykkja 5 milljónir í þennan styrk vegna Íslandsmótsins í höggleik. Bara svo það sé nú sagt og ég vona að þetta svari spurningum Hildar Sólveigar Sigurðardóttur. Já, takk fyrir þetta Njáll Ragnarsson. Orðið er laust undir þessari breytingu, jafnframt líka. Það er Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta forseti bæjarfulltrúi gestir. Nei, þetta svarar kannski ekki alveg spurningunni. Ég óska eftir að athugað hvort það hefði átt sér stað samræður við klúbbinn, hvort þetta hefði áhrif á þeirra áætlanir og hvort að það hafi einhver áhrif á það að ég veit ekki hvort þeir myndu draga sig tilbaka eða bara hvort þeir bara væru bara þrælsáttir en eins og bæjarfulltrúinn Njáll Ragnarsson kom inn á og þá náttúrulega kom í millitíðinni að eins og hann segir að þá var þarna verið að reyna að ná þessari grænutölu eins og hann talar og þá spyr maður sig það að nú hafi 30 milljónir komið frá því að þessu umræða var tekin og þangað til núna aukalega inn frá jöfnunarsjóði. Breytir það afstöðu formanns bæjarráðs gagnvart þessari úthlutun? Væri hann þá tilbúinn frekar í ljósi þess að styðja frekar við golfklúbbinn? Takk. Takk fyrir þetta Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Við erum stödd undir þessari tillögu númer 4 sem ég las upp. Það er Njáll Ragnarsson sem hefur beðið orðið aftur, gjörðu svo vel Njáll. Já, forseti. Því er auðsvarað fyrir spurningunni að nei, ég hef nú ekki rætt þetta við stjórn golfklúbbsins. Við erum og hvort að golfklúbburinn sættir sig við þennan styrk veit ég ekki. Hvort að þeir hætti við að halda Íslandsmótið í höggleik veit ég heldur ekki. En ég veit bara að bæjarráð var sammála og afgreiddi það samhljóða að leggja það til við bæjarstjórn að 5 milljónum yrði varið í styrk við golfklúbbinn til þess að halda þetta mót. Já, takk fyrir þetta Njáll Ragnarsson. Ég ætla að vona að þetta svari spurningunum sem hafa verið spurðar. Nú, það hefur enginn beðið orðið. Þannig ég held við reynum að halda áfram að vinna okkur í gegnum þetta. Það er að ég ber það upp hér sem breytingartillögu við fjárhagsáætlun
að bæjarstjórn samþykkir að veita Golfklúbbi Vestmannaeyja GVF auka fjárstyrk í fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 að upphæð 5 milljón krónur til skilgreinda framkvæmda samkvæmt fundi bæjarráðs númer 3142 frá 1. desember 2020. Þannig að ég tek þetta þá til atkvæðagreiðslu alveg svo áður, breytum röðunni örlítið þá og förum hér aftur á bak. Helga Kristín Kolbeins. Já. Trausti Hjaltason. Trausti, þú ert örugglega á mute, ég heyri allavega ekkert í þér. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Ég samþykki þetta og óska eftir að fá að gera grein fyrir atkvæðum mínu þegar atkvæðagreiðslu er lokið. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Ég segi já. Íris Róbertsdóttir. Já. Og ég sjálfur, Elís Jónsson, segi já. Þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum og Hildur Sólveig Sigurðardóttir hefur óskað eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Ég þarf 1 mínútu, afsakið. Með leyfi forseta, þá vil ég fá að leggja fram eftirfarandi bókun, undirrituð ítreka mikilvægi þess að styðja vel við starfsemi Golfklúbbs Vestmannaeyja. Golfklúbbur Vestmannaeyja er með mjög öfluga íþróttastarfsemi og hefur nú fengið það traust að halda Íslandsmót í golfi árið 2022, en til þess að geta haldið mótið er ljóst að fara þarf í framkvæmdir til að bæta aðstöðu. Golfvöllurinn er sómi fyrir Vestmannaeyjar, góð auglýsing og dregur að fjölda ferðamanna sem skilar sér víða inn í hagkerfið í Eyjum. Bókun lýkur. Takk. Takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það er östutt áður en ég fer og reynum að klára fyrsta dagskrárlið. Þá hef ég fengið athugasemdir með bókun sem að send var á mig og ritara frá bæjarfulltrúa Trausta Hjaltasyni. Þannig að Trausti, þú gefur eða mér þá svar. Yfirleitt eru bókaðar eins og eru upplesnar, en það eru frávik frá því sem barst í tölvupósti sem var sagt. Þannig að stendur þá textinn sem sendur var í tölvupósti á staðfestingu á því, þannig að það sé hægt að bóka þetta rétt í fundargerð. Á sjálfsögðu, stendur hann. Þannig að texti sem sendur var í tölvupósti stendur. Já. Okay. Þá skulum við vinda okkur í að þá þarf að uppfæra tölurnar í fjárhagsáætlun í samræmi við þetta, og áður en að ég fer í það að lesa innbókunina aftur með breyttum tölum og bera tölurnar upp til atkvæða, og við ljúkum þá þar með þessum dagskrárlið númer 1. Þá kom spurning hér frá Trausta Hjaltasyni fyrir í kvöld sem var spurt að núlla út hlutafé í Herjólfi. Þannig að það er spurning hvort að það sé hægt að svara því núna eða áður en að, já, mér sýnist svo vera, þannig að ég ætla að gefa Írisi Róbertsdóttur orðið. Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Forseti og bæjarfulltrúar. Varðandi spurningu bæjarfulltrúa Trausta Hjartarsonar, þá var ég einfaldlega að vísa til þess sem kom fram í ársreikningi 2019 að það var fært niður hlutaféð að hluta í félaginu
Ég er ekki að tala að við séum að taka ákvörðun, þetta eitthvað bókhalslegt sem fært niður að því eiginfjárstaðan var slakari. Þannig það var ekki ég sem fann þetta upp og þetta ekki pólitísk ákvörðun. Þannig það alls ekki verið að leggja hér til að taka niður hlutafél í Herjólfi. Þannig að það var eins og var í spurningunni hjá bæjarfulltrúa Trausta Hjartarsyni hvort hann væri að misskilja og hann var að misskilja. Það var enginn að leggja til að færa niður hlutaféð. Þess í stað erum við að vonast til þess með 3 ára samningi að geta unnið tilbaka það sem hefur tapast og við erum öll í sama liði þar. Þannig að þetta var misskilningur hjá bæjarfulltrúa Trausta Hjartarsyni. Ég var einfaldlega að vitna til þess áhrifa sem þetta hafði á ársreikningin síðast. Það var búið að færa hlutaféð niður milli 20 og 30 milljónir. Já, takk fyrir þetta, Íris Róbertsdóttir. Ég vona að þetta hafi svarað spurningunni. Ég ætla þá að fara hér í og lesa innbókunina aftur sem var hér í framsögu bæjarstjóra og þá með breyttum tölum. Íris Róbertsdóttir, bæjarstjóri, gerir grein fyrir þeim breytingum sem orðið hafa á fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar 2021 frá fyrri umræðu. Þrátt fyrir efnahagslega og samfélagslega áföll sem dunið hafa yfir á þessu ári vegna COVID-19 stendur bæjarstjóri Vestmannaeyja á traustum fótum. Hvort heldur litið til reksturs, eigna eða skulda. Við rekstur sveitarfélagsins á næsta ári verður áhersla lögð á ábyrg fjármál og hagkvæman rekstur en ekki síður að veita góða þjónustu. Jafnframt þess gætt að stilla álagningu skatta og opinberra gjalda í hóf. Sveitarfélögin á landinu hafa verið að glíma við gríðarlega erfiðar áskoranir í rekstri og fjármögnun lögbundinna verkefna með tilheyrandi lausafjárvanda, rekstratapi og skuldasöfnun. Eins og önnur sveitarfélög þarf Vestmannaeyjabær að takast á við slíkar áskoranir. Framlög úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga hafa til að mynda lækkað töluvert milli ára og loðnuvertíð haft áhrif á útsvarstekjur. Þá hefur þrýstingur á auka fjárfestingu bæjarins aukist til þess að viðhalda og efla atvinnu. Jafnframt hafa kjarasamningar opinberra starfsmanna leitt til aukins rekstrarkostnaðar. Þrátt fyrir þetta er gert ráð fyrir að staða bæjarsjóðs Vestmannaeyja verði áfram traust. Áhrif af COVID-19 gerir það hins vegar að verkum að rekstrarafkoma bæjarsjóðs verður lægri en undanfarin ár. Mikilvægt er að ekki stendur til að skerða þjónustu við bæjarbúa né grípa til uppsagna starfsfólks. Þá er gert ráð fyrir myndarlegri fjárfestingu í framkvæmdir á næsta ári og hluti af þeim framkvæmdum stýrð með hliðsjón af atvinnuástandi og horfum á næsta ári. Gert er ráð fyrir að rekstrarafgangur A-hluta bæjarsjóðs verði rúmar 30 milljónir króna og hjá samstæðunni tæpar 104 milljónir krónur. Veltufé frá rekstri er áætlað tæpar 488 milljónir hjá A-hluta og tæpar 680 milljónir í samstæðureikningi. Gert er ráð fyrir tæpum 1015 milljón krónum, rúmum milljarð í einhverja framkvæmdir á næsta ári. Er þar að ræða fjölda verkefna sem skapa vinnu í Vestmannaeyjum en jafnframt verðmæti fyrir Vestmannaeyinga. Svo ljósleiðaravæðingu, afstöðu fyrir nýsköpun og frumkvöðlastarf og aðra mikilvæga starfsemi. Þá er gert ráð fyrir tæpum 279 milljónum til ýmissa gjaldfærða verkefna, svokallaðra sérsamþykkta sem ekki tilheyra lögbundnum verkefnum og reglubundnum grunnrekstri sveitarfélagsins. Er að ræða ýmis átaksverkefni, heilsueflingu, bætt umhverfi og aðstöðu fyrir Vestmannaeyinga. Spjaldtölvuvæðingu í grunnskólum, áframhaldandi átak í ferðamálum og ýmis önnur framfaraverkefni. Staða bæjarsjóðs verður því áfram sterk, gert er ráð fyrir jákvæðri rekstrarafkomu, áframhaldandi góðri þjónustu við bæjarbúa, hagkvæmni í rekstri, hóflegum sköttum og opinberum gjöldum, öflugri fjárfestingu og atvinnusköpun. Hér hefur verið óskað eftir 10 mínútna fundarhlé. Nú er spurning hvort við séum ekki að klára þennan dagskrárlið og hægt sé að nýta það sem ég var búinn að tala áðan, að við tökum fundarhlé eftir fyrsta dagskrárlið. Ég held að það sé nú ekki mikið eftir. Ég á eftir að bera upp tölurnar, þannig að það væri æskilegt ef við getum bara hreinlega að klára þennan dagskrárlið, en það er nú kannski mín skoðun einfaldlega. Það er búið að óska eftir orðinu Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Ég eftirlæt
Trausta orðið, hann var búinn að óska eftir orðinu. Já, Hildur Sólveig hefur fallið frá því að fá orðið eins og bað hér og þessi stað þá komið að Trausta Hjaltasyni. Gjörðu svo vel, Trausti Hjaltason. Já, forseti bæjarfulltrúa, ég legg nú ekki í vana að gera athugasemdir oft við fundarstjórn forseta, en ég vil bara beina þetta til forseta. Við erum búin að sitja núna fundi í rúma 3 klukkutíma og við erum ekki búin að klára umræðu fjárhagsáætlun. Við erum ennþá bara rétt búin að komast í gegnum fyrstu 3 liðina og eigum ennþá eftir að taka umræðu fjárhagsáætlunina sjálfa. Þannig að mér þætti rosalega gott ef það væri hægt að taka tíminn að fundarhlé. Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Við skulum gera það. Við skulum taka það fundarhlé sem var áætlað að taka áðan eftir fyrsta dagskrárlið. Við tökum það núna. Þetta er hárrétt, enda hef ég komið inn á það nokkrum sinnum áður að þetta er orðið töluvert langt og fara að vera rúmir 3 klukkutímar. Þannig að við tökum fundarhlé hér. Klukkan er 21:15 og við tökum 10 til 15 mínútna fundarhlé. Jæja, þá set ég aftur fund bæjarstjórnar. Það fundu 1566 eftir stutt fundar, matar og fundarhlé. Klukkan er 21:39 og við vorum stödd í fyrsta dagskrármáli og ég segi fund settan. Það var Helgi enginn búinn að biðja orðið, er það? Þið kannski endurnýið það þá bæjarfulltrúar þeir sem vilja taka til máls þegar frá var horfið, þannig að við séum öll á sömu blaðsíðu og að svara einhverjum fyrirspurnum í fjárhagsáætlun en eflaust einhverjar fleiri spurningar sem að vakna í því og það er Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Forseti bæjarfulltrúar og gestir, já það eru kannski bara fyrst og fremst nokkrar spurningar sem að ég hefði viljað leggja fram varðandi bæði framsögu og fjárhagsáætlunina sjálfa og kynninguna. Nú er búið að allavega í máli bæjarstjóra kemur fram að starfsemi FabLab verði í húsnæði 3. hæðarinnar. Eins og staðan er í dag að þá er FabLab með aðstöðu innan framhaldsskólans sem er starfsemi á vegum ríkisins og greiðir þar af leiðandi ríkið rekstrakostnað af þeirri aðstöðu. Er búið að gera einhvers konar samstarfssamning eða greiðslusamning við ríkið varðandi það að það greiði áfram þann kostnað við rekstrarkostnað á FabLab smiðjunni, líkt og það er að gera í dag hjá framhaldsskólanum, eða mun Vestmannaeyjabær þá alfarið taka þann kostnað sem áður hefur fallið á ríkið á sig. Núna auðvitað hefur verið í umræðinni eða hefur auðvitað verið talað að nýsköpunarmiðstöð verið lögð niður. Ég veit að það er eitthvað hik á þeirri, eða svona virðist allavega vera eitthvað svona aðeins upp í loft með það, eða allavega hefur eitthvað einn, myndi ég vilja spyrja bæjarstjóra varðandi það að þann starfsmann sem hefur náttúrulega verið gagnvart nýsköpunarmiðstöð er eins búið að gera samkomulag gagnvart þeim starfsmanni við ráðuneyti gagnvart hans launum. Er þetta fara að vera starfsmaður sem er að sjá FabLab á vegum Vestmannaeyjabæjar og þannig að bara kannski svona aðeins eins og kannski kom fram í máli bæjarfulltrúa Trausta Hjaltasonar fyrir á fundinum að það var svona aðeins kannski annarkvort það vantar að upplýsa okkur betur eða það liggur kannski ekki alveg nægilega vel fyrir eða hvernig svo sem það er statt að þá svona vantar allavega aðeins meiri upplýsingar hvernig það sú starfsemi er hugsuð og hver kemur til með að greiða og bera kostnaðinn af henni. Annað sem ég myndi vilja
kannski svona aðeins minnast á, nú ræddum við það og var svona alveg svolítið tekið stint upp þegar við myndust á það á síðasta bæjarstjórnarfundi að okkur þætti ótímabært að vera að leggja fram fjárhagsáætlun að svo stöddu. Það hefur yfirleitt tíðkast, að minnsta kosti svo á meðan ég hef setið í bæjarstjórn að fjárhagsáætlun eins og hún er lögð fram í bæjarráði er svo vísað til bæjarstjórnar og hún lögð fram eins og hún er þar. Auðvitað geta komið breytingar á milli eins og er að gerast núna, en við vorum náttúrulega bara að sjá það til dæmis eins og með jöfnunarsjóðinn sem við vorum bara að fá upplýsingar núna í morgun, auka 30 milljónir og það virðist svona allavega upplifun mín að þetta sé svona allt svona aðeins á síðustu stundu, hvort að það hefði kannski verið skynsamlegt að seinka þessu aðeins eða gera þetta með einhverjum öðrum hætti eins og við myndumst á síðasta fundi en var svona, kannski tekið ekkert allt of vel í. Ég man allavega ekki eftir því að það hafi verið gerða breytingar á sjálfri fjárhagsáætluninni á sjálfum bæjarstjórnarfundinum í seinni umræðu. Það getur vel verið að mér sé að misminna en mér rekur allavega ekki minni til þess. Þannig að ég myndi svona kannski bara aðeins vilja ræða þessa þætti. Það er náttúrulega margt sem að er búið að koma fram. Við náttúrulega erum ósammála ákveðna þætti og sammála mörgu. Auðvitað höfum við öll að ég held sem að sitjum hér það sama markmið að vilja veg Vestmannaeyjabæjar þann allra mestan og tryggja hag hans og hag sveitarfélagsins ókomna tíð. Annað kannski það náttúrulega bara gengið á handbært fé yfir hálfan milljarð á næsta ári kemur fram þarna á fjárhagsáætlun. Áætlun þessa árs gerði minni mig ráð fyrir 130 milljónum. Kannski væri ágætt að vita hvernig það stendur, hvort að það sé á pari við áætlunina. Það er auðvitað ánægjulegt að það eigi að halda áfram að greiða niður skuldir sveitarfélagsins sem eru auðvitað afar takmarkaðar þökk sé ábyrgri fjármálastjórn undanfarna kjörtímabila. Og það náttúrulega bara styttist í það að sveitarfélagið verði í rauninni skuldlaust og við erum náttúrulega bara öfundsverð eins og oft hefur komið fram og sérstaklega í þeim aðstæðum sem við erum í núna en verðum náttúrulega auðvitað að muna að það er mikilvægt að reksturinn sé í jafnvægi og sé sjálfbær. Það er að segja að tekjurnar sé að standa undir gjöldunum og það sé svona leiðarljósið í þessari vinnu. Meira er það ekki í bili að minnsta kosti. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Kannski bara ítreka það sem að ég var búinn að koma áður á bæjarfulltrúa að biðst velvirðingar á því hvað dróst að taka fundar og matarhlé. Þetta fyrsti dagskrárliður dróst töluvert meira heldur en að ég hafði áætlað þannig að það bara urðu þessi mistök eins og getur orðið svona þegar leikar standa yfir. Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Ég ætla að svara spurningunum frá bæjarfulltrúa Hildi Sólveig Sigurðardóttur. Varðandi FAB-labið, þá hef ég annarkvort verið óskýrð eða þú mist af því þegar ég sagði að skoðað yrði að koma FAB-labinu á 3. hæðina og ég hef upplýst það í bæjarráði bara núna ekki á þessum síðasta fundi heldur fundinum þar áður. Það var farið yfir það að bæði menntamálaráðuneytið og nýsköpunarráðuneytið eru í viðræðum við okkur varðandi FAB-labið eins og við öll önnur sveitarfélög eða skóla og svæði sem eru með FAB-labsmiðjur. Það er ekki búið að gangast undir neinar skuldbindingar. Það er búið að láta vita ef það eitthvað verður gert, ef við erum að fara í eitthvað samstarf við ríkið þá kemur svo samningurinn í bæjarráð. Nýsköpunarmiðstöð mun að sjálfsögðu leggja fé með FAB-labsmiðjunum. FAB-lab Ísland er hlutverk sem að sá starfsmaður sem er hjá FAB-lab í Vestmannaeyjum hefur og það er greitt sérstaklega fyrir það. Þannig að svarið er nei, það er ekki búið að ákveða neitt. Staðan er einfaldlega þannig að það er verið að skoða þætti og þetta samtal er búið að eiga sér stað. Við áttum fund núna í síðustu viku, ég og framkvæmdastjóri stjórnsýslu og fjármálasvið og við óskuðum eftir tölum frá þeim en þetta er bara samtal sem er í gangi og verður tekið inn
En ástæðan fyrir því að ég nefni í framsögu minni að FAB-labið færi þarna inn á 3. hæðina að það sá möguleiki hefur verið nefndur, bæði af þessum aðilum sem við erum í viðræðum við og kom líka fram í þessum skýrslum sem ég vitnaði til áður. Og eftir þeim upplýsingum sem ég hef að þá skilst mér að skólinn þurfi á plássinu að halda, þannig það verið að leita nýrri aðstöðu fyrir FAB-labið en það hefur eitthvað skólast til annarkvort hjá mér eða þér í framsögunni að því þetta ekki ákveðið. Varðandi það að áætlunin hafi breyst á milli frá því hún kom frá bæjarráði og lögð fyrir bæjarstjórn. Það rétt og ég alveg viss það að ofboðslega margt á þessu ári í fyrsta skiptið. Og ég held að bæjarfulltrúinn þó hún sé nú búin að sitja í nokkur ár í bæjarstjórn, það hefur hún aldrei upplifað svona ár. En það vill nú svo heppilega til að þetta var tekjuaukning sem ég lét vita af í bæjarráði. Gögnin voru náttúrulega farin út á laugardegi í bæjarráðinu. Ég lét vita á þriðjudagsmorgni í bæjarráði að staðan væri þannig að við ættum von á nýjum tölum, hækkuðum tölum frá jöfnunarsjóði, en að sjálfsögðu áður en það gert opinbert getum við ekki sett það í formlega gögn bæjarins. Þannig að það voru öllum haldið eins upplýstum og hægt var. Það hefði nú verið verra ef þetta hefði verið tekjuskerðing. En þetta var nú bara ástæðan fyrir því hvernig þetta æxlaðist allt saman. Og þetta var útskýrt fyrir fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í bæjarráði og það voru allir mjög meðvitaðir þetta. Varðandi það að það sé verið að taka inn breytingar í áætlun núna, þá komu tillögur sem tala frá Sjálfstæðisflokknum á milli umræðina, en þær komu klukkan 8:00 á föstudagsmorgninum og það var búið föstudagsmorgninum áður þurfti að senda út gögn í bæjarráð á laugardegi og fjármálastjórinn okkar þarf sólarhring til að, klukkan 8 á föstudagsmorgni áður en gögnin send út í bæjarráð. Það þannig, ég hringdi í fulltrúa D-listans í bæjarráði og lét hana vita að fjármálastjórinn væri búinn að ganga frá gögnunum, það hefði verið gert á fimmtudeginum og það var nú ástæða fyrir því að það var ekki hægt að taka einhverja umræðu eða eitthvað þessi gögn, þessar tillögur og í tölvupósti frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins þá kom skýrt fram að þeir óskuðu eftir því að þessar tillögur eru bornar upp við umræðu, við seinni umræðu fjárhagsáætlunar. Þannig að ég gerði nú mitt besta ásamt fjármálastjóra og framkvæmdastjóra stjórnsýslu og fjármálasviðs að stilla þessu upp eins og óskað var eftir og í samstarfi við forseta. Þannig að það mín útskýring á því og ég fór yfir þetta með fulltrúanum í bæjarráði og sem skildi málið vel og ég sé að bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir skilur það líka, hún jankar hérna þegar að fara yfir þetta. Þannig þetta eru nú ástæðurnar. Svo varðandi handbæra féð og þessar breytingar, þá staðan einfaldlega þannig eins og komið var inn á hér áðan að þá tökum við ekki lán fyrir okkar fjárfestingum. Við nýtum handbært fé eða rekstrarafgang. Við undanfarin ár höfum, til dæmis á síðasta ári, að ekki þessu hér, eftir 2019, þá gerðum við ráð fyrir 1 milljarði og 42 milljónum í framkvæmdir. Við þurftum lítið að ganga á handbært fé vegna þeirra framkvæmda, vegna þess að sveitarfélagið skiluðu 0,5 milljarði í hagnað. Einhvers staðar þarf að taka peningana fyrir fjárfestingunum. Þannig tilfærslur á handbæru fé eru útleiðingar fjármálastjóra á þeim ákvörðunum sem við erum að taka fjárfestingar. Þannig að ég vona að þetta útskýri málið fyrir bæjarfulltrúanum varðandi handbæra fé. Ég held að ég sé búin að svara spurningunum, þú bara hnippir í mig ef það vantar eitthvað upp á. Ok, ég búin að fá merki að ég sé búin að svara þeim, þá hef ég lokið máli mínu fórsti. Já, takk fyrir þetta Íris Róbersdóttir. Orðið laust undir fyrsta dagskrárlið sem fjárhagsáætlun fyrir árið 2021. Kannski búið að svara öllum spurningum í því. Þetta seinni umræða. Allavega hefur enginn beðið orðið eins og þannig að það ekki þannig að ég þá undirbúið mig hér undir að lesa upp lykiltölur í fjárhagsáætlun.
áður en ég fer í það, þá ætla ég með leyfi varaforseta að fá að lesa hér bókun upp fyrir hönd meirihluta á H-lista. Það bókun við fjárhagsáætlunina. Meirihluti á H-lista stoltur af þeirri fjárhagsáætlun fyrir 2021 sem liggur hér fyrir bæjarstjórn. Staða bæjarstjórns verður áfram sterk og rekstrarafkoma jákvæð. Áætlunin metnaðarfull og ábyrg. Það sem áhersla er lögð á að byggja upp samfélag til framtíðar og tryggja áfram góða þjónustu. Það eru fjölmörg sóknarfæri fyrir Vestmannaeyjar. Það skiptir máli á tímum sem þessum að huga að íbúum, fyrirtækjum og þeim verkefnum og tækifærum sem eru til staðar til þess að koma Vestmannaeyjum úr þessum aðstæðum. Tækifærin eru meðal annars í uppbyggingu á frumkvöðla og nýsköpunarstarfsemi, í sókn mennta og umhverfismála. Á næsta ári mun vinnu ljúka við gerð atvinnustefnu og umhverfis- og auðlindastefnu fyrir Vestmannaeyjar sem verða Vestmannaeyingum leiðarljós til næstu ára. Nú, þá er komið að því að bera upp lykiltölur í fjárhagsáætlun ársins og það hljómar einhvern veginn svona. Það er fjárhagsáætlun bæjarsjóðs Vestmannaeyja 2021. Það eru tekjur alls eru 4.409.064.000. Gjöld alls fyrir fjármagnsliðið það er 4.509.760.000. Rekstrarniðurstaðan er jákvæð 30.640.000. Veltufé frá rekstri er 487.694.000. Afborganir langtíma lána það eru 22.165.000 og handbært fé í árslok er þá 2.638.756.000. Þá förum við í fjárhagsáætlun B-hluta bæjarsjóðs Vestmannaeyja fyrir 2021. Það er rekstrarniðurstaða Hafnarsjóðs, það er hagnaður upp á 35.055.000. Rekstrarniðurstaða Vatnsveitu er 0, rekstrarniðurstaða Fráveitu, það er hagnaður upp á 34.155.000. Rekstrarniðurstaða félagslegra íbúða, það er 0, rekstrarniðurstaða Náttúrustofu Suðurlands, það er hagnaður upp á 3.708.000. Rekstrarniðurstaða Hraunbúa er 0, rekstrarniðurstaða Herjólfs ohf. Er 0, veltufé frá rekstri er 191.880.000 og afborganir langtíma lána er 7.115.000. Nú þá er fjárhagsáætlun samstæða Vestmannaeyja 2021, það eru tekjur alls að 6.656.321.000. Gjöld alls eru 6.685.703.000. Nú rekstrarniðurstaðan er það jákvæð 103.558.000. Veltufé frá rekstri er 679.575.000. Afborganir langtíma lána eru 29.280.000 og handbært fé í árslok er þá 2.638.756.000. Þá er ekkert annað að gera en að bera þessa fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 undir atkvæði bæjarfulltrúa og við munum gera það líkt og áðan. Það er Helga Kristín Kolbeins. Ég sitt hjá. Situr hjá. Trausti Hjaltason. Þú ert örugglega á mute, Trausti, allavega heyri ég ekkert í þér. Já, afsakið. Ég sitt hjá og óska eftir að gera grein fyrir atkvæði mínu. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Ég sitt hjá og óska eftir að gera grein fyrir atkvæði mínu. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Ég segi já. Íris Róbersdóttir. Ég segi já og óska eftir að gera grein fyrir atkvæði mínu. Og ég sjálfur segi já, Elís Jónsson, þannig að þetta er samþykkt með 4 atkvæðum og 3 bæjarfulltrúar sátu hjá. Það hefur óskað eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu, það er þá fyrstur Trausti Hjaltason, kjörskóð. Já, forseti bæjarfulltrúar, ég sitt hér hjá sem að áður en ég fór í pólitík fannst mjög kjánalegt að gera þegar maður er í pólitík en hef núna fullan skilning á því hugtaki. Við erum búin að vera í tæpa 4 tíma að fjalla um þetta og þess vegna vil ég fá að útskýra hvers vegna ég sitt hjá. Ég fór inn á þennan fund frekar ósáttur við hvernig
fyrri umræða fór fram og þær áherslur varðandi stóru línunar, það sem að ég var mjög ósáttur við hvernig peningurinn, hvernig fjármunum átti að ráðstafa varðandi ráðhúsið. Ég var ekki sáttur við að þetta fresta sorporkustöðinni. Við fengum síðan svona einhverju leyti skýringar á því. Ég er ekki sáttur við hversu lítill kraftur á að vera í Hamarsskóla. Ég tel að setja meiri kraft í því og svo auðvitað þessi, eins og hefur komið hér fram í umræðan í kvöld þessa stöðu hafnarstjóra og kannski ekki stöðuna heldur bara meira að vera auka við rekstur þess viðs. Þannig að, en hins vegar eftir að hafa tekið hér þátt í mjög fínum umræðum og mér finnst vera hlustað á mikið sem að við erum að leggja fram og ég er ánægður hversu þó að það hafi verið lagðar hér fram breytingartillögur við okkar tillögur og þó að ein tillagan hafi verið felld, þá er ég ánægður með að það er verið að gangast við svona þeim tillögum að mörgu leyti sem við vorum að leggja hér fram og að tekið vel í þær, hinar tvær þar að segja, sem voru samþykktar með breytingatillögum og það er auðvitað bara margt þó að maður samþykki ekki fjárhagsáætlun eða greiði atkvæði með henni, þá er ekkert alltaf allt sem maður er eins og eftir maðurs eigin höfði, þannig að þess vegna á ég mjög erfitt með að greiða atkvæði með fjárhagsáætlun, ég fall út af þessu sem ég tíunda hér fyrst, en ég get hins vegar ekki greitt atkvæði gegn henni út af þessum atriðum, þess vegna breytti ég skoðun á fundinum og sitt hjá. Takk. Já. Takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Það er þá Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar gestir. Já, ég get tekið undir margt sem kemur fram í máli bæjarfulltrúa Trausti Hjaltasonar en ætla að gera grein fyrir atkvæði mínu og bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins með sameiginlegri bókun sem er svo hljóðandi með leyfi forseta. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins þakka starfsmönnum Vestmannaeyjabæjar mikla vinnu í tengslum við fjárhagsáætlunargerð. Undirrituð samþykkja ekki framlagða fjárhagsáætlun þar sem undirrituð geta ekki samþykkt þá forgangsröðun fjármuna og verkefna sem í henni birtist. Undirrituð voru andvíg kaupum á húsnæði Íslandsbanka og töldu mikilvægt að sameina starfsemi bæjarskrifstofa undir einu þaki til að ná fram rekstrarhagræðingu. Miklum fjármunum er varið í að flytja hluta bæjarskrifstofa aftur í gamla ráðhúsið annars vegar og í húsnæði Íslandsbanka hins vegar. Undirrituð eru mótfallin breytingum á skipuriti framkvæmd á hafnaráðs með nýju stöðugildi hafnarstjóra. Á tímum þegar aðhalds og hagræðingar er þörf er áfram verið að fjölga opinberum störfum. Þrátt fyrir að rekstur hraunbúða sé að mestu farin úr reikningshaldi næsta árs, engar framkvæmdir verði hafnar við nýjan Hamarsskóla og kaupum á sorporkustöð hafa verið slegið á frest, eru það aftur fjármagnstekjur sveitarfélagsins sem kom í veg fyrir að halli verði á rekstri aðalsjóðs. Spennandi verkefni felast hins vegar í áætluninni sem mörg hver voru sett í farveg á síðasta kjörtímabili og önnur ný sem vel er hægt að styðja. Og er til að mynda ánægjulegt að tekið hafi verið vel í verkefni Veldu Vestmannaeyjar, að fara eigi í að hanna viðbyggingu Hamarsskóla og setja eigi fjármuni í ljóslega væðingu og eflingu nýsköpunar. Bókun lýkur og undir þetta rita bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það er Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil byrja á því að fá að bara enn og aftur þakka öllu starfsfólkinu og svo þakka ég hlý orð frá bæjarfulltrúa Hildi Sólveigar Sigurðardóttur þegar gleymist stundum í umræðinu að ég er líka starfsmaður Vestmannaeyjabæjar. Þannig ég þakka fyrir það. Þetta var meira en að segja það að koma saman þessari áætlun og ég er gríðarlega ánægð með það framlag sem að starfsfólkið er búið að vera í þessu. Þetta er búið að vera langt og strangt ferli en sem betur fer þá er þetta komið saman. En ég er með bókun. Kjörnir fulltrúar, með leyfi forseta,
Kjörnir fulltrúar geta komið góðum hlutum í framkvæmd og fjárhagsáætlun leiðin til þess. Það skiptir máli að taka ábyrgð. Það ekki nóg að tala góðu verkefnin eins og Hamarsskóla, spjaldtölvuvæðingu og ljósleiðaravæðingu en forða sér svo frá þeirri ábyrgð sem fylgir því að samþykkja fjárveitingarnar til þessara verkefna. Það eðlilega ágreiningur ákveðna þætti eins og alltaf Bæjarfulltrúar og Hálista eru tilbúnir að axla þá ábyrgð. Já, takk fyrir þetta Íris Róbertsdóttir og með þessu ljúkum við dagskrárlið númer 1. Klukkan 22:03. Eins og kom fram áðan eru nokkur málefni eftir í dagskránni og þá förum við í dagskrárlið númer 2. Það 3 ára fjárhagsáætlun, það fyrir árin 2022 til 2024. Það jafnframt seinni umræða. Íris Róbertsdóttir, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, 3 ára áætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir árin 2022, 2023 og 2024 nú lögð fram til seinni umræðu í bæjarstjórn Vestmannaeyja 3. desember 2020 í samræmi við samþykkt ferli við afgreiðslu fjárhagsáætlunar. Áætlun var lögð fram í bæjarráði 2. nóvember 2020 og vísa til fyrri umræðu í bæjarstjórn sem fram fór 5. nóvember síðastliðinn samkvæmt 1. málsgrein 62. greinar sveitarstjórnarlaga númer 138 frá 2011 og 51. greinar bæjarmála samþykktar Vestmannaeyjabæjar. Breytingar milli umræðan á 3 ára áætluninni eru óverulegar. En þar sem áætlunin tekur mið af fjárhagslega áætlun 2021 breytist áætlunin lítillega til samræmis við breytingar á ársáætlun. Eins og fram hefur komið áður mikil vinna lögð í fjárhagsáætlun næsta árs en 3 ára áætlun svo uppreiknuð frá henni. Ég vil koma aðeins að í 3 ára áætluninni að því þar fylgir fjárfestingaáætlun fyrir árið 2022 og 2024. Þar eru mörg og metnaðarfull og þörf verkefni. Og vil ég fyrst nefna Hamarsskóla. Hönnun viðbygginga við Hamarsskóla á dagskrá á árinu 2021. Þannig að framkvæmdir eru áætlaðar að hefjast á árinu 2020. Það flókið verkefni að hanna skóla og það skiptir miklu máli að vanda sér til verka áður en farið á stað. Og hafa starfsmenn framkvæmdasviðs verið í góðu sambandi við aðila á Reykjanesi varðandi uppbyggingu og ferli og við reynum að fylgja því að hafa undirbúninginn eins góðan og hægt og hluti af því að vinna þarfagreiningu og búið að stofna stóran hóp sem að mun leggja til og skila þarfagreiningu það hvað þarf að vera í þessari viðbyggingu. Sú vinna hefur tafist og það leitt. En við höldum áfram á fullu núna árið 2021 og hlökkum til að hefja framkvæmdir 2022. Þegar búið verður að byggja við Hamarsskóla verða 5 ára deildin, 1. til 4. bekkur, Grunnskóla Vestmannaeyja, frístundaverið og tónlistarskólinn undir sama þaki. En að auki verður bylting í aðstöðu skólans með tilkomu samkomu og matsalar í nýju aðstöðunni. Sorporkustöðin hefur nokkuð verið rædd hérna og var góður fundur sem haldinn var með öllum bæjarfulltrúum og framkvæmdastjóra umhverfis- og framkvæmdasviðs þar sem hann fór yfir marga þætti sem tengjast sorporkustöð. Þetta mál búið að vera á borði bæjarstjórnar Vestmannaeyja síðan ég satt sjálf í framkvæmd og hafnaráði 2010 til 2014, stöðinni var lokað 2012 og síðan þá hafa menn unnið að lausnum í þessum málum. Vinnu við frumvarpsskýrslu vegna sorporkustöðvarinnar lokið og bíður hún samþykktar skipulagsstofnunar. Nokkrar ábendingar bárust á auglýsingatíma og hefur verið brugðist við þeim. Bundnar eru vonir við það að skipulagsstofnun afgreiði matsskýrsluna seinni hlutann í þessum mánuði. Tímarammar sorporkustöðvar eru þannig
að það þarf svona cirka 18 til 24 mánuði frá pöntun fram að gangsetningu verksmiðjunnar, eða sorporkustöðvarinnar, fyrirgefiði. Fyrst þarf að fara í útboðsferli samkvæmt lögum opinber innkaup og slíkt getur tekið nokkra mánuði, sérstaklega ef þörf á útboðsferli á evrópska efnahagssvæðinu. Og þá þurfum við að leita aðstoðar frá sérfræðingum sem getur til dæmis verið ríkiskaup. En það borgar sig að vanda til, þetta gríðarlega stór framkvæmd upp á 500 milljónir pluss mínus vegna þess að það ekki ljóst núna hver kostnaðurinn við sorporkustöðina, tilboðið orðið það gamalt að það úrelt. En við munum áfram fylgjast vel með þróunin í þessum málum og ljóst að þessi málaflokkur í sífelldri endurskoðun, enda gríðarlega mikilvægt að við sinnum þessum málum vel og það skiptir máli að hugsa til þess að rusl ekki drasl, heldur getur rusl verið orka, en svo það til eitthvað sem heitir úrgangur. Ljósleiðari í þéttbýli. Ljósleiðaravæðingin í þéttbýli mjög stórt verkefni. Fram hafa komið, það bara rétt að það komi fram hérna, að það komi fram athugasemdir frá aðilum í þessum geira vegna aðkomu sveitarfélagsins að verkefninu. En það var viðbúið að slíka athugasemdir kæmu. Sveitarfélagið einfaldlega var orðið þreytt á að bíða að aðilar væru tilbúnir að fara í framkvæmdir og við fylgdum þeim reglum sem okkur eru settar með því að auglýsa eftir samstarfsaðilum og þetta verkefni í mjög góðum höndum hjá kerfisstjóra sveitarfélagsins og framkvæmdar og tæknisviðs hjá okkur. Framkvæmd við lagningu ljósleiðara langtímaverkefni og þar má reikna með að framkvæmdin dreifist á 2 ár. Verkinu verður áfangaskipt og búist við að hluti kostnaðar komi tilbaka strax eftir að fyrsta áfanga lýkur, að því leyti ekki reikna með að leggja þurfi út fyrir öllum kostnaði. Í 3 ára áætluninni auki að finna ýmis önnur verkefni og framkvæmdir sem ráðgert í að ráðast í á næstu árum. Áætlunin metnaðarfull og góð framtíðarsýn. Sveitarfélagið hefur staðið fyrir öflugri uppbyggingu undanfarin ár og á næstu árum skiptir máli að halda áfram uppbyggingunni og halda atvinnustigi í jafnvægi, en jafnframt að hafa skýra og gegnsæja áætlun til næstu ára. Gert ráð fyrir að framkvæmdirnar verði fjármagnaðar með eigið fé en ekki lántökum og stöndum við þar vel því staða bæjarsjóðs sterk og eignastaðan sömuleiðis. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Já, takk fyrir þetta, Íris Róbersdóttir. Nú orðið laust undir þessum dagskrárlið númer 2, það tryggja ára fjárhagsáætlun fyrir árið 2022-2024. Bæjarfulltrúar vilja ræða það eitthvað? Hef ekki móttekið neinar óskir það, en kannski meðan bæjarfulltrúar að íhuga það, þá ætla ég kannski með leyfi varaforseta að leggja aðeins orð í belg. Svo mörg voru þau orð. Já, nú spurning hvort ég sé komin aftur í samband. Við duttum út, eða allavega ég fer í eina stofu. En það kannski við reynum að halda þá áfram. Svona. Já, ég var bara komin í það sem ég var að segja. Ég tek undir með Írisi Róbersdóttur, bæjarstjóra, og varðandi sorpmálin. Það margt spennandi að gerast þar og við áttum bara virkilega góðan fund með framkvæmdastjóra núna. Ætli það hafi ekki verið í síðustu viku og það sem kom nokkuð skýr sýn allavega, ef ég tala fyrir sjálf með allavega, á stöðuna og hvernig þetta hefur verið. Þetta hefur náttúrulega seinkað töluvert og það voru skýringar á því og
það er verið að vinna á fullu í þessu og það er sjálfsagt að gera hellingsverðmæti úr sorpi eins og við vitum í dag. Þannig að það er bara virkilega spennandi. Nú örstutt Hamarskóla, það er bara fagnaðarefni líka að það sé komið á stað. Það má svo sem deilum það hver kemur með hvaða hugmyndir, við sennilega þreytum seint á því og það verður það bara að vera þannig en ég hef svo sem bókað þetta áður og það er svo sem engin ástæða kannski að rifja það upp en það er náttúrulega langt síðan að þessar álmur komu og sem sagt þessi D-álma líka, hún var tekin fyrir á fundi skólamálaráðs 4. mars 1994. Þannig að það eru liðin ansi mörg ár, þannig að ég held að bara sameinast það að gleðjast yfir því að þetta sé loks komið í farveg. Það eru fjölmörg tækifæri sem hafa verið til þess að hefja þetta verkefni og það er bara frábært að svo sé núna. Þannig að það sé bara í besta mál. Kannski að lokum með ljósleiðarann, það er líka virkilega spennandi og eins og kom fram í máli bæjarstjóra þá áttu við von á því að það yrðu gerðar athugasemdir við það þegar við færum á stað. Við höfum líka rætt þetta all oft hér á fundum og það er búið svo sem vera fjölmörg tækifæri en alltaf hefur verið að bíða eftir að fjarskiptafyrirtækin hefji þennan leik. Nú held ég að sá tími sé hreinlega bara búinn og þannig að við erum farin. Það var búið að opna sem sagt jarðvinnu núna á mánudaginn fyrir ljósleiðara í dreifbýli og ég þekki fullt af íbúum hér sem eru spenntir fyrir því og ég er sjálfur spenntur fyrir því að það komi svo væntanlega okkur í þéttbýlinu í framhaldi og við erum að samþykkja að setja peninga í það. Þetta þarf að hanna það eins og svo margt annað og þannig að það er virkilega spennandi og til þess að hnykkja svona á því við bæjarfulltrúa þá var ég nú sjálfur að splæsa ljósleiðara bara núna mánudag 3 á námskeiði þannig að það þarf enginn að efast það. Ég er mjög spenntur fyrir að fá ljósleiðara og það mun bæta mikið hér fyrir okkur í Vestmannaeyjum. Þannig að orðið er laust undir þessum liði að bæjarfulltrúar vilja taka til máls, annars göngum við bara til atkvæða þennan lið. Það er allavega enginn sem hefur beðið orðið eins og er, þannig að ég held við bara vindum okkur þá í atkvæðagreiðslu og snúum þessu þá bara eins við til þess að gæta hér jafnræðis aftur hjá öllum. Við byrjum þá bara á Írisi Róbertsdóttur, já eða nei? Já. Njáll Ragnarsson. Það er já hjá mér. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Ég sit hjá. Trausti Hjaltason. Sitt já. Helga Kristín Kolbeins. Ég sit hjá. Ég sjálfur Elís Jónsson segi já. Þannig að þetta er samþykkt með 4 atkvæðum og 3 bæjarfulltrúar sitja hjá. 3 bæjarfulltrúar minnihlutar sitja hjá í þessari umræðu, þannig að þetta er samþykkt. Þá vindum við okkur í dagskrárlið númer 3. Það er umræðan samgöngumál. Það er Íris Róbertsdóttir, gjör svo vel. Það er ekki örugglega rétt hjá mér. Svo var einhver innbókun en það leggja örstutt einhver orð, gjör svo vel Íris Róbertsdóttir. Forseti og bæjarfulltrúar, það er náttúrulega mikið búið að ganga á í samgöngumálum okkar eins og venjulega í Vestmannaeyjum. En þetta haust hefur verið óvenju þungt. Bæði er búið að vera að endursemja Herjólf og sem betur fer er staðan þannig núna að það er búið að ná rammaða samningi. Ég átti samtal við vegamálastjóra núna fyrr í vikunni og Vegagerðin ætlaði að gera það sem gæti til að klára sinn hluta af orðalagi samningsins núna fyrir helgi, þannig að hann fer væntanlega að berast okkar samningamönnum og þegar það kemur og gerist að þá verður samningurinn tekinn fyrir á bæjarstjórnarfundi og ég vona því að forseti og við bæjarfulltrúar gætum þurft að taka fund fljótlega til þess að klára samninginn. En það hefur ýmislegt verið og til dæmis var tilkynnt hækkanir sem er hluti af endurskipulagningu á
félaginu og var það rætt ítarlega í bæjarráði hvernig það en það sem ánægjulegast í þessu að það sé búið að ná samningi og það sé búið að ganga frá ráðningu starfsfólks, það sé búið að ganga frá kjörum og vinnufyrirkomulagi og að við séum að fá lengingu á samningnum ásamt því að fá bætur á einhverjum þeim hlutum sem að búið að ganga hart á eftir. En það mun vera kynnt betur þegar nær dregur. Og svo myndi ég vilja koma aðeins inn á flugið. Við höfum átt mjög gott samstarf bæjarfulltrúar varðandi flugið og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason, hann tók að sér að gera gott minnisblað varðandi alvarleika þess að hafa ekki flug í Vestmannaeyjum tengt heilbrigðisstofnuninni og ég hef svo átt í samtölum bæði við ráðherra og við aðstofamar ráðherra til þess að reyna að koma þessu máli á reikspöl. Svo núna síðdegis í dag fékk ég endanlegt svar frá ráðherra varðandi það að þeir hafa orðið við formlegri beiðni sem að kom fram í bæjarráði að ég hefði sent fyrir hönd bæjarins og þeir ráðuneytið og ráðherrann ætla að verða við þessari beiðni að veita fjármagni til flugs til Vestmannaeyja og þá mun ráðuneytið tryggja tímabundið lágmarksflugtíðni milli Vestmannaeyja og Reykjavíkur, þar að segja fram á vor, þar sem þá búið að auglýsa að hér ætla flugfélag að fara að fljúga á markaðsforsendum og þetta COVID-tengt aðgerð og hún með sama hætti og var gert á Ísafirði og á Egilsstöðum núna í vetur og hyggst ráðuneytið óska eftir verðtilboðum á þessari leið fyrir farþega og vörur. Og þetta einkar ánægjulegt að það sé farið á stað en auðvitað ríkið að leggja til þarna lágmarksþjónustu ef það horft til þess að það sé verið að veita okkur það sama og gert var á Ísafirði og Egilsstöðum en það sem skiptir öllu máli að það búið að viðurkenna það að hér þurfa að vera flug og ráðherrann búinn að gera sitt í því að setja í það pening þannig að flugið ætti að geta komist á stað núna í desember ef þetta gengur nógu hratt. Ég hef lokið máli mínu, forseti. Já, takk fyrir þetta Íris Róbersdóttir nú orðið laust undir umræðan samgöngumál en ég ætla áður en að ég gef orðið laust þá ætla ég að taka örstutta innbókun hér í framhaldi að það sem bæjarstjóri fór yfir eins og fram hefur komið á fundum bæjarráðs og í fjölmiðlum hefur samninganefnd Herjólfs og Vegagerðarinnar unnið að nýju samkomulagi rekstur Herjólfs næstu árin. Ljóst að grípa þarf til fjölþættra aðgerða til þess að tryggja fjárhagslegt hæfni félagsins og tryggja áfram góða þjónustu. Nýlega var tilkynnt hækkun á gjaldskrá Herjólfs og búið að ganga frá ráðningu starfsfólk hjá Herjólf og ganga frá kjörum, mönnum og vinnufyrirkomulagi. Nýr samningur rekstur Herjólfs verður tekinn fyrir í bæjarstjórn þegar hann liggur fyrir en unnið eftir þeim samningsdrögum sem samninganefndin hefur náð saman. Bæjarstjóri hefur átt fund og samtöl við samgöngu- og sveitarstjórnarráðherrann að tryggja lágmarksflug til Vestmannaeyja vetrarmánuðina þar sem flugfélögin sjá sér ekki fært á haldi áætlunarflugi á markaðslegum forsendum, eingöngu í því ástandi sem COVID hefur skapað. Jafnframt hefur bæjarstjóri óskað eftir við ráðherra, hann beitir sig fyrir nauðsynlegu fjármagn úr ríkissjóði til að tryggja lágmarksflug þar til áformað áætlunarflug Air Iceland Connect hefst í vor. Bréf hefur borist með svari frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu við beiðni bæjarstjóra fjármagn til flugs. Þar sem fram kemur að ráðuneytið mun tryggja tímabundna lágmarksflugtíðni milli Vestmannaeyja og Reykjavíkur fram á vor. Hyggst ráðuneytið óska eftir verðtilboðum á þessari leið með farþega og vörur. Þar með lýkur þessari innbókun og það Trausti Hjaltason. Já, forseti bæjarfulltrúar. Ekki segja áhorfendur, kannski einhverjir ennþá að horfa, maður veit ekki. Já, þetta auðvitað bara loksins virkilega ánægjulega fréttir að það skuli hafa tekist, já, minnstakosti munnlega nást niðurstaða með Herjólf og á bara samninganefndin mikið hrós skilið fyrir mikla vinnu og þeir héldu bæjarfulltrúum upplýstum og bara ég sem bæjarfulltrúi vill þakka kærlega fyrir það og það
þetta mikill sigur að ná að verja ferðatíðnina svona á þessum tímum og við þessar aðstæður og ég veit að þetta var mjög snúin staða og erfið og auðvitað margar óþægilegar ákvarðanir sem þurfti að taka og menn munu þurfa að taka, en maður auðvitað vill sjá þetta undirritað og einhvern veginn komast endanlega í höfn, þannig að við þurfum auðvitað bara að fylgja því eftir og ég veit að ég hef enga trú öðru en að menn séu að fylgja því fast eftir og varandi flugið auðvitað bara eins og bæjarstjóri segir að við fáum viðurkenningu á því að hér þarf að vera flug og að það sé að koma fjárveiting í þetta úr COVID-sjóðum eru bara virkilega góða fréttir og talar lágmarksflugtíðni, liggur fyrir hvað það og má segja frá því hvað það verður auðvitað gaman að vita það og vonandi mun síðan bara flugið kom inn með krafti í vor og vonandi verður þetta allt saman miklu betra heldur en áætlanir fyrir næsta ár svona eins og það liti út fyrir allan nokkrum dögum, þá var maður ekkert rosa bjartsýnn á ferðatíðni, farþega fjölda, hvorki fluginu skipum, þannig að vonandi lítið það betur út, maður vonar það, en kannski bara segja líka að varandi samgöngunar að það verður alltaf heillavænlegra og ég vona okkur beri gæfa til þess að við reynum að standa saman og vera frekar 7 sem erum að reyna að sækja og berjast fyrir okkar hagsmunum í þessu sem að þetta rosalega mikilvægt samgöngur og heilbrigðismál þessi atriði sem snúa ríkinu og það oft rosalega, það getur verið erfitt að eiga við ríkið og það þarf oft mikinn slagkraft í það og 7 bæjarfulltrúar eru klárlega öflugri vopn heldur en 2, 3 eða 4 og þannig að vonandi bara ber bæjarstjórn áfram gæfa til þess að standa saman í samgöngumálunum og ég bara tek undir þessa bókun og ég ánægður með þessar fréttir sem bæjarstjórnin færir hér inn á fundin en það væri gaman að fá svona nánari útlistingu ef það má segja frá því, annars það bara að bíða þá betri tíma. Já, takk fyrir þetta Trausti Hjaltason. Þá komið að Njáll Ragnarsson, gjör svo vel. Takk fyrir það, forseti. Ég vildi nú örstutt, því að þetta orðin langur fundur, en mér finnst ég örstutt þurfa að taka til málsett undir þessum lið, eins og held ég alltaf þegar við ræðum samgöngumál, og byrja því að segja það að það mitt mat að samninganefnd og stjórn Herjólfs hefur unnið mikið þrekvirki við erfiðar aðstæður og kann ég þeim mínar bestu þakkir fyrir. Við vitum það að bæjarfulltrúum hefur verið haldið vel upplýstum. Við höfum fundað með samninganefndinni margoft þar sem þeir hafa verið að fara yfir málin með okkur bæjarfulltrúum, gera okkur grein fyrir svona hvernig staðan og hvaða afleiðingar og hvernig í rauninni það sem þeir eru að semja hafi áhrif á rekstur félagsins og svona kynna okkur þessar sviðsmyndir sem þeir hafa verið að setja upp og þeir hafa staðið sig og stjórnin öll, þau í stjórninni hafa staðið sig ákaflega vel í þessum málum. Það búið að vera, og það kannski eins og Trausti Hjaltason bæjarfulltrúi kemur hérna inn á að þá samstaðan oft vopnið okkar í þessum samgöngumálum og það líka gott til þess að vita að innan stjórnar Herjólfs hefur verið eining og samstaða þessi mál algjörlega frá upphafi til enda og það líka ofboðslega sterkt að þetta fólk sem skipar stjórn Herjólfs að það sé á sama stað að reyna að gera það sem gera þarf til þess að tryggja góðar samgöngur og til þess að tryggja það að við getum rekið þessa samgönguleið milli lands og eyja með sem bestum hætti, með sem minnstri áhættu
og það bara virðingavert og þannig að ég ætla að færa stjórn Herjólfs og samninganefndinni mínar þakkir fyrir hönd okkar held ég allra. Nú svo varðandi flugið þá það náttúrulega ánægjulegt ef að það fer þannig og þessar viðræður eru allan að komnar vel á veg og vonandi verður farið að fljúga hingað fyrir jól áður en að Iceland Connect fer að fljúga hingað síðan þarna í apríl. Þannig að þetta ákaflega jákvætt og ég held að þarna sé samstæðan lykillinn aftur að eins og bæjarstjóri sagði áðan og þá var það bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason sem tók saman mjög gott vandað minnisblað sem var notað til þess að herja á þá sem að hafa með þessi mál að gera og það að skila árangri. Þannig að ég mjög ánægður með það og mjög ánægður með ráðherra samgöngumála sem að sýnir þessari stöðu skilning. Það óásættanlegt að það sé ekki flogið til Vestmannaeyja, að minnsta kosti að einhverju leyti í áætlunarflugi og virkilega vel ef okkur tekst að koma því á. Þannig að ég held ég láti þetta duga. Forseti. Takk fyrir þetta, Njáll Ragnarsson, það þá Hildur Sólveig Sigurðardóttir hér sem Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég vill að samanskapi þakka eins og hefur komið fram hér áður, færa samninganefnd mínar þakkir. Ég veit að þetta búið að vera erfitt og þeir eru búin að vera duglegir að upplýsa okkur og það hefur verið mikilvægt. En það ég vil líka færa mikla þakkir fyrir það að það var lagt hart að þeim að fá langan, frekar lengri samningatíma en stuttan og það allavega ánægjulegt að við getum séð fram á það að hafa reksturinn hjá okkur í lengri tíma en skemmri að því að við höfum fundið fyrir mikilvægi þess að hafa þennan rekstur hjá okkur, varðandi upplýsingagjöf, varðandi geta brugðist hratt við breytingum á áætlun og ýmislegt annað auðvitað varða munurinn á kostnaðinum við að taka ferjuna yfir til okkar og það náttúrulega búið að vera ótvíræð það búið að vera ótvírætt bæjarbúum til hagsbóta þessi aðgerð sem að farið í að taka yfir rekstur á Herjólfi ohf. Og ánægjulegt og virkilega ánægjulegt og ég óska bara öllum bæjarfulltrúum og öllum meðlimum stjórnar Herjólfs ohf. Og starfsmönnum þess til hamingju með þann áfanga og ég bíð spennt eftir því að undir þennan samning verði skrifað að manni líður betur þegar það komið á svart á hvítt. Verulega ánægjulegt að heyra fregnirnar af fluginu. Var búin að heyra af því sem virkilega gott. Þetta búið að vera vond aðstaða eins og hefur verið undanfarið að hafa ekki haft flugið og við finnum það eru viðkvæmir hópar sem þurfa sérstaklega á þessu að halda og við náttúrulega erum í rauninni við erum auðvitað eyja, það auðvitað það sem að sker okkur frá öðrum stórum sveitafélögum og öðrum sveitafélögum sem verið að þjónusta með flugleiðum og verið að greiða niður fluga. Við höfum enga vegtengingu, þannig að í rauninni okkar málstaður gagnvart nauðsyn flugsamgangna ætti að vera í rauninni algjörlega ótvíræður og ánægjulegt að þetta sé komið í farveg. Það væri frábær jólagjöf ef það væri hægt að koma á flugi fyrir jól. Og ég bara hvet bæjarstjóra og bæjarfulltrúa áfram í að beita sér í þessu máli og eins og hefur verið í samgöngum og eins og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason kom inn á þá höfum við verið unnið verulega saman af því það hefur oft verið umræða og orðræða hjá fulltrúum meirihlutans að það skorti samstarf og annað slíkt en það vita það allir hér inni auðvitað tökust við á með rekstrarlegar forsendur og pólitísk sjónarmið. En það þekkja það allir sem hér inni sitja hversu mikilvægar samgöngur eru fyrir framtíð samfélagsins. Þannig að það algjörlega nauðsynlegt að við séum samstíga því að saman getum við meira. Og kannski svona bara lokum varðandi líka þetta með Herjólfa að við auðvitað náttúrulega sitjum núna við borðið þegar verið að semja okkar eigin samgöngur. Það gerðum við náttúrulega ekki þegar að annar rekstraraðili var með
var með þennan rekstur, þannig að það var náttúrulega í rauninu ótækt að þegar væri verið að semja okkar eigin samgöngur að við áttum aldrei málsvara. Við áttum aldrei hluta máli þegar var verið að eiga viðskipti eða taka ákvarðanir samgöngur hér á milli. Þannig að bara það að fá núna sæti við borðið er klárlega eitthvað sem skiptir okkur máli. Þannig að ég þakka bara fyrir upplýsingarnar og ég þakka fyrir samvinna í þessu máli og trausti sem hefur verið á milli fulltrúa í málefnum tengdum samgöngumálum. Takk. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Hafa ekki aðrir beðið orðið að sinni. Ég ætla að lesa hér upp örstutta bókun frá meirihluta að bæjarstjórn fagnar því að ráðherra hafi beitt sér fyrir að koma á lágmarks að flugferðum milli Vestmannaeyja og Reykjavíkur. Mikilvægt að koma fluginu aftur á stað sem fyrst og þakkar bæjarstjórn Bæjarfulltrúar, ég held ég grípi inn í og klári, byrji bara bókunum upp á nýtt. Bæjarstjórn fagnar því að ráðherra hafi beitt sér fyrir að koma á lágmarksflugferðum milli Vestmannaeyja og Reykjavíkur. Mikilvægt að koma fluginu aftur á stað sem fyrst og þakkar bæjarstjórn samgönguráðherra viðbrögð hans og viðleitni gagnvart málinu. og datt ég aftur út, já, aðeins sjá. Elís segir forsetinn dóttir aftur inn þegar ég gefa honum orðið. Ég er búin að lesa bókuninu upp. Já, takk fyrir þetta, Jóna Sigríður Guðmundsdóttir varaforseti. Það gott að það séu hér fleiri til að taka við boltanum. Eitthvað fór þetta illa í tæknina að ég hóf upp að lesa, þannig að ég kannski reynir bara að lágmarka það sem eftir er. Heyrðu, en þá erum við stödd sem sagt, við erum búin að klára þá þessi samgöngumál. Hér er ekkert til að greiða atkvæði þannig að við bara ljúkum þessum dagskrárlið. Það verður engin beðið orði í þessu og þá förum við í dagskrárlið númer 4 sem eru þá heilbrigðismál og er það ekki bara Hildur Sólveig Sigurðardóttir? Ekki svo vel. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, auðvitað fór enginn hér held ég allavega á þessum fundi og margir bæjarbúar fórum ekki hluta af þeirri umræðu sem að fór í gang og þeim aðstæðum sem að sköpuðust hérna í síðustu viku þegar að það var í rauninni bæði skipulag í tengslum við viðhald björgunarþyrlna Landhelgisgæslunnar og verkfallsaðgerðir flugvirkja sem að urðu til þess að náttúrulega björgunarþyrlur Landhelgisgæslunnar voru óstarfhæfar og ekki tiltaks í þann tíma frá fimmtudegi fram á sunnudagskvöld eða sem sagt eftir miðnætti á miðvikudegi og það náttúrulega bara algjörlega óásættanlegt. Það er algjörlega óásættanlegt fyrir okkur eins og við höfum rætt hér og ræddum í fyrri liði í samgöngumálum að við erum eyjasamfélag, við höfum ekki vegtengingu, það er búið að skerða við okkur bráðaþjónustu, við höfum ekki hér skurðlækni né svæfingalækni, að það er náttúrulega algjörlega óásættanlegt að við höfum ekki þetta öryggistæki og þetta öryggisviðbragð og bráðaviðbragð sem er lífsspursmál í alvarlegum veikindum og það er náttúrulega algjörlega ólíðandi að við höfum þurft að krossa fingur, biðla til Guðs og vona að það hefði enginn lent í alvarlegu slysi eða alvarlegum veikindum á meðan á þessum dögum og þessu ástandi stóð. Og þetta auðvitað myndi mann líka á verkefni sem var búið að samþykkja í desember á síðasta ári sem var verkefni sem að heilbrigðisráðherra lagði fram varðandi tilraunaverkefni sérhæfðar sjúkraþyrlur.
Það búið að samþykkja það en það hefur ekki verið tryggt fjármagn vegna þess. Þannig að það auðvitað gríðarlega mikilvægt og þessar aðstæður sýndu okkur með, hafið yfir allan vafa hversu mikilvægt það verkefni er. Og fyrir utan það að okkar samfélag er auðvitað þess eðlis að stór hluti af vinnuaflinu hjá okkur eru sjómenn og þeir búa við þannig aðstæður og eru út á sjó og aðrir sjófarendur að í rauninni er þetta mikið öryggistæki fyrir það þá starfsstétt og ég held að það sé algjörlega ólíðandi að þeir búi við það öryggisleysi sem að þeir gerðu þessa daga sem að þetta ástand var eins og það var og ég vil biðla til yfirvalda að tryggja það að þessar aðstæður bara muni og komi aldrei aftur upp og þessar aðstæður verði til þess að það geti aldrei svipaðar aðstæður komið aftur upp. Þetta var óásættanlegt. En ég ætla að hleypa fleirum að, ég sé að það eru fleiri búin að biðja um orðið þannig að ég bara þakka fyrir það var tekið vel í að setja þetta mál á dagskrá og mikilvægt að við ræðum það á þessum vettvangi. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þá var það Íris Róbertsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Forseti og bæjarfulltrúar. Ég tek undir með bæjarfulltrúa Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þetta er þörf umræða. Enda ályktaði eða við sendum tilkynningu frá okkur Almannavarnanefnd Vestmannaeyja í aðdragandanum þegar það var orðið ljóst að það væri vont veður. Við fundum á þriðjudögum og það var orðið ljóst að þyrlan yrði ekki til taks á miðnætti á miðvikudegi. Þá sendum við tilkynningu frá okkur það hvurslags hættu ástand væri að skapast og það er algjörlega ótækt að sú staða komi upp að hægt sé að stoppa björgun og leit með þessum hætti. Það ýmis önnur verkefni sem hægt að setja til hliðar og það var eins og menn hefur bara aðeins gleymt sér gagnvart því að þeir sem störfuðu borð í þyrlunni, þeir höfðu ekki verkfallsrétt en þeir sem héldu þyrlunni á lofti höfðu verkfallsrétt. Þetta svona einhvern veginn aðeins skolaðist til en ég hef trú á því að dómsmálaráðherra lagi þetta að sjálfsögðu á fólk sinn verkfallsrétt og við viljum ekki gera lítið úr því en það er eins og með heilbrigðisstarfsfólk að það er ákveðin lágmarksþjónusta og það hefði þurft að vera hægt að tryggja þarna. En mig langar aðeins að því að bæjarfulltrúinn minntist á sjúkraþyrluverkefnið að þá tek ég undir það að það er mjög mikilvægt en það er samt mikilvægt að átta sig á því að sjúkraþyrlan kemur ekki í stað björgunarþyrlu. Það er stór munur á björgunarþyrlu sem sinnir sjófarendum og sjúkraþyrlunni. En sjúkraþyrlan er gríðarlega mikilvæg fyrir okkur gagnvart þjónustu hún er fljúgandi sjúkrabíll, við breytum viðbragðstíma, við erum nær bráðaþjónustu og skiptir öllu máli gagnvart þá þjónustu sem er verið að bjóða núna á sjúkrahúsinu hérna, að hafa sjúkraþyrlu yrði talsvert meira öryggi fyrir okkur, en auðvitað kemur sjúkraþyrlan ekki í stað björgunarþyrlu og hugsaði að hefði verið erfitt að nýta hana ef það hefði orðið slys á sjó. En þetta ég tek bara undir það sem bæjarfulltrúinn sagði hérna á undan, að aðstæðurnar voru hrikalegar, við vorum bara heppin, en við eigum ekki að þurfa að vera heppin. Þessar aðstæður eiga bara ekki að koma upp. Já, takk fyrir þetta Íris Róbertsdóttir, það er Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Já, forseti bæjarfulltrúar, ég bara örstuðt hérna bara að leggja orðið í belg varðandi sjúkraþyrluna, þú veist, auðvitað bara tekið undir það að þetta var óboðlegar aðstæður ástand. En varðandi sjúkraþyrluna, ég held að við bæjarfulltrúar og sveitarfélag ættum að fara að setja svolítið þunga í að þrýsta á þetta mál. Ég sammála bæjarstjóra með það að hún kemur ekki í staðinn fyrir eitthvað annað, en hún mun klárlega bæta öryggi okkar og sérstaklega ef hún verður staðsett í Vestmannaeyjum og ég held að við að beita okkur svolítið hart fyrir því að hún verði staðsett í Vestmannaeyjum allt árið og til vara yfir vetrartímann og það var komið vilyrði fyrir þessu í pólitíkinni og
núna þarf að þrýsta svolítið á fjármögnunina og þetta snýst svona, eins og ég skil málið, að snýst þetta svona hvernig þetta túlkað, hvort þetta sé rekstur eða innviðaverkefni. Þannig að ég held að þurfi svolítið pólitískan þrýsting á þetta og ég held að við ættum að beita okkur svolítið núna fyrir því og setja svolítið fókus á þetta. Takk ég máinn. Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Það var eitthvað að fara svona þyngjast hjá manni að halda dagskráni. Ég held að ég sé ekki að það sé neitt búinn að biðja orðið í viðbót undir þessum lið heilbrigðismál. Það eru einhverjar sendingar hér á milli að lenda einhverju bókun heilbrigðismál og í framhaldi geri ég ráð fyrir að þessu máli ljúki. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig ég á að brúa bilið hér meira fyrir ykkur annað en að gefa bara Hildi Sólveigu Sigurðardóttur orðið, er það ekki? Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar og gestir og áheyrendur og áhorfendur sem eru ennþá með okkur eða verða með okkur á morgun eða einhver tíman síðar þegar þeir horfa á fundinn. Já, ég tek klárlega undir það sem kemur fram í máli bæjarstjóra. Sjálfsögðu sérhæfð sjúkraþyrla ekki að fara að taka frá þau hlutverk sem að björgunarþyrla sinnir. Og þá auðvitað mikilvægt að til dæmis eins og í björgun á sjó og annað slíkt en sérhæfð sjúkraþyrla myndi að sjálfsögðu stytta þennan biðtíma eftir bráðaþjónustu sem hefur verið skert við okkur og tryggir öryggi betur fyrir bæjarbúa. Og það í rauninni mikilvægt að vita stöðuna á þessu máli og pressa á að það haldi áfram í betri farvegi en virðist vera. Nú heilt ár liðið frá þetta var samþykkt og lítið að frétta. En auðvitað mikilvægt að það verði líka brugðist við að þessi verkfallsréttur eins og kom fram í máli bæjarstjóra að það sé ekki bara bundið við þann sem að flýgur þyrlunni heldur líka þann sem að tryggir það að hún geti flogið af því þetta auðvitað óbúðlegar aðstæður þó svo auðvitað sé eðlilegt að fólk hafi sinn sjálfsagða rétt til að leita bættra kjara. En við höfum komið okkur í rauninni saman bókun sem að ég ætla að fá með leyfi forseta að lesa hér. Ok. Sjá. Ég ætla að fá að lesa hana upp og ef að bæjarfulltrúar vilja gera athugasemdir við hana eins og hún upplesin þá bara endilega þeim það frjálst og við breytum henni þá bara ef þeir vilja færa hann til betri vegar. Hún hljómar svo. Bæjarstjórn Vestmannaeyja lýsir yfir miklum vonbrigðum með þá óásættanlegu stöðu sem skapaðist í síðustu viku þegar björgunarþyrlur Landhelgisgæslunnar voru ekki til taks frá fimmtudegi til sunnudags vegna viðhalds og verkfalls flugvirkja. Vestmannaeyjar eru eyjasamfélag sem reiða sig við erfiðar veðurfarslegar aðstæður á þjónustu björgunarþyrlna og þegar aðstæður skapast að hefðbundnu sjúkraflugi verður ekki viðkomið nauðsyn slíkra þjónustu jafnvel lífsspursmál. Að sama skapi stór hluti vinnuafls í Vestmannaeyjum sjómenn sem vinna við erfiðar aðstæður og þjónusta björgunarþyrlna Landhelgisgæslunnar þeirri stétt afar mikilvæg. Í desember á síðasta ári var samþykkt tilraunaverkefni heilbrigðisráðherra sérhæfða sjúkraþyrlu á Suðurland og mikilvægt að það verkefni komist í farveg sem fyrst og fjármagn vegna þess verði tryggt. Sérhæfð bráðaþjónusta hefur verið skert verulega á landsbyggðinni þar á meðal í Vestmannaeyjum á síðustu áratugum
sem eykur þörf fyrir örugga sjúkraflutninga í öllum veðrum. Bæjarstjórn felur bæjarstjóra að óska eftir upplýsingum frá heilbrigðisráðherra stöðu sjúkraþyrlu verkefnisins og koma áhyggjum bæjarstjórnar og óánægju vegna þeirra aðstæðna sem sköpuðust í síðustu viku á framfæri. Tryggja þarf að slíkar aðstæður komi aldrei aftur upp. Bókun lýkur. Eru bæjarfulltrúar sáttir við þetta? Þá hef ég bara lokið máli mínu, forseti. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta Hildur, Sólveig Sigurðardóttir. Ég held að við séum að ná að ljúka þessum lið. Sjá. Það er eitthvað aðeins að kista til þetta bókhald. Þetta er þá, þessi bókun er þá bara færð til bókar eins og maður upp lesin og berst á mér og fundarritara þá í tölvupósti í framhaldi eins og venja er, þannig að við getum nú haldið þessari dagskrá. Sjá. Já, þá förum við í dagskrárlið númer 5 sem er málefni hraunbúða og það er spurning hvort að ég reyni ekki að taka það bara hérna samhliða til þess að aðeins að stytta þetta allt saman. Þetta er hér bókað, fyrir liggur samningur, þetta er sem steinbókun, fyrir liggur samningur við Sjúkratryggingar Íslands frestun uppsagnar á rekstri hraunbúða 3 mánuði. Með því mun Vestmannaeyjabær reka hraunbúðir áfram til 30. mars 2021. Í samkomulaginu kveðið á að hraunbúðir fái viðbótarframlag frá Sjúkratryggingum Íslands að upphæð tæpum 1,3 milljón krónum á mánuði til þess að auka þjónustu við notendur heimilisins í dagdvöl. Jafnframt er í samkomulaginu skuldbindingum að greiðslur til rekstraraðila hraunbúða á framlengdum samningstíma taki tillit til niðurstöðu greiningar á rekstri hjúkrunarheimila sem framkvæmt verður af starfshópi heilbrigðisráðherra og eiga að liggja fyrir við árslok 2020. Í samningnum er að finna bókun þar sem bæjarstjórn Vestmannaeyja leggur áherslu á að bærinn reki áfram dagdvalarþjónustu fyrir eldri borgara í Vestmannaeyjum þegar samningurinn er liðinn. Gert er ráð fyrir dagdvalarþjónustan verði fyrst sinn rekin á hraunbúðum en skýr skil verði milli hjúkrunarheimilisins og dagdvalar. Samningurinn var undirritaður af bæjarstjóra Vestmannaeyja með fyrirvara samþykki bæjarstjórnar. Bæjarfulltrúi að ræða þetta. Það sýnist mér ekki. Sýnist mér allir bæjarfulltrúi að vera dofnir úr mynd hjá mér, þannig að það er eitthvað, ég vona að það sé ekki tæknin sem er að stríða mér, að ég sitji hér einn eftir. Þetta er auðvitað líka hagsmunamál fyrir okkur öll sömul. En það held ég að vilji engin taka til máls undir þessum lið, en ég held að það sé ljóst að við þurfum að greiða samt atkvæði þá. Jú, býðu nú við. Það er Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjör svo vel. Þú ert á mute, Hildur. Þú ert að byrja aftur. Takk. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, ég ætla aðeins að tjá mig bara stutt þetta mál. Auðvitað hefur okkur verið tíðrætt um þetta mál og aðdragandann að því. Við höfum auðvitað verið ósátt í langan tíma ásamt fleiri sveitarfélögum gagnvart framkomu
sjúkratrygginga varðandi framlög vegna þessa mála. Vestmannaeyjabær hefur lagt fram mörg hundruð milljóna með rekstrinum til að tryggja þá þjónustu sem að þeir telja að þessi hópur sannarlega þurfi og eigi skilið að fá. Það hefur staðið á ríkinu að greiða með rekstrinum eins og honum ber og auðvitað þetta erfitt að segja sig frá rekstrinum en ég held að allavega eins og staðan núna, eins og þetta hefur verið allavega kynnt fyrir okkur bæjarfulltrúum að þá ekki hægt að ganga lengra í þessum viðræðum en auðvitað er það markmið sveitarfélagsins og ég trúi því og veit að það líka veit að það vilji annarra bæjarfulltrúa að gera vel við þennan hóp og sveitarfélagi þarf auðvitað að þjónusta ákveðna þætti til þessa hóps og ég veit að þeir muni gera það áfram með miklum myndarskap. Það hefur auðvitað verið mikil og góð starfsemi innan Hraunbúðum sem við erum öll afar stolt af og þetta er mikilvæg eining í okkar rekstri. En ég mun styðja þetta mál eins og ég hef gert hingað til en þakka yfirferðina og mikilvægt einmitt að halda okkur upplýstum um þróun mála og hvernig málinu vindur fram en það já, ég ætlaði bara aðeins fá svona rétt að stikla á minni upplifun á þessu máli, takk. Já, takk fyrir þetta Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Fleiri hafa ekki beðið orðið í þessum lið. Þetta er 5. liður en eins og kom þetta fram þá var samningurinn undirritaður af bæjarstjóra Vestmannaeyja með fyrirvara samþykki bæjarstjórnar. Þannig að við munum þá taka þetta til atkvæðagreiðslu og það mun vera eins og áður. Þá er það Íris Róbertsdóttir, já eða nei? Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur Elís Jónsson segi já. Þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Nú þá ljúkum við þessum 5. dagskrárlið. Förum við 7. dagskrárlið. Og ég held að ég geti tekið það bara líka til þess að reyna eitthvað að liðka til að við komumst í gegnum þetta fyrr. Hér er innbókun. Síðastliðna mánuði hefur staðið yfir vinna við styttingu vinnuvikunnar fyrir dagvinnufólk. Megin markmið með styttingu vinnuvikunnar er að stuðla að betri heilsu og öryggi starfsfólk og auka möguleika þess á að samþætta vinnu og einkalíf. Lagt var upp með 3 markmið í undirbúningnum og innleiðingunni. A. Að skapa ávinning fyrir starfsfólk, B. Að skerða ekki þjónustu sveitarfélagsins og C. Að styttingin leiði ekki til kostnaðarauka. Undirbúningunni hefur gengið vel og hefur starfsfólk og stofnunum bæjarins tekið virkan þátt. Staðið hefur verið fyrir fræðslu og fundum á vinnustöðum, starfshópar á vinnustöðum lögðu fram tillögur útfærslu styttingar. Í framhaldinu var kosið tillögur að styttingu vinnutíma á hverju vinnustað og útbúið samkomulag byggt á niðurstöðum einstakra vinnustaða sem send eru bæjarstjórn til samþykktar. Reglum samkvæmt. Hver vinnustaður hefur lagt sig fram að skoða vinnuumhverfi, skipulag vinnunnar og rætt vinnustaðamenninguna. Hér er að ræða stórt samstarfsverkefni starfsmanna, stjórnenda, stéttarfélaga og bæjarskrifstofanna sem nær til allra stofnana Vestmannaeyjabæjar. Allar stofnanir bæjarins hafa nú skilað inn samkomulagi byggt á niðurstöðum kosninga. Samkomulagin eru send bæjarstjórn til staðfestingar. Þegar bæjarstjórn hefur staðfest öll samkomulagin verður heildaryfirlit sent svo köllum innleiðingarhópi samningsaðila sem skipaður er fulltrúum frá kjarasviði Sambands íslenskra sveitarfélaga, BSRB, BHM og ASÍ. Í hverju samkomulagi kveðið á endurskoðun vinnutímafyrirkomulags í maí 2021. Markmið með því er að meta áhrif breytingana og hvort vinnutímafyrirkomulag henti og falli vel að starfsumhverfi og markmið með styttingu vinnuvikunnar. Nú, þetta er þá orðið laust til umræðum þennan dagskrárlið. Stytting vinnuvikunnar í kjaramálum, þetta er dagskrárlið nr. 6.
Dagskrárliður númer 6 af 16. Þannig að við nálgumst það að vera hálfnuð með dagskrána. Það Helga Kristín Kolbeins, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, áheyrendur, bara örstutt. Það mjög ánægjulegt að stytting vinnuvikunnar sé komin sem sagt til sveitarfélagana og ríkisins. Þetta hefur náttúrulega tíðkast í almenna geiranum lengi, þar sem fólk hefur fengið að semja alls konar styttri mat og styttri kaffi og allt svona. Þetta náttúrulega á ekki að minnka þjónustuna og ég bara fagnaði mjög að við séum komin þetta langt með þetta. Bara vel gert og vel unnið. Ég hef lokið máli mínu. Já, takk fyrir þetta, Helga Kristín Kolbeins. Þá komið að Írisi Róbertsdóttur, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Já, ég vil bara taka undir með bæjarfulltrúa Helgu Kristínu Kolbeins. Ég mjög ánægð með vinnutíma nefndarinnar hjá Vestmannaeyjabæ. Hún Eydís Ósk Sigurðardóttir hefur leitt þessa vinnu, nýji mannauðsstjóri Vestmannaeyjabæjar og gert það mjög vel. En það liggur fyrir tillaga hjá forseta, afgreiðslutillaga á þessu. Eins og þið sáuð í dag bæjarfulltrúar að þá kom stórt og mikið skjal með talsvert mörgum vinnufyrirkomulögum sem okkur hefur ekki gefist tími til að fara í gegnum sem bæjarfulltrúum og því mun vera lagt til hér á eftir að það verði haldinn bara stuttur bæjarstjórnarfundur þar sem vinnufyrirkomulögin verða tekin fyrir og samþykkt þannig að öllum gefist tími til að fara í gegnum þetta. En þetta búið að vera gríðarlega mikil vinna og ég vil segja þeim það til hrós sem hafa haldið utan um þetta hér, Eydísi og þeim sem eru með henni í nefndinni, að við erum komin bara mjög langt miðað við önnur sveitarfélög og ég bara gríðarlega ánægð með starfsfólkið. Takk. Já, takk fyrir þetta, Íris Róbertsdóttir. Já, ég með eitthvað meira ef að bæjarfulltrúar vilja ekki ræða þetta frekar að þá hér til að afgreiðslutillögu og það hljómar einhvern veginn þannig þar sem stytting vinnuvikunar á samkvæmt kjarasamningum að taka gildi 1. janúar 2021 og þar sem ekki lágu fyrir samkomulag frá öllum stofnunum bæjarins áður en útsend gögn fyrir bæjarstjórnarfundi voru send bæjarfulltrúum lagt til að bæjarstjórn samþykki umrædd samkomulag með umrædd samkomulag, já, býtum við. Já, umrædd samkomulag á aukafundi, hérna, átti þetta að vera. Framkvæmdastjóri, stjórnsýslu og fjármálasviðs mun senda bæjarfulltrúum samkomulaginn. Já, það náttúrulega bara eins og venjulega fund. Já, það allavega tillagan, sem sagt ég legg til að sem sagt það verði boðað til aukafundar í bæjarstjórn til þess að staðfesta þessi samkomulag einstakra stofnana og styttingu vinnutíma. Ég held að það ætti að vera tiltölulega einfalt fyrir okkur og væntanlega áfram í svona fjarfundafyrirkomulagi en það kom þetta fram áðan að það mögulega getur þurft að staðfesta eitthvað annað líka en ég held að þetta sé eina leiðin að gera svona taka annan aukafund þannig ef að bæjarfulltrúar eru á móti því þá geta þeir fengið orðið núna en annars legg ég þetta til að þetta verði sendt og við munum halda aukafund í bæjarstjórn til þess að staðfesta samkomulag einstakra stofnana styttingu vinnutíma. Það enginn sem hefur beðið orðið í þessu þannig ég gerir ráð fyrir að það liggi þá fyrir samkomulag og það best að leita eftir því með því að kalla eftir atkvæðum einstakra bæjarfulltrúa og ég mun þá gera það hér núna. Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þú ert örugglega mjút, Hildur, ég heyrði ekkert í þér. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já.
og ég sjálfur Elís Jónsson segi já, þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Þá ljúkum við þessum dagskrárlið númer 6 og förum þá í 7. dagskrárlið sem er endurgreiðsluhlutfall vegna réttindasafns Lífeyrissjóðs starfsmanna Vestmannaeyjabæjar. Það er spurning hvort að ég lesi þessa innbókun eða hvort að sjá, ég held að ég sé nú bara með þetta, þannig að ég vil ekki bara að taka það þannig. Ég held áfram að lesa, það kannski hjálpar okkur að vera hálfnuð með dagskrána. Það er semst 7. dagskrárliður endurgreiðsluhlutfall vegna réttindasafns Lífeyrissjóðs starfsmanna Vestmannaeyjabæjar. Ákveða skal árlega endurgreiðslu, þetta er innbókun sem ég les núna, ákveða skal árlega endurgreiðsluhlutfall vegna réttindasafns Lífeyrissjóðs starfsmanna Vestmannaeyjabæjar, bæjarstjórn í því sveitarfélagi þar sem upprunasjóður réttindasafns starfaði ákveður endurgreiðsluhlutfallið að fenginni tillögu tryggingastarfræðings og sjóðstjórnar. Við það ákvörðun skal miða við að endurgreiðsla ásamt innborguðum iðgjöldum geti staðið undir öllum lífeyrisgreiðslum og rekstrarkostnaði réttindasafnsins og upprunasjóð þess ef miðað er við þá ávöxtun sem gert er ráð fyrir við tryggingafræðilega athugun sjóðsins. Við útreikninga skal gert ráð fyrir að ávöxtunin hefði náðst allan rekstrartímann og útreikna endurgreiðsluhlutfall verið í gildi og til framtíðar reiknað með gildandi tryggingafræðilegum forsendum lífs- og örorkulíkur. Stjórn Brúar Lífeyrissjóðs hefur samþykkt tillögu Bjarna Guðmundssonar tryggingastarfræðings endurgreiðsluhlutfall launagreiðenda á greiddum lífeyri í réttindasafni Lífeyrissjóðs starfsmanna Vestmannaeyjabæjar fyrir árið 2021 verði óbreytt frá fyrra ári eða 69%. Stjórn sjóðsins vísar málinu til afgreiðslu bæjarstjórnar Vestmannaeyja. Vilja bæjarfulltrúar ræða þetta? Það er allavega fátt sem ég get bætt við í þessum dagskrálið, annað en að taka hann þá til atkvæða. Það hefur engin bæjarfulltrúi óskað eftir fá orði í því, þannig að við vindum okkur þá í atkvæðagreiðslum þennan lið og snúum þá þessu aftur tilbaka atkvæðagreiðslunni. Sem sagt að þá förum við á leið núna aftur eins og ég gerði án, það er Helga Kristín Kolbeins, já eða nei? Já. Trausti Hjaltason? Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir? Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir? Já. Njáll Ragnarsson? Já. Íris Róbertsdóttir? Já. Og ég sjálfur Elís Jónsson segi já. Þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Þannig að við ljúkum þá þessum 7. dagskrárlið. Spennan magnast því við erum komin í 8. dagskrárlið og þá er dagskráin hálfnuð og þetta er dagskrá bæjarstjórnarfunda. Það kom fram í útsendum gögnum. Þetta er dagsetning bæjarstjórnarfunda frá janúar 2021 til og með september 2021 og það var búið að senda bæjarfulltrúum í september, 17. september var búið að senda út fundi til og með 28. janúar 2021, þannig að það var fyrsti fundur á nýja ári en svo eru hér fundir fram í 16. september sem er fyrsti fundur eftir sumarleyfi bæjarstjórnar. Ég sé enga ástæðu til þess að vera að lesa þetta upp. Ég hef fengið hvatningu að reyna að minnka það svona eins og hægt er allavega. Þannig að þetta var sent öllum bæjarfulltrúum, þannig að ef allir bæjarfulltrúar eru samþykkir þessu, þá allavega biður enginn orðið og þetta er bara lagt fram, þannig að ef enginn mótmæli þá er þetta bara áætlunin sem við vinnum eftir. Þarnast ekki frekari samþykkis heldur en það. Þá er þau gleði tíðindi að við erum hálfnuð með dagskrá bæjarstjórnarfundarins núna og förum yfir í fundargerðir til staðfestingar og ég get upplýst þá sem eru enn að fylgja okkur eftir hér að hlusta á netinu og það hefur verið fallið frá
umræða nokkur mál í fundargerðunum sem að mun auðvelda okkur að klára fundinn. Það á að vísu ekki við í þessu næsta lið sem 9. dagskrárliður í fundargerðinni hjá okkur sem framkvæmd og hafnaráð Vestmannaeyja, það fundur 257 og það var eftir og óska eftir umræðum lið nr. 1 sem fjárhagsáætlun Vestmannaeyja hafna 2021 liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Ef mér skjátlast ekki í þessu þá held ég að það sé frá minnihlutanum, það ekki? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Þakka þér fyrir, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég ætlaði bara að fá að taka undir bókun bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins í ráðinu og var undir þessum lið. Þannig að ég vildi bara koma því formlega framfæri og vil að það sé bóka, þannig að ég sendi það bara á forseta og ritara. Þannig að ég vil bara það sé bókað að bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins taka undir bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í ráðinu. Takk. Já, takk fyrir þetta Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þetta bókunin samþykkt eins og hún upplesin og verður þá færð inn með þetta berst okkur í tölvupósti. Það ekki fleiri sem að óska eftir umræðum þennan lið. Þannig að við greiðum þá atkvæði þennan fyrsta lið. Þess að byrja með, þá gerum við það bara eins og áðan. Það Helga Kristín Kolbeins, við erum að greiða atkvæði lið nr. 1 fjárhagsáætlun Vestmannaeyja hafna 2021. Þeir sem samþykkið í Helga Kristín situr hjá, Trausti Hjaltason. Sitt hjá. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Ég sitt hjá. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Það já hjá mér. Íris Ópusdóttir. Já hjá mér, já. Ég sjálfur, Elís Jónsson, segir já. Þannig að þetta samþykkt með 4 atkvæðum og það 3 bæjarfulltrúar minnihlutar sem að sitja hjá. Þetta verður fært svona til bókar. Nú þá tökum við næstu liðir 2-7 í fundargerð. Það liðir 2-7 í fundargerð framkvæmd og hafnaráðs nr. 257 sem við förum og tökum þá til atkvæða hér í framhaldinu. Nú, það Íris Róbusdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur, Elís Jónsson, segi já. Þannig að þetta samþykkt samhljóða. Ég bið bæjarfulltrúum að hafa mikrofónunum hjá sér á mute. Takk fyrir. Einfalt það, þannig að við getum klárað þennan fund sómasamlega. Við förum þá aftur yfir í dagskrárlið nr. 10. Það var búið að falla frá umræðu lið nr. 5 og þá tökum við þessa liði bara alla saman. Það liðir 1-7 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem því samþykkir segi já eða nei. Ég hef uppi nafnakall. Það Íris Ópusdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur, Elís Jónsson, segi já. Þannig að þetta samþykkt jafnframt með 7 atkvæðum samhljóða. Nú, þá förum við í
Dagskrárlið númer 11, það er umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja, fundur 385. Það er ósk frá það kemur frá byggingafulltrúa liður númer 1, það er deiliskipulag Austurbæjar við miðbæ liggur fyrir til umræða og staðfestingar. Vilja bæjarfulltrúa ræða þennan lið áður en hann er tekinn til atkvæða. Það heyrist mér... Fyrir ekki, Elís, getur endur tekið það sem varst að segja? Já. Þá erum við í 11. dagskrárlið sem er fundargerð umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja. Það er fundur 335. Það kemur frá byggingafulltrúa liður númer 1, deiliskipulag Austurbæjar við miðbæ liggur fyrir til umræða og staðfestingar. Vilja bæjarfulltrúa ræða þennan lið áður en tekið til atkvæða. Sýnist ekki, sé einhverja bæjarfulltrúa hér gefa með merki í mynd. Þeir segja sé þannig að við greiðum þá bara atkvæðið það. Það er Íris Róbertsdóttir. Það er á mute sennilega, ég heyri ekki neitt. Já, þarna kom það. Íris Róbertsdóttir segir já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur Elís Jónsson segir já. Þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Og þá erum við komin í það að samþykkja liði 2-6 sem liggja fyrir til staðfestingar í þessum saman dagskrárlið. Þá skulum við snúa þessu bara aftur við. Það er Helga Kristín Kolbeins. Já. Trausti Hjaltason. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Íris Róbertsdóttir. Já. Ég sjálfur Elís Jónsson segi já. Þannig að þetta er samþykkt jafnframt með 7 samhljóða atkvæðum. Þannig að við ljúkum dagskrárlið númer 11 og tökum þá fyrir dagskrárlið númer 12 sem er bæjarráð Vestmannaeyja. Það er fundur 3141. Það hefur óskað eftir umræðan lið númer 5. Liður númer 5 hljómar einhvern veginn þannig starfshættir kjörinna fulltrúa liggur fyrir umræða og staðfestingar. Ef mér skjátlast ekki hér í bókhaldinu þá er það óskum umræði frá minnihlutunum, en ekki. Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Já, forseti bæjarfulltrúar, gestir. Hér er verið að taka upp mál sem var framhald í raun og veru á síðasta bæjarstjórnarfundi og bæjarráð fjallaði málið og duttu þarna inn bókanir sem vöktu mikla furðu mína og svona kalla á viðbrögð þar sem vakti kannski mest furðu mína var bókun frá formanni ráðsins þar sem hann er að tala að á Akureyri hafi bæjarstjórn ákveðið að leggja ákvörðun til hliðar og sameinast að vinna hagsmuni sveitarfélagsins og staðan Vestmannaeyja sé því miður ekki þannig og svona ýjar að því að það svona mætti skilja þetta þannig að hér sé hann að leggja til að fara einhverju svona svipað leið og Akureyri eða það hafi staðið til boða eða það er allavega svona þetta vekur upp fullt af spurningum í mínum huga og þess vegna finnst mér nú bara kannski rétt að það komi fram að á þessu kjörtímabili hefur sjálfstæðisflokkurinn ítrekað reynt að leita leiða til þess að svona hvað við að segja koma að lýðræðislegri starfsháttum til að mynda var lögðu við fram tillögum að við myndum fá varaformennsku í nefndum líkt og hefur tíðkast að minnihlutinn hefur fengið því var hafnað
Við höfum lagt til fulltrúa sem formenn í nefndum. Þegar það hafa verið formannaskipti í nefndum, því hefur verið hafnað. Þannig að það vakti mikla furðu hjá mér þegar ég sá þessa bókun. Og mér finnst þetta að vera svona ekki gott í pólitíkinni að menn eru að segja eitthvað svona og það er náttúrulega, þetta heldur engu vatni, sko. Og síðan eru þetta kannski kjarni málsins í öllu saman að þarna birtu tölvupóstur sem bæjarfulltrúi sendir á bæjarstjóra sem eru auðvitað bara, ég hugsa hljóti nú bara allir bæjarfulltrúar að sammála því að það sé bara vont að það sé vera að birta tölvupósta sem bæjarfulltrúar að senda á bæjarstjóra án þess að það sé heimild fyrir því eða í raun og veru án þess að það sé bæjarfulltrúi sé spurður hvort að það sé í lagi að það sé lagt fram og mér finnst þetta bara að vera lagt fram í pólitískum tilgangi bara til þess að koma pólitísku höggi á viðkomandi bæjarfulltrúa þó að sé náttúrulega ekkert í þessum tölvupósti sem þolir ekki dagsljós eða ekki það en bara ég sem bæjarfulltrúi get átt von á því að mínu tölvupóstar sem ég sendi á starfsmenn eða bæjarstjóra geti bara lent í einhverjum pólitískum tilgangi sem vopn gegn mér þannig að mér finnst þetta bara að vera ekki gott og það er einhvern veginn allt við þetta mál vont. Þannig að ég vona bara að þetta sé ekki eitthvað sem er komið til að vera að tölvupóstar séu birtir svona pólitískum tilgangi. Þannig að ég er hér með bókun fyrir frá okkur bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem hljómar svona með leyfi forseta ef ég má lesa hana. Bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins, það vekur athygli að bæjarfulltrúi meirihlutans skuli minnast í bókun sinni á starfshætti líkt og Akureyri þar sem að minnihlutanum var boðin formennska í ráðum og nefndum. Í sömu bókunni talað pólitíska leiki og að spurningum sem beint hafa verið til bæjarstjóra hafa verið flóknar. Sjálfstæðisflokkurinn hefur á þessu kjörtímabili óskað eftir því að taka við varaformennsku í ráðum líkt og venjan en því var hafnað. Sjálfstæðisflokkurinn hefur einnig lagt til að taka að sér formennsku í ráðum en því hefur verið hafnað. Sjálfstæðisflokkurinn hefur einnig lagt fram tillögu íbúakosningu varðandi lýðræðislega ákvörðun fjölgun bæjarfulltrúa en því var hafnað af meirihlutanum. Það orðalag sem bæjarfulltrúi minnihlutans notar í bókun sinni er því ekkert annað en orðin tóm. Undir þetta skrifa bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og ég sendi þetta áleiðis í tölvupósti á ritara og forseta og ég hef lokið máli mínu í bili. Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Það er Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, þetta er alveg afar áhugavert mál sem er hérna til umræðu. Og eins og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason reifaði í sínu máli að þá kemur þetta í kjölfar bókunar sem ég lagði fram á síðasta bæjarstjórnarfundi þar sem ég gagnrýndi seinagang að mínu mati og það sem ég upplifði hæga upplýsingagjöf í kjölfar þess að okkur hefur verið gert hér í minnihlutanum að beina öllum okkar fyrirspurnum beint til bæjarstjóra. Og á þeim fundi í rauninni löngu eftir að sá liður var afgreiddur í rauninni lok fundar reynir formaður bæjarráðs að hafa áhrif á undirritaða og óska eftir því að ég dragi þá bókun tilbaka. Eitthvað sem eflaust hefði ekki staðist fundarsköp að draga tilbaka þar sem að hún var löngu afgreidd fyrir á fundinum. En greinilega annarkvort var það að bara meirihlutanum vannst einfaldlega ekki svigrúm til að bóka gegn athugasemdinni þá og þegar að þá var farið að nota tíma bæjarráðs og hans fulltrúa í að taka máli fyrir þar. Það finnst mér illa að farið með góðan tíma fulltrúa og bæjarráðsmeðlima. En það var gert þar til þess að skamma bæjarfulltrúan fyrir athugasemdir sínar. Og þetta mál sem við erum að ræða hérna er slæmt að minnsta kosti á 3 vegu. Í fyrsta lagi að þá er ítrekað verið að finna að því að bæjarfulltrúar eigi samskipti við starfsmenn sveitarfélagsins. Heldur eigi, eins og áður hefur komið fram að beina öllum spurningum til bæjarstjóra sem er langsamlega uppteknasti starfsmaður sveitarfélagsins sem hægir auðvitað á boðleiðum.
en kannski það bara einmitt tilgangurinn. Þetta tíðkaðist ekki á fyrra kjörtímabili. Þá voru fulltrúar minnihlutans nánast eins og grái kettir á skrifstofum sveitarfélagsins og nákvæmlega ekkert að því. Og þrátt fyrir að líkt og hefur komið fram að þessi grein stæði í bæjarmálasamþykktin hér áður, þá var það bara þegjandi samkomulag að þessi aðferðafræði væri bara eðlileg. Að kjörnir fulltrúar ættu jafnan og góðan aðgang að starfsmönnum, en það þykir núverandi meirihluta ekki, sem virðist vantreysta þá sínum eigin starfsmönnum til að eiga samskipti við kjörna fulltrúa. Mér leikur líka ákveðin forvitni á að vita hvort að þetta eigi við kjörna fulltrúa meirihlutans eða bara minnihlutans og erum nokkuð vissum að svo sé ekki. Þurfa til dæmis formenn ráða hjá sveitarfélaginu, fulltrúar meirihlutans, að beina öllum sínum spurningum til sem að þeir hafa varandi sviðin, ekki til starfsmannasviðina heldur beint til bæjarstjóra. Það verður svolítið áhugavert að vita það. Getur það virkilega staðist eða skipta kannski bara stjórnmálaskoðanir kjörinna fulltrúa máli hvað varðar beint aðgengi að starfsmönnum? Slíkt væri að sjálfsögðu brot á jafnræðisreglunni. Bæjarstjóri talar í grein sinni að undirrituð argist í starfsmönnum og ég held og vona reyndar að eini starfsmaður bæjarins sem ég almennt argist í ef til vill fyrst og fremst hún sjálf. En það auðvitað bara því miður fylgifiskur stjórnmála að standa í arga þrasi. Sé ég að argast í öðrum starfsmönnum þá biðst ég að sjálfsögðu forláts á því og það ekki mín ætlun. Í öðru lagi að þá varðar það þann trúnaðarbrest sem að hryggði mig verulega þegar ég uppgötvaði það að tölvupóstur minn með fyrirspurnum til bæjarstjóra, alveg sama þó svo að það hafi líka verið vísað til framkvæmdastjóra, mér finnst það ekki rýra þann trúnaðarbrest nokkuð, sem ég hingað til sendi reglulega á nokkra vandkvæða, var gerður opinber án mín samþykkis eða fyrirvara að svo yrði. Þegar ég sat sem bæjarráðsmaður inn í bæjarráði að þá kom áþekkt mál upp. Óánægja var með yfirgripsmiklar spurningar mínar og að þær ættu erindi við alla bæjarfulltrúa, þar sem þær væru mjög upplýsandi og ég sagði það sjálfsagt mál að framsenda allar mínar upplýsingar sem ég var að óska beint á þá. Þegar óska var eftir því að leggja fyrirspurnir mínar fram opinberlega sem fylgiskjal fundargerðar, sagði ég að það væri einnig sjálfsagt mál, svo fremi sem fyrirspurnir annarra fulltrúa væru einnig gerðar opinberar. Þá var það látið við sitja í það skiptið. En nú, þegar ég sit ekki lengur í bæjarráði og get ekki svo mikið sem andmælt þessum gjörningi, að þá ákveður þessi meirihluti að fara þá leið sem áður hafði verið hótað. Mér þykir persónulega á mér brotið og ég upplifði ákveðið varnarleysi og trúnaðarbrest sem ég hef ekki upplifað áður í samskiptum við þennan meirihluta og þykir mér það mjög miður. Og í þriðja lagi það þessi ótrúlega bókun formanns bæjarráðs líkt og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason hefur komið inn á, sem vísar í það að minnihlutinn hér ætti nú frekar að haga sér eins og minnihlutinn á Akureyri, en gleymir hentulega nefna að þar var gerður samstarfssáttmáli, formennsku embættum deilt niður á alla flokka. Sjálfstæðisflokkurinn hefur reynt ítrekað að bjóða fram sína liðsinni í varaformennsku eins og gert var á síðasta kjörtímabili fyrir minnihluta en var hafnað. Þegar formannsskipti hafa orðið í ráði hefur Sjálfstæðisflokkurinn boðið fram sína fulltrúa en verið hafnað. Þannig að samkvæmt bókun formanns bæjarráðs virðist samstarf og samstarfsvilji í bæjarstjórn eingöngu snúast hegðun og gjörðir minnihlutans en ekki meirihlutans. Við eigum að vera þæg og stillt, við eigum ekki að mótmæla og alls ekki að bóka, þá fáum við bara skammir á næsta bæjarráðsfundi. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sölvi Sigurðardóttir, það Njáll Ragnarsson, þessum við. Já, forseti, það voru þetta góðar umræður í bæjarráði sem byggir á því að það jú bæjarráð sem að sér að hafa eftirlit með stjórnsýslu Vestmannaeyjabæjar. Og ég held að það sé mjög mikilvægt og ég held að bæjarráð sé sammála það að það mjög mikilvægt að við getum rætt mál sem að koma upp og varða starfshætti bæjarfulltrúa, traust sem við berum hvort til annars og svo framvegis og bæjarráð fór yfir þá atburðarás sem varð á þessum fundi, það að segja síðasta bæjarstjórnarfundi.
þar sem að fært var til bókar athugasemdir sem að voru fyrst og fremst í mínum huga árásir á bæjarstjóra fyrir það og það sem að hún var vænd það að svara ekki fyrirspurnum vegna þess og í það var látið skína að minnsta kosti að mínum mati að það væri vísvitandi verið að leyna einhverjum upplýsingum út úr stjórnkerfi Vestmannaeyjabæjar. Þetta er náttúrulega algjör þvættingur og það sem að ég fór og ræddi inn í bæjarráði var að þær spurningar sem að bárust frá bæjarfulltrúanum voru með þeim hætti að það var í rauninni ógjörningur að svara þeim á 2 dögum. Á 2 dögum átti að svara öllum þessum spurningum sem að voru þannig þess eðlis að það þurfti að leita til allra forstöðumanna bæjarins til þess að fá svör, til dæmis við því hvað hefði verið gert fyrir starfsfólki í COVID eða eitthvað svoleiðis í þá áttina. Það þurfti að vinna mikla greiningavinnu hjá fjármálastjóra. Það þurfti, mannauðsstjórinn hefði þurft að fara í ákveðin verkefni til að svara þessu spurningum, launadeildin hefði þurft að fara í ákveðin verkefni til að svara þessu spurningum og það að eftir 2 daga ekki verandi búin að fá svar á 2 dögum við þessum spurningum og setja það inn í bókun að bæjarstjóri sé vísvitandi að leyna upplýsingum frá bæjarfulltrúum. Það er ekkert annað en árás á bæjarstjóra. Og þar af leiðandi tók ég þetta mál upp í bæjarráði. Og mér finnst ekkert óeðlilegt við það. Vek athygli á því að í Reykjavík að þá þar borgarfulltrúi sem að hefur kvartað undan því að fá ekki svör við sínum fyrirspurnum líkt og var gert og fært til bókar og sést bæjarstjórnarfundi. En munurinn á Vestmannaeyjum og Reykjavík er að þar kvartaði borgarfulltrúin yfir því að hafa ekki fengið svör eftir einhverjar 6 vikur, ef mér skjátlast ekki. En hér var þetta 2 dagar. Og þá velti maður fyrir sig hvort það hefði ekki verið hægt að senda þessar spurningar fyrr eða lá svona á því að fá svör við þeim fyrir bæjarstjórnarfundin. En ég svo sem skipti mér ekkert að því. En aðalatriðið það í þessu máli að bæjarráð geti rætt trúnað sem ríkir milli bæjarfulltrúa og ég tilbúin í þá umræðu hvenær sem er. Þetta er ástæðan. Að það hafa verið að saka bæjarstjórum að leyna upplýsingum og mér finnst það bara alvarleg ásökun. Varðandi það að þetta sé eitthvað pólitískt, að ég sé að koma einhverju pólitísku höggi á pólitíska andstæðinga mína, það er náttúrulega bara alrangt. Heldur var bara góð umræða þetta í bæjarráði með allra bæjarráðsmanna og ákveðið að í niðurstöðu ráðsins að þá er ákveðið að skerpa á því sem að kemur fram í bæjarmálasamþykkt og hefur verið í bæjarmálasamþykkt í mörg ár, ég held síðan 2004, að þá hafi þetta að minnstakosti verið síðan 2004 að bæjarfulltrúar sendi formlegar fyrirspurnir og fái úrvinnslu á greiningum gagna og svo framvegis í gegnum bæjarstjóra. Þetta er ekkert nýtt. Þetta er búið að vera í öll þessi 16 ár að minnstakosti. Þannig að það að tala eins og þetta sé eitthvað nýtt að við höfum einhvern veginn búið þetta til, það er bara þvættingur. Bókun mín sem að snýst Akureyri, hún snýst það að á Akureyri hefur ríkt trúnaður og traust milli allra bæjarfulltrúa og það er náttúrulega forsendan fyrir því að það sé hægt að eiga í einhverju frekara samstarfi og að dreifa valdi milli meira og minnihluta. Það er að fólk gangi í takt. En ég held að við höfum nú bara áttað okkur bersýnilega á því í umræðum fjárhagsáætlun, síðar umræðum fjárhagsáætlun hér fyrir á fundinum sem tók 4 klukkustundir. Þar sem að breytingartillögur eru orðin einhvers konar
einhvers konar móðgun við fólk að fá breytingartillögur. Ég held að það sýnir bara ágætlega og pólitísk sýn varðar menntarannsókn, pólitísk sýn varðar hafnarstjóra, pólitísk sýn það sem varðar að halda gjöldum og hækka ekki samkvæmt vísitölu gjöld á barnafjölskyldur. Þetta bara algjörlega mismunandi pólitísk sýn. Ef við gengjum öll í takt og ef það væri traust á milli fólks þá að sjálfsögðu værum við ekki á þessum stað. Og þá að sjálfsögðu værum við ekki að væna bæjarstjóran það að leyna gögnum þó við værum ekki búin að fá svör á 2 dögum. 2 dögum sem að fóru að mestu leyti í það að skipuleggja starfið í skólunum vegna þess að það var að koma bylgja af COVID. Það allir starfsmenn bæjarins á kafi í fjárhagsáætlunarvinnu. Það allt á hvolfi á bæjarskrifstofunum að reyna að koma fjárhagsáætlunargerðinni í gang þannig að það sé hægt að halda bæjarstjórnarfund. Og þá kvartað yfir því að 2 dögum liðinu sé ekki komin svör og bæjarstjóri sakaður það að leyna upplýsingum. Þetta ekki í lagi. Ég fer ekkert af þeirri skoðun minni að þetta ekki í lagi. Og þess vegna lagði ég fram þessa bókun að við þurfum að fara að finna leiðir til þess að vinna í meiri sátt. Og það getur vel verið að það sé eitthvað upp á mig að plaga í þeim efnum. En ég fer ekki af þeirri skoðun minni að mér finnst að þetta var ástæðan fyrir því að við fórum með þetta inn í bæjarráð eða ég fór með þetta inn í bæjarráð. Og ég get ekki fyrir mitt litla líf látið það yfir mig ganga eða bæjarstjóran að hún sé vænd svona óheiðarleika. Vegna þess að ég þekki hana af betri kostum heldur en svo að ætla að stunda einhvern slíkan leik. Þannig að ég held að ég ljúki máli mínu með því að leggja fram stutta bókun sem svohljóðandi með leyfi forseta. Ákvæði aðgengi bæjarfulltrúa að gögnum í gegnum bæjarstjóra hefur verið í bæjarmálasambandi Vestmannaeyja að minnsta kosti síðan 2004. Bæjarfulltrúar hljóta að vera meðvitaðir umrætt ákvæði og mikilvægt að virðing sé borið fyrir þeim reglum sem settar hafa verið stjórn og starfshætti bæjarins. Þá hef ég lokið máli mínu. Takk fyrir þetta, Njáll Ragnarsson. Það Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, ég vil fá að bera af mér sakir hér. Formaður bæjarráðs leggur mér hér orð í munn og greinilega hefur ekki lesið nægilega vel þessa bókun sem lögð fram. Í henni kemur hvergi fram þó svo hann hafi þrítekið í sinni ræðu að ég hafi með einhverju móti verið að gera að því skóna að ég ætlaði bæjarstjóra það að vera að leyna upplýsingum. Aldrei nokkur tíman kemur það fram í þessari bókun eða var það umkvörtunar efni mitt. En það túlkun formanns bæjarráðs og þá væntanlega líka bæjarstjóra í því sem lagt fram hér. Svo ég kannski lesi bókunina aftur upp með leyfi forseta, þá var hún svo hljóðandi. Undirrituð gagnrýnir takmarkað á seina upplýsingagjöf bæjarstjóra við formlegum spurningum undirritaðrar launakostnað, aukningu stöðugilda og skort á formlegum ákvörðunum vegna þeirra og af hverju tímabundnar ráðningar hjá Vestmannaeyja bæ eru ekki auglýstar. Þegar óskað svaraði einföldum skriflegum spurningum óásættanlegt að það taki bæjarstjóra lengur en 2 sólarhringa að svara. Aldrei nokkuð tíman hefur það tekið aðra starfsmenn sveitarfélagsins viðlíka tíma að svara þegar til þeirra hafi verið beint álíka spurningum. En fulltrúi minnihlutans hefur verið gert að beina öllum spurningum sínum til bæjarstjóra og þannig hefur aðgengi þeirra að starfsmennum sveitarfélagsins og upplýsingagjöf verið takmörkuð verulega. Ég aldrei, bókun lýkur, ég aldrei nokkuð tíman þarna að láta í það skyn að ég sé að leggja það til, eða segja það að bæjarstjóri sé að leyna upplýsingum. Ég að gagnrýna þann feril sem fyrirspurnir bæjarfulltrúa vegna mála sveitarfélagsins eru í. Réttilega kemur fram í máli formanns bæjarráðs og mjög gott hann tók fram. Þarna var mjög mikið að gera. Þarna var skólamál verið að loka, COVID á fullu. Einmitt þess vegna vilja bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa möguleikan á að senda á aðra starfsmenn sveitarfélagsins til þess að deila þá einmitt
tímanum sem að viðkomandi starfsmaður þarf að eyða í að svara. Í staðan fyrir að senda x margar spurningar á bæjarstjóra, að þá sendar 2 spurningar á þennan starfsmann og 2 spurningar á hinn. Ég að bera af mér sakir, Elís. Ég hlýt að hafa ótakmarkaðan tíma til þess. Það eðli málsins. Það ekki verið að saka einhvern um að leyna upplýsingum. Það verið að gagnrýna þennan feril, þannig að ég ætla bara að fá að taka það fram í þessu. Og eins það að benda á það að í annað skiptið á þessum fundi ekki verið að svara því sem að óskað eftir þegar ég spyr hvort að það sé virkilega ferillinn, þurfa formenn ráða að leita beint til bæjarstjóra og ef svo þá það sannarlega brot á jafnræðisreglunum, þannig að ég býð spennt svara við því. Takk, ég hef lokið því af að bera mig sakir, takk. Ég þarf að svara henni. Takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Ég held að ég geti allavega staðfest eins og ég heyrði að það var talað hér í ræðu áðan að það væri mögulega verið að reyna að leyna einhverjum upplýsingum, þannig að ég geri ráð fyrir að Njáll Ragnarsson sé að vísa í það, en ef það auðveldar eitthvað málið allavega, ég verð þá að fá að hlusta á það aftur og upptöku bara á morgun. En þannig heyrði ég það áðan, en Íris Róbersdóttir hefði beðið orðið, ekki svo vel Íris. Forseti og bæjarfulltrúar, ég bara var ekki komið að mér og ég var ekki í annað skipti á þessum fundi að reyna að sleppa einhverju spurningu, eða svara spurningum, ég veit ekki hvað hitt skipti var ef því ég var beint til mín, átta mig ekki á því. En staðan einfaldlega þannig, allar formlega spurningar fara í gegnum bæjarstjóra, alveg sama hver og í hlut. Formenn ráða, undirbúa fundi með sínum, framkvæmdastjóra fundarins og það eru bein samskipti þar á milli við undirbúning funda, en allar formlegar fyrirspurnir fara í gegnum bæjarstjóra. Það bara þannig. Og þú kannski bara, ef þú ert með eitthvað dæmi annað, þá veit ég ekki af þeim. En varðandi undirbúning funda, þá eru bein samskipti á milli formanns og starfsmanns. Takk fyrir þetta. Íris Róbersdóttir, vilja fleiri taka til máls undir þessum lið? Það er gengið til atkvæða. Það ekki, býtum við, hér það Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Þú ert væntanlega á mute, Hildur Sólveig Sigurðardóttir, allavega heyri ég í þér. Vel að tæknisvistir í okkur. Þakka þér fyrir, forseti. Ég ætla að fá að leggja fram bókun hér með leyfi forseta. Hún svo hljóðandi. Undirritari kom það í opna skjöldu að tölvupóstur minn með fyrirspurnum í tengslum með fjárhagsáætlunar vinnu hafi verið gerður opinber að mér forspurðri. Slíkt vegur að trausti milli kjörinna fulltrúa og æðsta embættismann sveitarfélagsins. Engin fordæmi eru fyrir því að fyrirspurnir eins kjörins fulltrúa séu opinberar með þessum hætti og óvíst hvaða tilgangi slíkt eigi að þjóna annað en að hafa fælingamátt og vera tilraun til að draga úr slíkum spurningum. Undirrituð telur mikilvægt að jafnræðis sé gætt varðandi meðferð slíkra fyrirspurna. Undirrituð varla eini bæjarfulltrúinn sem beinir spurningum til bæjarstjóra og því eðlilegt að aðrar fyrirspurnir annarra fulltrúa til bæjarstjóra verði gerðar opinberar með sama hætti ef fylgja á þessu nýja verklagi meirihlutans. Annað væri væntanlega brot á jafnræðisreglu þar sem segir skýrt: allir skuli vera jafnir fyrir lögum og njóta mannréttinda án tillits til kynferðis, trúarbragða, skoðana, þjóðernisuppruna, kynþáttar, litarháttar, efnahags, ætternis og stöðu að öðru leyti. Bókun lýkur, ég hef lokið máli mínu. Takk. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Vilja fleiri taka til máls undir þessu lið?
Ef ekki, þá ég tilbúin hér í atkvæðagreiðslu dagskrárliður númer 12, liður 5. Það er þá Helga Kristín Kolbeins. Já, en ég ætla að fá að gera svo grein fyrir atkvæði mínu. Trausti Hjaltason. Hvað segirðu, hvað erum við að greiða atkvæði, Elís mín? Það er dagskrárliður 12, liður 5, sem að 5 er starfshættir kjörinna fulltrúa. Umræði var lokið, allir höfðu og nú greiðum atkvæði bara liðin. Já eða nei? Já eða nei hvað? Við að samþykkja liðin. Já, ég samþykkja alveg liðin. Takk fyrir það, Trausti Hjaltason. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þú ert örugglega á mute, ég heyri ekkert í þér. Ég sit hjá og vísa í bókun mína fyrir að fundinum. Hildur Sólveig Sigurðardóttir situr hjá. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Íris Róbertsdóttir. Já. Ég, Elís Jónsson, segi já, þannig að þetta er samþykkt með 6 samhljóða atkvæðum. Hildur Sólveig Sigurðardóttir situr hjá og Helga Kristín Kolbeinsdóttir hefur óskað eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Varstu að vitleysa? Nei, Kolbeins, manstu, Pálsdóttir. Já, það er bara, þú verður að fyrirgefa núna, nú er bara þreytan farin að segja Það er gott til það, þið alveg fyrirgefið, klukkan svolítið margt. Helga Kristín Kolbeins. Bæjarfulltrúar, ég ætla aðeins að fá að gera grein, ég satt hana bæjarráðsfund og tók að mér að móta verklagsreglur sem skýrir þetta ferli betur. Ég ætlaði nú að vera búin að því fyrir þennan fund en það gafst ekki tími til þess. En á nýju ári að þá fáum við að sjá þetta. Já, takk fyrir þetta, Helga Kristín Kolbeins. Þá er það liðir 1-4 og 6-19 í 12. dagskrárlið sem liggja fyrir til staðfestingar. Það er Helga Kristín Kolbeins, já eða nei? Já. Trausti Hjaltason. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, já eða nei? Já. Njáll Ragnarsson. Já. Íris Róbertsdóttir. Já. Ég sjálfur, Elís Jónsson, segi já, þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Þá erum við komin í 13. dagskrárlið. 13. dagskrárliður í dagskrá bæjarstjórnar Vestmannaeyja þetta kvöldi er umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja fundur 336. Liður 4 er erindi frá Björgunarfélagi Vestmannaeyja sem liggur fyrir til umræðu og staðfestingar og ef með skjátlast ekki þá er það Njáll Ragnarsson, gjör svo vel. Forseti, við erum með til staðfestingar úr fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs þennan lið afgreiðslu, það sem að ráðið er í rauninni að afgreiða erindi frá Björgunarfélagi Vestmannaeyja og í kjölfarið þá hefur í samfélaginu orðið mikil umræða eða hef ég allavega orðið var við mikla umræðu frá bæjarbúum, meðal annars hafa verið settir fram undirskriftarlistar, hvað þá meir, til þess að biðja ráðið að taka þetta mál á einhvern veginn aftur upp eða breyta afstöðu sinni og bæjarstjórn skora meðal annars á bæjarstjórn, þannig að ég held að sé ágætt að við
Við gerum það þá, tökum þetta hérna inn og ræðum þetta. Ég held að það væri kannski ágætt því að í ljósi þess að það björgunarsveitar fólk sem að hefur haft sér mikið í umræðinni og þetta greinilega mikið hjartans mál, að þá sé rætt við það fólk og því vil ég leggja fram tillögu það að það verði gert. Tillagan ekki löng en hún svohljóðandi með leyfi forseta. Bæjarstjórn felur formanni umhverfis- og skipulagsráðs og skipulagsfulltrúa að ræða við formann björgunarfélagsins varðandi erindi þeirra minnismerkið varðskipið Þór sem stendur í botni Friðarhafnar. Tillagan ekki lengri en þetta. Hvað svo sem kemur út úr þessu spjalli veit enginn, en ég held að sé mjög mikilvægt að hugur björgunarfélagsins verði kannaður, fundið út svona hvernig þeir hugsa þetta og hvað hægt og hvað ekki hægt og svo framvegis. Þannig að ég held að þetta spjall yrði alveg ágætis farvegur fyrir þetta mál áður en að það einhverjar endanlegar ákvarðanir teknar það. Ég ekki að leggjast gegn því að við samþykkjum þannig lið, en einungis að leggja það til að það verði farið í þetta spjall og kannski kemur eitthvað vonandi gott út úr því sem að við getum þá unnið með áfram. Þannig að ég mælist þá með því að þessi tillaga verði samþykkt og hefur lokið máli mínu. Já, takk fyrir þetta, Njáll Ragnarsson. Þarna hefur hann lesið upp að hafa samband eða samtal við formann björgunarfélagsins. Nú ég að reyna að finna hér hjá mér fundargerðina eins og hún var í þessu máli. Alltaf þessum fljótu bragði held ég að þessi nú ekkert til fleiri stöðum að hafa tal af formanni björgunarfélagsins. Þetta bókað í ráðinu að erindi barst frá stjórn Björgunarfélags Vestmanna staðsetningu minnismerkis Þórs. Niðurstaða ekki fyrirhugað að flytja minnismerki á Viktortorg enda samræmist það ekki hönnun á svæðinu. Minnismerki verður fært innan svæðisins samkvæmt gildandi skipulagi sem samþykkt var 2013. Skipulagsfulltrúa falið að svara bréfritara. Ég held að þetta sé nú bara einhver niðurstaða úr ráðinu þetta sem að breyti því ekkert að formaður umhverfis- og skipulagsráð og skipulagsfulltrúi ræði við formann björgunarfélagsins varðandi erindi þeirra minnismerkið. Við bæjarfulltrúar fengum sent jafnframt bréf frá þeim mér skjátlast ekki í gær. Það annað bréf heldur en þarna var lagt fram, þannig ég held að það sé bara allavega leggja í það til að þetta verði þó við samþykkjum þennan lið og eins og ráðið fjallaði þá sé ég enga ástæðu og eða fyrirstöðu því að það sé rætt við og það kanna hvort að það sé eitthvað en sannarlega rétt, þetta var ákveðið í skipulagi, þetta inn á deiliskipulagi síðan 2013, þessi staðsetning, þannig að hún ekkert ný á nálinni, en Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Já, forseti bæjarfulltrúa og gestir, bara vil taka undir þessa tillögu Njáls, bæjarfulltrúa Njáls að ræða, að menn ræði saman og þetta þó fyrr hefði verið og eðlilegt bara og betra seint en aldrei, þannig að bara hið besta mál og tek bara undir það og vona að menn verði eitthvað sáttari eða finni einhverja lausn á málinu sem að fleiri getur líka við. Ég tek bara undir það, ég orðið var við sterk viðbrögð í samfélaginu þetta mál og bara gott að við leggjum það til að menn tali saman ef að það hefur ekki verið gert. Lungið máli mínu
Já, takk fyrir þetta, Trausti Hjaltason. Vilja fleiri ræða þessa tillögu? Held að þetta sé bara fullkomlega eðlilegt. Ja, ef að það er enginn sem að biður orðið, þá ætla ég nú bara að hefja nafnakall að bæjarfulltrúar séu samþykkir þessari tillögu. Það er Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Og Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur Elís Jónsson segi já. Þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum og það er þá þessi tillaga frá sem að Njáll sér upp og öðru leyti samþykki við liðin eins og þannig kemur fram í ráðinu og þá ber ég upp núna að við séum að samþykja liðin. Eins og ég hef sagt áður, það er ekki til fyrirstöðu að formaður og hafi samtal við og athuga hvort að það sé. Það þarf þá eitthvað væntanlega að breyta þessu hvort er í deiliskipulagi. Þannig að það er fulltrúar athuga það. Við erum að greiða atkvæði þá þennan lið í fundargerðinni. Það er Íris Róbertsdóttir, já eða nei? Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur Elís segi já. Þannig að þetta er samþykkt samhljóða. Eftir stendur þá liðir 1-3 og 5-6 í dagskrá lið 13. Vek athygli á því að það var fallið frá umræðum umhverfisstefnu Vestmannaeyjabæjar sem var liður 6, þannig að við tökum það saman. Það er þá liður 1-3 og 5-6 sem liggja fyrir til staðfestingar. Og ég bið bæjarfulltrúa að svara með já eða nei ef þeir samþykkja. Það er Íris Róbertsdóttir. Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Ég sjálfur segi já, þannig að það er samþykkt. Með 7 samhljóða atkvæðum. Þá förum við 14. dagskrárlið. 14. dagskrárliður er fræðsluráð. Það er fundur númer 337. Það var búið að falla frá umræðum lið númer 2 og það var búið að falla frá umræðum lið númer 4. Þannig að það væntanlega gerir engin athugasemd við það og ég sé hér líka að það er búið að falla frá umræðum lið númer 5. Þannig að það hefur verið fallið þá frá umræðum alla liði í þessum dagskrárlið. Og þá getum við tekið lið 1-8 til staðfestingar ef engin bæjarfulltrúi mótmælir þessu. Og ætla ég að fá að breyta hér í bókhaldinu hjá mér rétt áður en að ég ber þetta undir atkvæði. Ég var nú bara að reka augun í þetta núna. Þá er þetta einhvern veginn þannig að við erum að greiða atkvæði að samþykkja dagskrárlið númer 14, það er liðir 1-8. Það er Íris Róbertsdóttir, já eða nei? Já. Njáll Ragnarsson. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Og ég sjálfur Elís Jónsson segi já, þannig að þetta er samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Þá förum við í 15. dagskrárlið sem er fjölskyldu- og tómstundaráð. Það er fundur númer 254. Það eru liðir 1-2 sem að liggja fyrir til staðfestingar. Þá er það Helga Kristín Kolbeins. Já. Trausti Hjaltason. Já.
Hildur Sólveig Sigurðardóttir, Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, Já. Njáll Ragnarsson Já. og Íris Róbertsdóttir. Já. Ég sjálfur, Íris Jónsson, segi já. Þannig að þetta samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Nú, þá get ég glatt bæjarfulltrúa og þá sem eru hér enn að fylgjast með okkur og við erum komin í dagskrárlið númer 16 sem er bæjarráð Vestmannaeyja. Það er fundur 3142 í þessari fundargerð hefur verið fallið frá umræðum lið númer 4, lið númer 6 og lið númer 7 og þá stendur eftir umræða lið númer 12 sem ég hef ekki séð að hafi verið fallið frá og það er húsnæðismál Vestmannaeyjabæjar sem liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Og bæjarfulltrúar þá leiðrétta mig ef þetta ekki, en ég held að þetta sé óskum umræðu frá minnihlutunum. Ef að bókhaldið klikkar ekki. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, áhugaverður liður. Ég var hissa að sjá hann á dagskrá bæjarráðs. Hann var tekinn inn með afbrigðum, skils mér. Þarna var verið að ræða sölu á Strandvegi á skils mér 2. og 3. hæðinni. Ég vildi bara svona kannski aðeins fá meiri upplýsingar þennan lið. Ég reyndar ætla að óska eftir umræðum þetta líka í fjárhagsáætlunar hlutanum en bara viðurkenni það, ég glemdi því. En hvenær kom þetta upp og ég myndi bara kannski svona þiggja svolítið yfirferð yfir þetta mál. Ég bara fagna því að það var náttúrulega tillaga okkar inn í fjárhagsáætlunina að selja eða leigja eða rífa fasteignir, þannig að þetta samræmist því vel. Ég bara myndi kannski þiggja svona smá yfirferð frá bæjarstjóra gagnvart þessu máli, að því mér finnst þetta mál vera þess eðlis að mér finnst vont að það sé tekið inn með afbrigðum, þannig að ég myndi þiggja kannski útskýringar á því af hverju svo sé. Að mér finnst svona kaup og sala á eignum Vestmannaeyjabæjar svona þurfa kannski aðeins meira aðdraganda en ég vildi bara kannski aðeins fá meira upplýsingar og ég veit að það stendur ekkert á þeim að fá svona aðeins yfirferð á þessu máli. Takk. Já, takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það er slegist að fá orðið, en nú er tölvukerfið sem bjargar okkur, þannig að það er Íris Róbertsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Já, þetta er ekki fyrsta skipti sem málið er rætt í bæjarráði. Það var gert með öðrum hætti á sínu tíma þegar það er viska nálgast okkur og mér og fjármálastjóra, maður hann svolítið lúinn, framkvæmdastjóra stjórnsýslu og fjármálasviðs var falið að ræða við fulltrúa visku og þetta er ekki sala á hæðunum per se eins og stendur, þetta er sala á 32%. Þessar hæðir hafa verið í sölu í nokkuð langan tíma, minnst að kosti tæp 2 ár eða þessi hluti og ekki verið selt. En ástæðan fyrir að þetta var tekið inn var að svo væri hægt að taka þetta og þá halda áfram með máli í bæjarstjórn eða væri samstæð það. Það er bara mér og öllu bæjarráðinu og framkvæmdastjóra fjármála og stjórnsýslu að meinalausu bara fresta málinu ef viðkomandi bæjarfulltrúi vill hafa lengri tíma. Hugsunin var að geta látið bæjarstjórn staðfesta þetta og það var ekki vitað til þess að yrði ekki bæjarstjórn fyrir í lok janúar. Það var ástæðan fyrir að var tekið inn með afbrigðum en fyrir örugglega 4 eða 6 vikum að máli rætt í bæjarráði undir trúnaðarmála því það var tekið þar inn að það var ekki vitað hvort að menn vildu að þetta umboð færi. Þannig máli var bara rætt án þess að ég fari yfir umræðuna sem var þar en óskin kemur frá visku og ferlið er bara til þess að væri hægt að halda áfram með málið og ég held að við fögnum því nú öll að við seljum eignir en það er meira en sjálfsagt og það var rætt í bæjarráðinu
að ef að þetta væri, eða bæjarfulltrúi vildur lengri tíma, þá gætu við farið fram á það við stjórn Visku að fresta þessu og það er okkur öllum að meinalausu ef að bæjarfulltrúi vill það að þessu verið frestað bara þangað til eftir áramót. Það er alveg sjálfsagt. En ástæðan var bara að fyrst að þetta tilboð var komið og það kom bara þarna deginum áður eða frekar seint en það var öllum gefið tækifæri á að taka dekkin en það er alveg sjálfsagt að ef að bæjarfulltrúi leggur það til að málinu sé frestað þá skal ég styðja það. En málið er annars bara frekar einfalt. En takk fyrir. Já, takk fyrir þetta, Íris Róbertsdóttir. Það styttist í að þessi fundur sé að vera búin að vera í 6 klukkutíma. Við byrjum aðeins rétt rúmlega 6. Hún er orðin miðnætti klukkan hjá mér. Persónulega erum við á síðasta lið. Það er, Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti bæjarfulltrúar og gestir, ég er alls ekki fara fram á það að málinu verði frestað en vildi bara fá ítarlegri upplýsingar af því að þetta var rætt sem trúnaðarmál að þá þekkti ég ekki forsöguna en bara mjög gott að vita þetta og eins og ég er búin að taka fram að það er bara mjög ánægilegt að við séum að draga úr rekstrarkostnaði og það sé þarna aðili sem er tilbúin að kaupa en kannski, ég spurði kannski ekki alveg nægilega skýrt en var gert ráð fyrir þá lækkuðum rekstrarkostnaði vegna þessa innan fjárhagsáætlunar sem var lögð samþykktina fyrr. Þannig að það var bara lokaspurningin, annars bara þakka ég fyrir yfirferðina. Takk. Takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það er Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar, eins og bæjarfulltrúum er væntanlega kunnugt að þá er rekstrarfélag utanum strandveginn sem sér að reka þetta. Ef að við hefðum ekki selt þetta mjög fljótlega á næsta ári, þá hefðum við að öllum líkindum þurft að gera ráð fyrir talsverðum rekstrarkostnaði, en það er ennþá húsfélag sem á ennþá nokkra krónu til að klára þetta, þannig eðlilega var ekki rekstrarkostnaður inni og þar af leiðandi engin rekstrarkostnaður til að taka út. Takk fyrir þetta, Íris Róbertsdóttir. Það var ekki fleiri óskað eftir að fá orðið undir þessum lið. Þá drífum við held ég af bara atkvæðagreiðslu 16. dagskrárlið. Það var liður númer 12 þar. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir segi já, nei, það er Íris Róbertsdóttir. Það er örugglega á mute, Íris, ég heyrði ekkert í þér. Það er já. Bíðið nú við. Nú ætla ég að fá að byrja aftur vegna þess að eitthvað fannst mér þetta ekki passa. Íris Róbertsdóttir, þú ert á mute, en fannst frekar dimmrödduð. Ég veit ekki. Já. Ok. Þá er það Njáll Ragnarsson. Ég held að þessi atkvæðagreiðsla toppi endanlega galsann sem er komin í bæjarfulltrúa þegar ég er farin að svara fyrir bæjarstjórn og öfugt, en ég segi já við þessum lið. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Trausti Hjaltason. Já. Helga Kristín Kolbeins. Já. Ég sjálfur, Elís Jónsson, segi já. Eftir stendur 16. dagskrárliður og það er liðir 1 til 11 sem við greiðum atkvæði já eða nei hvort við samþykkjum. Það er Helga Kristín Kolbeins. Já. Trausti Hjaltason. Já. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Já. Trausti Hjaltason, nei, Njáll Ragnarsson. Já. Íris Róbertsdóttir. Já.
Það móttekið. Íris Róbertsdóttir segir já og ég sjálfur segi já. Þannig að þetta samþykkt með 7 samhljóða atkvæðum. Þannig að málum vexti að dagskráin tæmd og ég held að það sé allir bæjarfulltrúar orðnir hálf svona teyður og tosaðir eftir þennan fund. Ég held að þetta sé annað skipti sem að þetta fyrir fram yfir miðnætti. Og ég kom með 2 fun fact móla í lokin. Já. Í dag komið inn 4. desember sem afmælisdagur Golfklúbbs Vestmannaeyja samkvæmt Wikipedia og alþjóða bankadagurinn. Já. Þetta er áhugaverð tíðindi en ég þakka þér fyrir Trausti Hjaltason. Þá næsti fundur áætlaður fimmtudaginn 28. janúar 2020 sem fyrsti fundur á nýja ári en eins og hefur komið fram á þessum fundi þá gert ráð fyrir að við tökum stuttan fund og ég held að það sé auðvelt hérna fyrir okkur á Teams til þess að klára þessa vinnutíma styttingu. Þannig ég hugsa að það náist fyrir jól, þannig ég ætla að fá að bíða með að óska ykkur öllum gleðilegra jóla og farsældar að koma til ári og veðja á að ég verði með ykkur á næsta fundi. Nú fundi þá slitið 00:08 og ég þakka öllum bæjarfulltrúum fyrir fundin í kvöld. Bið ykkur góða nótt. Góða nótt. Takk fyrir fundin. Takk sömuleiðis.